og málshefjandi borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Góði forseti, kæra borgarstjórn. Það ánægjulegt að vera komin hingað með drög að nýjum siðareglum loksins. Þetta búið að taka sinn tíma, næstum því heilt ár, vegna þess að á fundi forsætisnefndar 20. júlí 2018 var samþykkt að hefja endurskoðun gildandi siðaregla með vísan til 29. greinar sveitarstjórnarlaga. Þar sem fram kemur að sveitarstjórn skal setja sér siðareglur sem sendar skulu ráðuneytinu til staðfestingar. Ef siðareglur í gildi skal ný sveitarstjórn meta hvort ástæða sé til endurskoðunar þeirra. Og við sáum ástæðu til þess og ákváðum að hefja þetta ferli sem við erum búin að fara í gegnum saman þessa síðustu mánuði. Ég hélt utan vinnufundi með borgarstjórn og Sigurði Kristinsinni sem formaður siðanefndar Sambands íslenskra sveitarfélaga og prófessor í heimspeki við Háskólann á Akureyri og kom hann til okkar nokkur sinnum og við áttum góðar umræður gildi siðareglna og mikilvægir þeirra og hvernig við myndum vilja hafa þeim háttað. Þeir voru samtals 4 vinnufundirnir með allri borgarstjórn en fleiri fundir fóru fram í minni nefnd og gerðist mest af þessari vinnu núna á vordögum eins og þið þekkið eflaust til. Við heldum þá fyrsta fundi með utanaðkomandi ráðgjöfum í Hannesarholti og þar voru bæði samankomnir Sigurður Kristinsson, prófessor og Vilhjálmur Árnason, prófessor í sama fagi við Háskóla Íslands. Og það setti svona grunninn að þessari vinnu. En regluna voru unnar áfram undir stjórn Sigurðar Kristinssonar, prófessors og við heldum síðasta fund núna 28. maí. Við lok þeirrar vinnu var stofnaður vinnuhópur kjörinna fulltrúa sem tók að sér að gera tillögu að nýjum siðareglum byggt á þeim umræðum sem höfðu farið fram og prinsipum sem að prófessorinn í heimspeki hafði lagt fyrir okkur. Hópinn skipuðu Pavel Bartosek, Örn Þórðarsson, Sanna Magdalena Mörtudóttir og Jórunn Pála Jónasdóttir og vil ég þakka þeim kærlega fyrir frábæra vinnu og ég viss það að við getum verið sammála að niðurstaðan flott. Í gegnum vinnuna lagði Sigurður Kristinsson ætíð áherslu á mikilvægi ferilsins við gerð siðareglna og hina góðu umræðu reglurnar. Aðalatriðið ekki bara niðurstaðan þó hún sé sannarlega mikilvæg, hún líka þessi umræða sem við eigum í gegnum þennan tíma sem við huguðum að þessum reglum. Skráðar siðareglur í stjórnmálum minna á að stjórnmálamenn og stjórnmálafólk eiga að þjóna almannahag framar eiginhagsmunum eða öðrum sérhagsmunum. Og þetta svona grundvöllur þess að við erum að setja okkur þessar reglur. Að sama skapi vinnan stöðugt sköpunarferli, lagði Sigurður Kristinsson áherslu á. Það ekki bara plagg sem á blaði, heldur fyrst og fremst ákveðin hugsun. Hvati til hugsunar þetta meginatriði sem að þjóna almannahag en ekki öðrum hagsmunum. Tilgangur skráðra siðareglna að draga fram og skerpa þær megin skyldur og ábyrgð sem fylgir því að gegna ákveðnu starfi eða hlutverki. Einnig tengist vinnan við reglurnar við sjálfræði. Það hópurinn sjálfur sem setur sér eigin reglur það hvernig hann vilja haga sínum störfum. Þetta á að vera okkar vilji og svona sjáum við okkar skyldur og ábyrgð. Það það sem á að endurspeglast í þessum reglum. Við byggjum þar af leiðandi að framkoma okkar sé metin í ljósi þessara reglna. Siðareglur eiga að vera sameiginleg skuldbinding hvers hóps fyrir sig, frekar en að vera einhver tilraun til að skrásetja allt siðferði. Það ekki markmiðið og þetta kom ótal sinnum fram. Enda það ómögulegt verkefni. Lögð var áhersla á leiðsagnar og hvatningar hlutverk siðareglna og til að þær virki sem skyldi verður að vera skýr og einföld orðanotkun, sagði Sigurður, sem laus við tækniorð og innihaldslausar alhæfingar. Áhugavert. Vegna þess að núverandi siðareglur sem í gildi tiltölulega tæknilegar og var sameiginleg sýn okkar allra sem að koma að þessari vinnu að við vildum gera grundvallar breytingar. Við vildum einfalda orðalagið, við vildum skýra orðalagið, við vildum auka gagnsæi, við vildum hafa textan aðgengilegan þannig að við gætum með góðu móti
fylgt þessum megin reglum og þessum megin stefi. Þetta ætti næstum því að vera eins og skólareglur eða bekkjarreglur vegna þess að þetta gildir eingöngu í krafti þess að við þekkjum til þeirra og við metum þær mikils og við setjum þær á háan stall og sem eitthvað sem að við sameinumst um. Það eigi ekki vera fjarlægur, einhvers konar fjarlægur texti sem er tæknilegur og erfiður og flókinn. Sérreglur eiga að vera notendavænar því þær eru okkar tæki til að standa okkur betur. Mér finnst niðurstaðan ríma mjög vel við þessar áherslur. Og ég vil aftur þakka nefndinni fyrir þessa góðu vinnu og ég vil þakka borgarstjórn kærlega fyrir að hafa sameinast þessa vinnu. Við fórum upp og niður Bylgjudali, upp á hæstu hæðir og allt kring og við enduðum með þetta og ég finn að það er komin ákveðin stemning í hópinn og ég er að vonast til þess að við getum sameinast þessar reglur vegna þess að það tel ég vera það mikilvægasta. Að við séum saman og við gerum þetta saman og stöndum saman þessar reglur. Takk kærlega fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur, ég sagði næst því áheyrnarfulltrúar. Hér erum við að ræða siðareglur og eftir vinnufundi borgarstjórnar sem borgarstjórn hefur haldið að þá var okkur 4 falið að taka saman áherslupunktana sem að komu frá borgarfulltrúum og varaborgarfulltrúum eins og hefur komið hér fram og okkur falið að setja þá áherslupunkta fram út frá því sem kom fram á þessum fundum og við settum þetta fram á skýru og einföldu máli og eins og hefur verið komið að hér áður og þá voru hin reglurnar sem að voru áður í gildi, þær voru settar fram svona frekar fræðilegan hátt og við vildum hafa þetta skýrt og svona á mannamáli eins og það er kallað. Og svo ég ætla með leyfi forseta að fá að lesa þær hér og ég vona að þetta sé leiðarljós sem við getum öll sammælst um. Númer 1, við vinnum fyrir fólki í borginni og pössum upp á Reykjavík sem heimili komandi kynslóða. 2, við erum heiðarleg, ábyrg og sýnum gott fordæmi í okkar störfum. 3, við kynnum okkur málin og mætum undirbúin til starfa. 4, við segjum satt en gætum trúnaðar þegar trúnaðar þarf að ríkja. 5, við veitum almenningi og fjölmiðlum nauðsynlegar upplýsingar. 6, við hugum að því að það sé gott að vinna hjá Reykjavíkurborg. 7, við förum vel með fjármuni borgarinnar og eignir hennar. 8, við virðum margbreytileikan og vinnum gegn hvers kyns fordómum. 9, við sýnum kurteisi, tillitssemi og virðum einkalíf annarra. 10, við biðjumst afsökunar á mistökum og hlýðum afsökunarbeiðnir. 11, við erum meðvituð að við höfum ólíkar skoðanir. Þetta eru 11 punktar settið fram, mjög skýrt og ég ætla ekki að hafa ræðina hér lengri, svona í takt við siðareglurnar, skýrt og vitum hvað við erum að tala um. Þannig að þá er þetta komið fram og ég vona að við getum sammælst þetta allan að þá rætt þessar reglur sem að liggja hér fyrir. Takk fyrir. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæti borgarstjórn og tilheyrendur. Já, hér er verið að ræða siðareglur kjörinna fulltrúa. Ég hef barist mjög á móti slíkum siðareglum því að kjörnir fulltrúar sækja eingöngu umboð sitt til kjósenda. Við sækjum umboð okkar til kjósenda og erum endurráðin á 4 ára fresti og það eru til lög í landinu sem að grípa það ef að kjörnir fulltrúar fara fram með þeim hætti sem að ekki er æskilegt. Þá er ég að tala meinirðalöggjöfina og hins vegar sakamála löggjöfina. Það er alveg klárt að ef að kjörnir fulltrúar brjóta svo á landslögum að þá ná yfir það lög. Siðareglur er eitthvað allt annað. Siðareglur er svipa pólitískra andstæðinga og fjölmiðla á kjörna fulltrúa. Hagi þeir sér ekki eins og
pólitískir andstæðingar ef til vill vilja. Og dæmin eru til. Dæmin eru til gagnvart mér, þar sem að forsætisnefnd tók umkvartanir embættismanns sem hafði verið dæmdur í héraðsdómi og fór með mál gegn mér til siðanefndar íslenskra sveitarfélaga. Hver er tilgangurinn? Jú, að knésetja pólitískan andstæðing. Framsögumaður þessa máls, Dóra Björt Ólafsdóttir, Dóra Björt Guðjónsdóttir afsakið, kom hér upp og talaði fyrir þessum siðareglum. Við skulum fara hér yfir í næsta hús. Við skulum fara hér yfir í Alþingishúsið. Það eru siðareglur alþingismanna. Þar er Pírati fundinn sekur að hafa brotið siðareglum með ummælum sínum. Hvernig brugðust Píratar við? Jú, þeir sögðu að reglurnar væru svo gallaðar að það ætti ekki að fara eftir þeim. Þetta væri þannig málað að það þyrfti að taka siðareglur alþingismann upp því að Píratinn hefði bara alls ekkert brotið siðareglur alþingismanna. Þetta er svo mikið hræsni, þetta er svo mikið sjónarspil því að siðareglunar eiga nefnilega bara að gilda fyrir suma. Góða fólkið ætlar að nota siðareglunar áfram sér í hag. En þegar góða fólkið er dæmt og þeir sem að tala fyrir opnu og gegnsæju lýðræði, þá eiga bara alltaf aðra siðareglur að gilda og það þarf bara að taka þær upp og skrifa nýjar. Sjá ekki allir á hvaða braut málið er. Sjá ekki allir á hvaða braut málið er. Ég hef barist á móti þessum grunni alla tíð, bæði hér á vettvangi borgarstjórnar og líka á vettvangi Alþingis þegar þetta rugl var þar til umræðu. Allt komið í steik varðandi siðareglur alþingismanna, allt komið í steik, því að það eiga bara sumir að vera dæmdir af siðareglum alþingismanna en aðrir ekki. Og svoleiðis er það líka hér í borgarstjórn, eins og ég sagði í upphafi ræðu minnar. Ég ætla ekki að staldra lengi við þessa fáránlegu umræðu. Ég veit alveg að þetta er bundið í sveitarstjórnarlögum og annað að kjörnir fulltrúar þurfi að undirrita siðareglu. Ég veit ekki hvaðan þessi hugmynd eiginlega hefur komið á sínu tíma, að þetta skulle vera komið inn í lög. Því að kjörnir fulltrúar sækja umboð sitt til kjósenda og engra annara. Og löggjöfin er til staðar fyrir þessa aðila. Ég minni til minns á það að við í minnihlutanum höfum farið fram á það að bæði siðareglur og skráning og fjárhagslegar upplýsingar skulu vera í samfloti þá með embættismönnum borgarinnar. Meirihlutin hefur ítrekað lofað því að þetta ætti að vera í samfloti, allt svikið. Hvergi er þar að finna neitt varðandi þetta? Ef þið hafið lesið fjölmiðla í morgun, þá er til dæmis einn aðili sem vinnur hér á skrifstofu borgarinnar í þessu ráðhúsi dæmdur í héraðsdómi. Fyrir hvað? Jú, akkúrat ummæli. Eiga enga siðareglur að ná yfir þá aðila sem að tilheyra æðsta embættismannakerfi Reykjavíkur. Hugsið aðeins málið. Hugsið aðeins málið. Þetta er svo mikið hræsni að maður tekur ekki þátt í þessu. Virðulegi forseti, með bókun. Vakin er athygli á því að siðareglur fyrir embættismenn Reykjavíkur eru ekki samfloti með siðareglum kjörinna fulltrúa eins og minnihlutin hefur ítrekað óskað eftir og meirihlutin ítrekað lofað. Kjörnir fulltrúir sækja umboð sitt til kjósenda á 4 ára fresti og ekki til neinna annara. Þeir eru algjörlega sjálfstæðir í störfum sínum og lúta einungis reglum sem þeir setja sig sjálfir. Siðareglur eru pólitísk og fjölmiðlaleg svipa á kjörna fulltrúa eins og dæmin sanna. Borgarfulltrúi Miðflokksins hefur barist á móti setningu þeirra bæði hjá ríki og borg. Kjósendur einir meta það hvort kjörin fulltrúi hefur gengið of langt í óskráðum siðareglum. Laga umgjörð er störf kjörinna fulltrúa, bæði refsilöggjöf og meinirðalöggjöf sem hægt er að beita gangi kjörin fulltrúi of langt í störfum sínum. Segja má sem dæmi að borgarstjóri hafi brotið allar greinar þessara nýju siðareglna sem á að samþykkja núna í braggamálinu. Hvað þá þegar litið er til siðareglana sem er að falla úr gildi nú? Án þess að bera ábyrgð.
án þess að bera ábyrgð. Því spurt, eru siðareglur borgarstjórnar bara fyrir suma? Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og næstur tekur til máls Pavel Bartósek, borgarfulltrúi. Virðulegur forseti, siðareglur og setningu þeirra og hvort það sé æskilegt má hafa margar skoðanir og það má hafa þær skoðanir að það sé óþarfi að setja sér siðareglur. Það má hafa þær skoðanir líka að þær eigi betur við á sömu vettvangi en öðrum, til dæmis að þær eigi betur við þegar er ræða frjáls félagasamtök, þar sem geta ákveðið á hverjum tíma að stíga út úr viðkomandi félagasamtökum ef þeir telja sig ekki lengur geta verið undir þeim reglum sem þar gilda. Það má líka hafa skoðun að það séu góðar stundum en stundum kannski aðeins ofmetið hve mikið siðareglur geta komið til skila og hve mikið það geta tekið við það sem almennar reglur taka við. Málið auðvitað hins vegar það að sveitarstjórnir landsins ekki í sjálfa sett hvort það setja sér siðareglur. Hvort það setja sér siðareglur. Það hefur verið bundið í lög að sveitarstjórnir landsins eigi að gera og þess vegna höfum við ekki fulltrúa í borgarstjórn, allavega það sem hér stendur, ekki lit á það að væri sérstaklega valkvætt að fara í þessa vinnu. Og úr því að það er lögbundið að við eigum að fara í þessa vinnu, þá get ég upplýsta hér að ég hef nokkuð sterkar skoðun á því með hvað hætti slíkar siðareglur eiga að vera og ég er mjög ánægð hvernig þær hafa komið út hjá okkur, hvernig þær hefur byst. Það er ekki endilega þannig, tel ég, og var niðurstaðan í þeim hóp sem við fórum fyrir og almennt í borgarstjórn, að það eigi að vera einhver svona viðbótar réttarheimild með kærufrestum og svo framvegis og öllu því sem þar gildir. Það er auðvitað ein útfærsla, en hún er vandkvæðum bundin. Hún er vandkvæðum bundin og á það kannski til að lögfræðivæða of siðareglur sem fer stundum betur á því að séu bara ákveðin siðferðisleg gildi sem við setja sér. Ég hef skoðað þá nokkrar siðareglur, ég hef getum sagt að mér mjög vel á siðareglur kennara. Þær eru kannski af góðir ástæði settar fram á tungumáli sem er þannig að börn eigi að geta skilið viðkomandi siðareglur og það var nú svona kannski eitt af því sem við þessum hóp sem var settur saman að lokum seinasta vinnufundi borgarstjórnar siðareglur einsettum okkur að geta sett siðareglur á tungumáli sem væri þannig að börn gætu skilið. Að þegar kemur hópur grunnskóla barna í ráðhúsið og spyr hvernig vinna okkar fram, þá gætum við lesa upp þessum reglum og útskýrt aðeins hvað við meinum með því, með hvað hætti við viljum vinna hérna inni og með hvað hætti við viljum koma fram hvort við annað. Þannig að þetta var eitt af forsendum, einfaldleikin. Það var líka ein af forsendum að taka ekki sérstaklega yfir hluti sem lög ná yfir. Það er mjög margt sem mætti segja hér til dæmis það að við eigum að svara eftirlitsaðilum, að við eigum að skrá okkar fjárhagslega hagsmuni, að við eigum að við ekki vera spilt. En allt þetta eins og hefur komið fram í máli eins borgarfulltrúa gilda lög og það er ekki sérstaklega ástæða til að tíunda það sem lög ná þegar í kringum. En það getur verið ástæða til að tíunda hluti sem lög ná ekki utanum, sem einfaldlega eru á þeim mörkum mannlega hegðunar og hefur ekki þótt ástæða til þess að setja lög viðkomandi hluti. Og það getur líka verið ástæða fyrir okkur að vilja í einhverjum tilfellum ganga lengra heldur en lög kveða á Ég veit ekki hvort það sé hægt beinlínis að stefna borgarfulltrúa fyrir dómstóla ef hann kýs að hunsa alfarið fyrirspurn fjölmiðla. Það held ég sé ekki hægt. En við getum samt sagt að okkur almennt að við viljum svara fyrirspurn fjölmiðla. Við viljum veita fjölmiðlum upplýsingar. Það er skuldbinding sem við viljum taka á okkur. Við miðum líka í hópnum og sem kom skýrvilji á vinnufundi borgarstjórnar við svokallaðar Nolan-reglur sem eru ákveðin prinsip sem eru breska uppruna og taka til ýmsa þátta það kemur að opinberu lífi, bæði pólitík og stjórnsýslu. En okkur þótti einnig ástæða til þess að brýna nokkur hluti varðandi samskipti. Þannig að því var svona fleygt inn og síðan reyndi þessu hópur sem í var eins og áður kom fram sá sem hér stendur, síðan Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi, Jórunn Pála Jónasdóttir borgarfulltrúi og Örn Þórðarson borgarfulltrúi að reyna að taka til líka til þeirra sjónarmið sem komu fram á fundunum en féllu kannski hvorki undir Nolan prinsipin samskipti.
Þannig að niðurstaðan var sem sagt að ég vil meina þessi einfaldi listi sem tekur til grundvallar þátt okkar starfi, umboðs, atferlis, sannsögli, hvaða grundvallar skyldur við teljum okkur hafa gagnvart borgarbúum og hvernig við ætlum að hafa okkar samskiptum. Ég skal nefna það að mér þykir, ég vil ekkit endurtaka þennan upplestur áðan, en mér langar þó að segja að mér þykir vænt nokkrar reglur sérstaklega, ef við kannski á að nefna þessar 3 seinustu. Já, það var líka svona ákveðin tónn í þessu að það skiptir líka máli að það sé hægt að sjá að þessum siðareglum, þetta séu siðareglur kjörinna fulltrúa, stjórnmálamanna. Það eru ekki alla stéttir sem myndu setja sér eins siðareglur. Átök eru til dæmis bara órjúfanlega þáttur af okkar störfum. Það er ekkert endilega órjúfanlega þáttur af störfum allra starfsstétta að þurfa að rífa. Sums staðar myndum við líta á það sem galla við viðkomandi vinnustað ef fólk væri mikið að takast á. En hjá okkur er það einmitt kjarni í því sem við gerum. Þannig að mér þykir mjög vænt þessa reglu seinast að við erum meðvituð við höfum ólíkar skoðanir. Og við erum meðvituð þá og þannig tjáum okkur líka við aðra þegar þeir spyrja hvað við gerum sem við vinnum. Það er ekkert óeðlilegt að fólk hér hafi ólíkar skoðanir á borgarlínu, flugvöllunum eða siðareglum eða hvað einu sem er. Regla 10 segir við biðjumst afsökunar á mistökum og hlýðum á afsökunarbeiðnir. Þarna er auðvitað bæði ágallum ábyrgð að þegar að við gerum mistök þá viðurkennum þeim, en líka að við hlýðum á það þegar aðrir biðjast afsökunar. Þar með ekki endilega sagt að við leggjum þá skuldbindingu á okkur hér að við munum alltaf móttaka afsökunarbeiðni. Það getur vel verið að einhver breytni, einhver gjörð, einhver orð verði með þeim hætti að við séum ekki tilbúin á ákveðin tíma að móttaka afsökunarbeiðni, að fallast á hana. En ég held að sé alltaf þetta að gera kröfum það að þegar önnur manneskja, hvort sem það er kjörnfulltrúi eða einhver annar, vill koma til okkar og biðjast afsökunar á eitthvað sem hann eða hún hefur gert, að við allavega hlýðum á það. Þannig að þessar 2 reglur í lokin þykir mér einstaklega vænt og það væri mjög gott að við gætum til okkur, það er í okkar störfum, hafa bak veirinn og kynna fyrir leikskólabörnum og grunnskólabörnum þegar það komið heimsókn í Ráðhúsið og spyrja hvernig er það sem þið vinnið, hvað gerir þið í vinnunni. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Pavel Bartósek lokið máli sínu og næst á mælendaskrá er Jórunn Pála Jónasdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég tilheyrði vinnuhópnum sem leggur drög að þessum reglum og segir því nokkur orð hérna og þakka borgarfulltrúum Pavel Bartósek og Sönnu Magdalenu Mörtudóttur kærlega fyrir góða yfirferð og heldur þau hafa gert góð skil bara á svona því sem við lögðum upp með í vinnunni. Starfið vinnuhópnum gekk hratt fyrir sig og eiginlega ótrúlega vel. Þrátt fyrir að við höfum farið seint á stað kannski, en það er 25% tímans búið á kjörtímabilinu. Eins og borgarfulltrúi Pavel sagði áðan, þá er ég sammála því að það er ánægjulegt að sé ekki verið að endurtaka of úr lögum og varðandi hvaða gildi þessar reglur hafa eða hvernig við höfum að líta þær í okkar störfum, þá er ein leiðin eins og kom fram í vinnunni eða vinnufundinum að líta á þar sem leiðarljós fyrir kjósendur til þess að átta sig á því hvort hegðun stjórnmálafólks, þar að segja borgarfulltrúa, hafi verið í lagi eða ekki. Það er því engin ferill eins og er til dæmis á Alþingi í þessum reglum, en kjósendur hafa allavega eitthvað viðmið til þess að átta sig á því hvort eitthvað hafi verið í lagi. Og þetta finnst mér afar jákvætt. Það var áðan komið inn á svona uppáhaldsreglur og mér langaði að nefna í því samhengi að í vinnunni þá á einum tímapunkti hljóðaði regla 11 þannig að við erum meðvituð að við höfum ólíkar skoðanir og gerum ráð fyrir að allir meini vel. Þetta síðasta datt hins var út, en mér langaði samt svona að varpa þessu fram í salinn að þetta var svona frekar skemmtilegt. Gera ráð fyrir að allir meini vel, svona ef við vitum ekki eitthvað annað. Og falleg hugsun þar. Að auka traust á stjórnmálum og stofnunum er síðan sameiginlegt verkefni okkar allar hér inni og fleiri og
ég vona að þetta hjálpi til og líka við að gera okkar vinnu hér ánæglegri og kannski bæti samskiptin okkar. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir lokið máli sínu og næst tekur til máls borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti. Góða borgarstjórn, takk fyrir góðar umræður þetta mál, en mér fannst ástæða til að koma hér aftur upp í stuttaræðu í ljósi þess að borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir beindi hér orðum til mín og míns flokks og mér finnst ástæða til að árétta nokkur atriði af þessu tilefni. Siðareglur eru í eðli sínu ekki svipa og kjörna fulltrúa heldur sáttmáli þeirra á milli hvernig þeir vilja vinna saman. Og það þetta sem hann Sigurður Kristjánsson lagði svo mikla áherslu á í okkar vinnu. Þarna grundvallarmunur í nálgun, það að segja hvort kjörnu fulltrúar ætli sér vinna gegn hvor öðrum og beita siðareglum líkt og svipu eða hvort kjörnu fulltrúar ætli sér að vinna saman og beita siðareglum sem eigið leiðarljós í samstarfinu. Ég veit allavega hvort atriði ég vil velja. Við borgarstjórn ákváðum að setja ekki á fót sérstaka siðanefnd eins og fram hefur komið, meðal annars vegna þeirra aðstæðna sem komið hafa upp á þingi. Mín tilfinning var svo á vinnufundunum að það væri samstaða þetta atriði og þetta svo sem ekki neitt sem við höfum rætt sérstaklega hér í dag vegna þess að ég tel vera sátt þetta. Viðbrögð Þórhildar Sunnu Ævarsdóttur þingmanns Pírata snúa aðalega að því að forsætisnefnd Alþingis setti siðanefnd sinni mjög þröngar skorður það sem mátti skoða en nefndinni var bannað að skoða sannleiksgildi ummæla Þórhildar Sunnu. Þórhildur Sunna Ævarsdóttir hefur sjálf sagt með leyfi forseta: siðanefnd Alþingis telur alvarlegra að benda á samtryggingu og sjálftöku heldur en að taka þátt í leiknum. Og það þetta sem að sá þingmaður hefur gagnrýnt helst. Ekki siðareglurnar í sjálfu sér, heldur umgjörðinu siðanefndina og vinnunni sem að þar fór fram. Þar auki ekki búið að finna hana seka, siðanefnd bara ráðgefandi en forsætisnefnd hefur enn ekki tekið afstöðu til málsins. Þannig að Þórhildur Sunna bendir einfaldlega á að þessi niðurstaða sé sú niðurstaða að standa, að skilboðin til okkar allra séu þau að það sé verra að benda á vandamálin en að vera sá sem skapar þau. Það þýðir ekki að hún sé með nokkru móti að grafa undan siðareglum eða gildi þeirra og af og frá að halda því fram að þessum vettvangi og mér þykir borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir einfaldlega að hafa snúið út úr umræðunni með þessum ummælum sem hér komið fram áðan. En takk fyrir umræðuna, kæra borgarstjórn, og ég vona að þessar nýju siðareglur verði samþykktar. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað að veita andsvar, Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þarna sjá allir hvað málið viðkvæmt. Hérna kom borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir upp í andsvar við kollega sinn og flokksmann á þingi til að verja hana hér og segja hvað hún hafi sagt þar. Ég var hreinlega að benda á þetta. Við erum ekki stödd í Alþingishúsinu, við erum stödd í Ráðhúsi Reykjavíkur, en frábært að það upplýsist hér og nú hvað málið viðkvæmt hjá Pírötum. Algjörlega frábært. Ég var að vísa hér í ræðu minni á tvískinnung siðareglna og þarna hitti ég akkurat hjartað. Þarna hitti ég akkurat inn í hjartað hjá Pírötunum sem að bera þetta mál hér upp í borgarstjórn en eru bara á því miður og allt
öðru staðin í Alþingishúsi. Algjör snilld, algjör snilld. Píratinn í Reykjavíkurborg komin í vörn og sókn varðandi siðareglunar. Til hamingju með það. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið að veita andsvar og þá næstur á mælendaskrá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi byrja á því að fá að þakka þeim sem hafa komið að þessari vinnu sem auðvitað í grunninn öll borgarstjórn en auðvitað sérstaklega borgarfulltrúarnir Pavel Bartošek, Sanna Magdalena Mörtudóttir og Jórunn Frímanns, Jórunn Pála Jónasdóttir, fyrirgefðu, sem að leystu þetta snakkarlega. Hér var kallað eftir því hverju staði fyrir því að voru settar siðareglur upphaflega og ég held að ég verði að gangast við því. Ég flutti hér reyndar ítrekkað fyrstu tillögurnar það. Þá var lagst yfir það með Siðfræðistofnun Háskóla Íslands hvernig umgjörðin ætti að vera og það var niðurstaða þeirrar umræðu að það færi ekki vel á því að borgin eða einstaka sveitarstjórnir væru með siðanefnd og þess vegna kom það til að það voru sendið erindi bæði til Alþingis og Sambandsins og sveitarstjórnarráðuneytisins varðandi það að siðareglur þyrftu lagastoð og siðanefnd sett upp á vettvangi Sambands íslenskra sveitarfélaga. Það tilheyrði í raun þessu skeiði áður en lagastoðin kom fyrir siðareglunar að þá lögðum við til að borgarfulltrúar myndu undirrita þær og þannig fengið þær gildi en núna eftir að komin lagastoð þá það í raun óþarfi. Það eru sveitarstjórnirnar sjálfar sem eiga að setja sér siðareglur og markmiðið kannski ekki að galdra fram hinnar fullkomnu siðareglur, heldur skrá háttsemi sem við viljum hafa í heiðri. Og ég held þess að þetta samtal á þessu fyrsta ári þessa kjörtímabils hafi verið mjög gagnlegt í því þó við séum sannarlega ekki komin í mark. Siðareglur og skráning þeirra og hafa einhverja ferla í málum sem þessum til dæmis til þess að koma í veg fyrir svona að einhverju slegi fram eins og borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir gerði hér áfram að það liggi fyrir að hinn og þessi hafi brotið allar siðareglur í einhverju máli sem alls ekki hefur verið skoðað eða komist að neinni niðurstöðu en það ætti líka að vera okkur áminning að beina tali okkar hvert að öðru af ákveðinni virðingu og virðingu ekki bara fyrir þeim sem inn í þessum sal heldur líka þeim sem eru utan þessara veggja og geta ekki borið hönd fyrir höfuð sér í umræðum sem hér eru og ég verð þess vegna aftur að gera athugasemdir við það að hér eru tekin inn í umræður í borgarstjórn tveir einstaklingar sem vinna á borginni án þess að það sé efni þessa fundar og við það hlýti að gera athugasemdir að taka málefni almennra starfsmanna til umfjöllunar á þennan hátt ítrekkað. Öðru leyti ég ánægður með stuttan, skýran og mjög skiljanlega texta. Ég gengst alveg við því að hinn eldri var svona í meiri kanselistíl þó að allir sem að því verki hafi komið hafi líka sannarlega verið að vanda sig. Takk. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Vigdís Hauksdóttir, gjörðu svo vel. Virðulegi forseti og ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Já, ég þakka borgarstjóra fyrir þessa ræðu. Ég hef nú ekki orðið var við það fyrst honum svona annt virðingu bæði borgarfulltrúa og annar að hann tali nú svo sem að mikilli virðingu mig og mér bara alveg hreint slétt sama. Ef að borgarfulltrúar mega ekki tala það í pontu hér í Ráðhúsi Reykjavíkur það sem fjallað opinberu vettvangi og í fjölmiðlum og ég tala nú ekki hjá dómstólum eins og Héraðsdómi Reykjavíkur þá nú fokið í flest skjól. Nú fokið í flest skjól. Hér ekkert verið að ræða annað en það sem hefur birst opiðlega og á allra vörum. En varðandi nákvæmlega það sem ég sagði í ræðu minni varðandi braggann og þær siðareglur allar sem voru brotnar þar og borgarstjóri hafi líklega að öllum líkindum nú þegar ef við setjum braggann inn í þessar nýju siðareglur. Brotið þá gegn reglu númer 2 sem með leyfi forseta, við erum heiðarlega ábyrg og sýnum gott fordæmi í okkar störfum.
Númer 4, við segjum satt en gætum trúnaðar. Númer 5, við veitum almenningi og fjölmiðlu nauðsynlegar upplýsingar. Númer 7, við förum vel með fjármuni borgarinnar og eignir hennar. Bragginn upp á 450 milljónir. Eru þið búin að gleyma því? Númer 10, við biðjumst afsökunar á mistökum og hlýðum á afsökunarbeiðni. Ef að bragginn settur inn í þessar nýju siðareglur svo samþykki hér, þá eru að minnstakosti 5 siðareglur nú þegar brotnar. Ég þakka fyrir mig. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar og þá telst umræðu þennan lið lokið og við göngum til atkvæða. Nei, það þarf. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Svo virðist vera og þá göngum við til atkvæða siðareglur fyrir kjörna fulltrúa. Þeir sem vilja samþykkja tillöguna, gjörsólega gefa merki. Tillagan samþykkt. Þeir sem á móti kunna vera. Þá hefur atkvæðagreiðslan farið þannig fram samþykkt með 21 atkvæði, gegn 1 atkvæði og 1 hjásittu. Þá telst þessum lið lokið og við ætlum að gera stutt hlé.
Þá fundi framhaldið í borgarstjórn Reykjavíkur og við göngum til næsta dagskrárliðar sem eru reglur skráningu fjárhagslegra hagsmuna borgarfulltrúa og trúnaðarstörf utan borgarstjórnar, samanber 10. lið fundargerðar forsætisnefndar frá 14. júní 2019. Málshefjandi undir þessum lið Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Gjörðu svo vel. Góði forseti og kæra borgarstjórn, það mér sönn ánægja að leggja hér fram drög að endurskoðuðum reglum skráningu á fjárhagslegum hagsmunum borgarfulltrúa og trúnaðarstörf utan borgarstjórnar sem hafa verið í vinnslu hjá forsætisnefnd undir minni stjórn. Reglur skráningu á fjárhagslegum hagsmunum borgarfulltrúa og trúnaðarstörfum utan borgarstjórnar hafa verið í gildi hjá Reykjavíkurborg síðan 29. október 2009. Í reglunum sjálfum kemur fram að þær verði yfirfarnar og endurskoðaðar eftir þörfum að minnstakosti árlega. Á fundi forsætisnefndar 20. júlí 2018 var samþykkt að hefja endurskoðun gildandi reglna. En af hverju eiga kjörnir fulltrúar skrá sína fjárhagslegu hagsmuni? Skráningu á fjárhagslegum hagsmunum ætlað að auka gagnsæi í störfum æðstu ráðamanna, kjörinna fulltrúa, dómara og embættismanna, ríkis og sveitarfélaga. Markmiðið að auka gagnsæi með allri stjórnsýslu, þannig að almenningur geti fylgst með og tryggt að farið sé að lögum og reglum. Þá slík hagsmunaskráning talin efla traust almennings á æðstu valdastofnunum þjóðfélagsins og á stjórnsýslunni. Þetta því gríðarlega mikilvægt verkfæri. Slík hagsmunaskráning tekur meðal annars til eigna og skulda, launaðra starfa, óháð starfi viðkomandi fyrir sveitarfélagi, fjárhagslegs stuðnings og gjafa. Skráningin var núna tekin upp til endurskoðunar í kjölfar ábendinga frá samtökum ríkja innan Evrópuráðsins gegn spillingu, sem ber oft nafnið GRECO, sem hafa einnig á síðustu árum ítrekað sent ábendingar til íslenskra stjórnvalda nauðsyn þess að útvíkka reglur hagsmunaskráningu, meðal annars gagnvart æðstu embættismönnum stjórnvalda. Og borgarráð hlustaði á þetta og tók þá ákvörðun að hefja hagsmunaskráningu á æðstu embættismanna. Munu þessar reglur einnig gilda fyrir æðstu embættismenn samkvæmt drögum að nýjum reglum og samþyktum fyrir þann hóp sem að liggja fyrir drögum og verða samþykkt síðar í sumar eða haust. Lagt til að fyrir liggi ef við fáum niðurstöðu persónuverndar með fyrirfram samráði svokölluðu og að það verði sent inn í borgarráð og tekið til greina þar samhliða þessum drögum. Fyrirliggjandi tillaga reglum byggir á gildandi reglum skráningu á fjárhagslegum hagsmunum alþingismanna og trúnaðarstörfum utan þings sem samþykktar voru í forsætisnefnd Alþingis í janúar á þessu ári. Í nýju reglunum krafist ítarlegri upplýsinga fjárhagslega hagsmuni borgarfulltrúa en áður var. Meira gagnsæi. Við regluna hefur bæst kafli skráningu skulda, sjálfskuldarábyrgða og annarra ábyrgða sem tengdar eru rekstri fasteignar eða atvinnurekstri félaga. Jafnframt skal skrá tegund skuldar eða ábyrgðar og skuldar eiganda. Þetta skiptir máli vegna þess að við viljum hafa það algjörlega skýrt hvaða hagsmuni kjörnir eða æðstu embættismenn hafa að verja. Þetta gert til þess að auka traust almennings á okkur sem stofnun. Við vonast til þess að við getum sameinast þessar breytingar allar saman.
En þó ein breyting sem að við óskum að ræða hér á þessum vettvangi og í anda gagnsæis ákváðum við að leggja fram breytingatillögu til þess að gera sýnilega þá einu breytingu sem við óskum að gera við þá aðferð sem Alþingi beitir. Í ljósi þess að við erum að leggja fram þá breytingatillögu hér og án þess að hún var send út í útsendum gögnum, þá óskum við eftir því að hún verði tekin til greina hér en að reglunum verði ekki endanlega staðfestar á þessum vettvangi, heldur sendar til borgarráðs til staðfestingar sem að kæmi þá inn þar þegar álit persónuverndar liggur fyrir. Þetta teljum við auka okkar vonandi samstöðu þetta mál vegna þess að ég veit það að álit persónuverndar skiptir okkur öll máli og við viljum vinna í takt við þeirra úrskurð og skoðun. Þessi breyting í rauninni lítilvægileg en snýr að því að gera eignarhald borgarfulltrúa enn gagnsærra en ellegar. Og áður en ég lýk þessari stuttu yfirferð vil ég láta vita af þessari breytingatillögu sem ég óska eftir að vera tekin til greina og kosningar hér á eftir. Og þessi breytingartillaga snýr að því að undir sem sagt lið, þetta kemur sérst fram í B-lið 3. liðar 4. greinar fjárhagslega hagsmuni að eftirfarandi fjárhagslegar hagsmunir skulu skráðir. Núverandi setning eftirfarandi. Heiti félags eða sparisjóðs sem borgarfulltrúi á hlut í og fer yfir einhver eftirtalna viðmiða og svo eru talin upp viðmið í 1. til 3. tölulið og að breytingin verði þá á þessari setningu í B-lið að við myndum bæta við stuttri millisetningu og þetta yrði þá svohljóðandi. Heiti félags eða sparisjóðs sem borgarfulltrúi eða félag í eigu hans, og þetta það viðbótin, eða félag í eigu hans á hlut í og fer yfir einhver eftirtalna viðmiða og þá eru talin upp viðmiðin í 1. til 3. tölulið eins og áður. Þetta breyting sem talin auka þetta gagnsæi enn fremur og myndi þá sýna okkar metnað hvað gagnsæi varðar. Samkvæmt túlkun á gildandi reglum ber borgarfulltrúi einungis að skrá í hagsmunaskráningu sinni þau félög sem hann á sjálfur. Með breytingunni sem lögð til nú mun borgarfulltrúi jafnframt vera gert að skrá öll félög eða sparisjóði sem fari yfir þau viðmið sem tilgreind eru í reglunum sem eru í eigu annarra skráningar skyldra félaga í eigu borgarfulltrúans. Viðmiðin eru óbreytt en þau eru eftirfarandi. Númer 1. Verðmæti hlutar nemur að markaðsvirði meira en 1 milljón króna miðað við 31. desember ár hvert. 2. Hlutur nemur 1% eða meira í félagi eða sparisjóði þar sem eignir í árslok eru 230 milljónir króna eða meira eða rekstrartekjur 460 milljónir króna eða meira. 3. Hlutur nemur 25% eða meira af hlutafé eða stofnfé félags eða sparisjóðs. Þannig að til að undirstrika það sem ég hef hér farið yfir, þá leggjum við sem sé til þessi drög að þessum reglum og þessa breytingatillögu sem ég hef farið yfir sem svo sem stutt og einföld, en að við tökum hér afstöðu til breytingatillögunar en vísum þessu öllu saman svo til meðferðar borgarráðs sem að myndi fá þetta inn samferða úrskurði persónuverndar eða sem sagt þessu mati persónuverndar. Í stað þess að fara samþykkja þetta hér áður en það mat liggur fyrir. Þannig að þetta yrði ekki endanleg ákvörðun hér en myndi þó segja sína sögu okkar skoðun. En það væri þá hægt að skoða þetta allt saman heildstætt til að tryggja að við séum að fara eftir reglum og lögum. En ég tel að með þessari breytingu væri við að sýna mikinn metnað eins og við höfum svo oft gert gagnvart Alþingi. Það kemur að gagnsæi og vilja okkar til þess að auka traust á þessari stofnun sem borgarstjórn og auka traust á okkur sem kjörnum fulltrúum og að við séum einmitt að vinna eingöngu að framgöngu almannahags í þessari borg og ekki að framgöngu eigin hagsmuna eða sérhagsmuna. Takk fyrir.
Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað að veita andsvar, borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Það gott að endurskoða hagsmunaskráningunni hér í þessum sal. Og við sjálfstæðismenn lögðum til dæmis fram í ágúst strax á síðast ári í borgarráði tillögu það að hagsmunaskráning væri nú bætt og það var tillaga sem ég ætla að fá að lesa núna með leyfi forseta. Lagt til að æðstu embættismenn Reykjavíkurborgar birti hagsmunaskráningu sína á vef Reykjavíkurborgar rétt eins og kjörnir fulltrúar enda er það í anda gagnsæis og vandaðrar stjórnsýslu. Það hefur ennþá ekki verið gert og svo er spurningin hvað eru æðstu stjórnendur eða embættismenn. Það svolítið tegalegt. Þetta eru aðilarnir sem taka hina daglegu ákvarðanir viðskiptalega fyrir hönd borgarinnar. Nú er verið að koma fram með breytingatillögu hérna á þessum reglum inn á miðjum fundi. Við höfum ekki fengið þessa breytingatillögu, þannig að þetta er sérstök vinnubrögð svona með það sem við vorum að tala um. Varðandi embættismennina þá er þetta að verða ársgömmul tillaga sem ekki búið að klára og að við séum að fá síðan breytingatillögu á miðjum fundinu, það finnst mér mjög undarleg vinnubrögð og ekki mjög gagnsæ ef við erum ekki ennþá búin að fá tillöguna. Og síðan er spurningi með þessa vinnslu að samþykkja þetta hérna án þess að fyrirliggi niðurstöðu persónuverndar. Það er svona svolítið lögfræðilegt grátt svæði hvernig við erum að afgreiða þetta hérna, þannig að kannski var ekki að ræða það líka. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar. Þá óskar að veita svara andsvari borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég vil þakka borgarfulltrúnum Eyþóri Laxdal Arnalds fyrir andsvarið. Ég vil undirstrika það sem að ég nefndi hér að við erum ekki að leggja til að samþykkja þessar breytingar eða þessi drög endanlega hér heldur að einmitt vísa þessu til borgarráðs. Svo sé hægt að taka tillit til mats persónuverndar á þá öllum þeim breytingum sem við óskum að gera. Við ákváðum að vinna þessar tillögur út frá drögum, út frá þeim breytingum sem gerðar hafa verið á Alþingi og það er það sem að liggur í þeim drögum sem liggur fyrir fundinum. En við vildum hafa algjörlega skýrt að það var ein aukabreyting sem við óskuðum að gera og í staðinn fyrir að reyna að baka það einhvern veginn inn í tillögurnar í forsætisnefnd, þá fannst okkur eðlilegt að borgarstjórn fengi sem slík tækifæri til að taka afstöðu til þeirra breytingar frekar en að forsætisnefnd gerði það því að þannig erum við að dreifa valdinu og að færa þessa ákvörðun á hendur fleiri aðila. Og mér sem forseta og lýðræðis unnanda þótti fara vel á því. Takk. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari. Forseti mun sjá til þess að borgarfulltrúar fái breytingartillöguna senda. En þá er óskað eftir að veita andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ef ég skil borgarfulltrúa Dóru Björk Guðjónsdóttur rétt, þá erum við að fara að samþykkja hér að vísa reglunum inn í borgarráð. En eins og gögnin eru sem voru send út, þá stendur neðst samþykkt í borgarstjórn og gildistöku ákvæðið er háð því að persónuvernd skila af sér og háð því hverju persónuvernd skilar. Það er náttúrulega mjög sérstakt. En vonandi hef ég skilið borgarfulltrúar rétt að það leggur tillagan það að vísa þessu til borgarráðs en ekki að samþykkja þetta hér. Það er breyting frá útsendil dagskrá og væri gott fyrir okkur að fá þetta skriflegt. Bæði breytingatillöguna og málsmeðferðartillöguna. Eins og ég skildi eru þetta 2 tillögur. Þá er borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar öðru sinni. Forseti vill ítreka það að borgarfulltrúar munu fá tillöguna senda og tillögunum mun verða vísað í borgarráð. Það er réttur skilningur. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Virðulegi forseti, borgarfulltrúar og aðrir tilheyrendur. Ég er nú svona hálfi hjarta mér að vonast til þess að það horfi sem flestir hér á þennan fund og þessa
einkennilegu ræðu sem var flutt hér af borgarfulltrúum Dóru Björt Guðjónsdóttir. Þvílík steypa sem á sér stað hér í Ráðhúsinu. En þess ber að geta, og ég fagna því mjög, að meirihlutinn hefur farið að ráðum mínum frá síðasta borgarráðsfundi þar sem ég lagði þunga áherslu á það að þessar reglur yrðu ekki teknar fyrir í borgarstjórn fyrr en álit persónuverndar lægi fyrir. Forsætisnefnd var sammála það fyrir einum og hálfu mánuði að minni ósk að leita álits persónuverndar þessar ítarlegu fjárhagsupplýsingar sem kjörnir fulltrúar hjá Reykjavíkurborg þurfa inna af hendi einungis fyrir það að sitja hér í þessum sal. Einungis fyrir að sitja hér í þessum sal. Það má líka því við það að það hefjist afplánun þegar maður sest í borgarstjórn, svo íþykjandi eru reglurnar. Reykjavíkurborg, eða réttara sagt meirihlutinn, hefur nefnilega ekki svo góða reynslu af úrskurði persónuverndar. Nú þegar hefur verið skipuð 3 manna nefnd til þess að fara yfir kosningarnar og kosningasvindli sem átti sér stað hér í Reykjavíkurborg fyrir síðustu borgarstjórnarkosningar. Persónuvernd komst að því að Reykjavíkurborg braut gróflega gegn lögum í borgarstjórnarkosningunum og í ljósi þess var ég að benda á það á síðasta borgarráðsfundi að við þyrftum að bíða eftir úrskurði persónuverndar í þessu máli. Því þetta er verulega íþyngjandi ákvæði sem á að fara að setja hér inn í þessar reglur hjá Reykjavíkurborg. Það eru svo íþyngjandi að eins og ég benti á, ef að þessi skuldaregla til dæmis á að taka gildi sem að meirihluti leggur hér til, hefði niðurfelling skulda á verðtryggðum íbúðalánum átt sér stað núna sem að ríkisstjórn Sigmundar Davíðs Gunnlaugssonar stóð fyrir, þá hefðu allir borgarfulltrúar sem fengu niðurfellingu skulda í skuldaleiðréttingunni þurft að birta það á vef Reykjavíkurborgar. Samband einstaklinga við sinn banka er trúnaður. Reykjavíkurborg ætlar, undir þessi meirihluti ætlar hún að fara fram á það að þessi bankaleynd verði rofin. En það er að rofa til í kolli meirihlutans. Ég reikna með því að ykkurir hafi gert athugasemdir við þessa málsmeðferð eftir því að ég lagði fram bókun í forsætisnefnd í síðastliðinn föstudag. Bókun í þá veru að þetta fer og er andstætt persónuverndarlögum, þessi aðferð sem nú hefur verið að bæta. Borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir sagði að þetta væri gert núna á þessum fundi í ljósi gagnsæis. Þvílíkt og annað eins bull. Það er hægt að skreita sem í ýmsum fjöðrum en þessi tillaga hér sem núna liggur fyrir fundurum er ekki í ljósi gagnsæis. Eins og þetta lítur við mér, þá er þetta gert með þessum hætti í ljósi laga persónuvernd. Virðulegi forseti, enn og aftur hef ég haft fullan sigur á því sem að meirihlutin er að gera. Enn og aftur er ég búin að hafa fullan sigur í því. Gott að það sé hlustað á mann, þó það sé ekki fyrir en eftir á, þegar eins og í þessu tilfelli forsætisnefndarfundur er löngu liðinn. Og það að koma hér inn með einhverja breytingatillögu sem er tuldruð hérna upp úr ræðustól Alþingis, sem að aðrir borgarfulltrúar hafa ekki fengið að sjá og leggja það til að þessu verði frestað og vísað inn í borgarráð aftur, þetta eru vinnubrögð sem eru ekki í lagi hjá stærsta sveitarfélagi landsins. Það var lögð ofur áherslu á það í forsætisnefnd að þetta þyrfti að fá samþykkt hér í borgarstjórn því þá voru allir borgarfulltrúar sem að myndu samþykkja það. Ég er sammála því að allir borgarfulltrúar þurfa að samþykkja það og málið á að taka til afgreiðslu hér í þessum sal. Því borgarstjórn er fjölskipað stjórnvald og hér sitja allir borgarfulltrúar. Að taka þetta fyrir í borgarráði þegar borgarstjórn er í sumarfríi eða hvernig sem að meirihlutinn ætlar sér að gera það, það er ekki faglegt að mínu mati. Ég lagði til á síðasta forsætisnefndarfundi að málinu yrði frestað til haustsins, tekið fyrir á fyrsta borgarstjórnarfundi eftir sumarfrí, því var hafnaði forsætisnefnd. En nú er þetta komið á þennan stað og ég fagna því.
En svona bara í ljósi þess, forseti, að ég var tilbúin með bókun undir þessum dagskrárlið, þá ætla ég svona bara að lesa hann upp aftur. En þetta er ekki bókun, þetta er öllu heldur ræða, en svo boða ég bókun hér á eftir. Það er mjög óeðlilegt að samþykkja nýja reglur skrán. Þetta er bókun sem ég setti fram í forsætisnefnd sem hefur greinilega orðið til þess að meirihluti breyttum afstöðu í málinu. Það er mjög óeðlilegt að samþykkja nýja reglur skráningu fjárhagslegra hagsmuna borgarfulltrúa og trúnaðarstörf utan borgarstjórnar áður en umbeðið álit persónuverndar málið hefur borist forsætisnefnd. Ný lög persónuvernd hafa tekið gildi sem herða mjög á persónuvernd einstaklinga. Það er merki slaka stjórnsýslu Reykjavíkurborgar að samþykkja slíka reglur áður en öll gögn í málinu liggja fyrir. Eins er á það bent að sambærilega reglur embættismenn Reykjavíkurborgar eru ekki í samfloti með reglum fyrir kjörna fulltrúa eins og minnihlutinn hefur ítrekað óskað eftir og meirihlutinn ítrekað lofað. Bent er á að Reykjavík hefur ekki gætt að því að uppfylla lög persónuvernd eins og gerðist í afleiðinu sveitarstjórnarkosningum en það mál er nú til meðferðar 3 manna nefndar sem sýslumaðurinn á höfuðborgarsvæðinu hefur skipað. Því er eðlilegt að þessu máli verði frestað til haustsins þegar úrskurður persónuverndar liggur fyrir. Að láta borgarstjórn samþykkja þessar reglur nú en fresta gildistöku þeirra þar til persónuvernd hefur kveðið upp sinn úrskurð er algjörlega galið en alveg í takti slælega framgöngu meirihlutas í mörgum málum. Tilvitnun lýkur. Þetta er bókun mín og forsætisnefnd. Nú hefur meirihlutin farið að þessari bókun og það er fagnaðarefni. En nú er tillagan komin á það stig, forseti. Hér er verið að boða breytingatillögu, tvennslags breytingatillögur eins og borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds fór yfir. Það er verið að flytja breytingatillögum að vísa málinu í borgarráð. Lög fjárhagslegar upplýsingar eru inn í forsætisnefnd. Þannig það er í fyrsta lagi verið að vísa málinu í ranga nefnd. Hún á að vera inn í forsætisnefnd en ekki borgarráði. Forsætisnefnd á að fjalla úrskurð persónuverndar þegar hann birtist og forsætisnefnd á að leggja tillöguna svo endanlega fyrir í borgarstjórn. Málið er komið algjörlega út í móa, alveg ofan í skurð. Hvílíkt og annað eins hafa fulltrúar meirihlutans ekki einhverja ráðgjafa hér í ráðhúsinu til að ráðfæra sig við feril mála hér í húsinu. Hvað er eiginlega að vera hér í þessari borgarstjórn? Málið er þannig vaxið, virðulegi forseti, að ég flyt hér tillögu frávísun, málinu verði lokið hér og nú með ræðu minni og málið tekið upp í forsætisnefnd þegar úrskurður persónuverndar hefur borist og rætt svo hér í haust í borgarstjórn. Ég óska eftir að málinu verði vísa frá og með ræðu minni sem ég hef nú lokið. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Vill borgarfulltrúinn senda tillöguna til forseta, frávísunartillöguna? Gjörðu svo vel. Þá hefur óskað eftir að veita andsvar borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég vil þakka borgarfulltrúnum Vigdísi Hauksdóttur fyrir ræðuna. Borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir hamrar á mikilvægi gagnsæis sí&æ og sakar meirihlutann ítrekað spillingu, en er hér á móti auknu gagnsæi og því tóli sem getur uppljóstrað spillingu. Mér þykir þetta undarlega afstaða. Borgarfulltrúin segir það vera rugl sem hér er í gangi, kallar það rugl að meirihluti taki afstöðu sem er í takt við athugasemdir minnihlutans. Er það rugl? Mér finnst að vera góð vinnubrögð, mér finnst að vera lýðræðisleg vinnubrögð. Það er lýðræðislegt að þetta sé rætt hér í borgarstjórn, enda er þetta stórt og mikilvægt mál og ef við hyggjumst gera breytingar á því sem lagt er til af Alþingi, þá er eðlilegt að það komi fram hér á þessum vettvangi og ekki bara á vettvangi forsætisnefndar eða á vettvangi borgarráðs í lokuðum herbergjum. Þess vegna er verið að leggja fram þessa breytingatillögu hér og ekki beint inni í borgarráði. Það er vegna þess að það er talið fara vel á því að öll borgarstjórn komi að þessari umræðu því hún varðar okkur öll. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn og tilheyrendur.
Borgarfulltrúinn Dóra Björt Ólafsdóttir sagði að þetta vísa þessu öllu saman inn í borgarráð. Þetta síðasti borgarstjórnarfundur fyrir sumarfrí og borgarráð fer með valdheimildi borgarstjórnar í sumarleyfi borgarstjórnar. Það því alveg ljóst að allir borgarfulltrúar kom ekki að þessu máli því það var tilkynnt á fundi forsætisnefndar nú á föstudaginn að það væri ekki nema 2 eða 3 vikur þar til úrskurður persónuverndar í þessu máli lægi fyrir. Þess vegna segi ég það þetta algjört rugl, það kom ekki fram í máli borgarfulltrúans að þetta kom aftur inn í borgarstjórn, einungis að vísa þessum reglum og breytingatillögum inn í borgarráð. Því hafna ég, enda borgarráð svipt trúnaði eins og forsætisnefnd að vísu. Það ekki beinar útsendingar að fundum forsætisnefndar eða borgarráðs. Þannig að almenningur veit ekki hvað fer þar fram og borgarfulltrúar eru bundnir miklum trúnaði, eina tóli sem þeir hafa til þess að hafa samband við umheiminn eru bókanir. Þannig að á þeim grunni legg ég til að þessu máli verði vísað frá hér og með nú, því það ekki tækt hvorki til efnismeðferðar né tæknilega meðferðar hér á þessu fundi þegar hafi verið lagðar fram 2 breytingatillögur sem borgarfulltrúar hafa ekki fengið að sjá og komu hér bara out of blue inn í umræðuna leið og borgarfulltrúinn stóð hér í ræðustól og fór að tala málið. Það nákvæmlega ekkert gegnsæi í þessu. Nákvæmlega ekkert gegnsæi í þessu. Borgarfulltrúum tíðrætt það að hér ríki mikið gegnsæi og hennar flokkur tala fyrir því. Það ekki gegnsæi að leggja fram breytingatillögu sem aðrir borgarfulltrúar nema kannski meirihlutas hafa ekki séð áður en fundur hefst, hvað þá áður en umræður hefjast. Forseti, ég að semja hér frávísunartillögu, hún ekki löng og ég senda hana leið og ég sest í sæti mitt, ég óska eftir því að málunum verið vísað frá. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ég vildi bara koma til skila hér að minn hugur það að ganga enn lengra í gagnsæi kom fram á forsætisnefndarfundi þar sem að ég myndist einmitt á þetta mál en þótti ekki eðlilegt að fara þar að breyta út frá þessum drögum sem að koma frá Alþingi vegna þess að mér þótti það ekki sérlega gagnsætt. Þá værum við á einhvern hátt að baka þetta inn í þau drög. Ég held að þau drög myndu liggja fyrir og svo myndum við ræða þetta hér og svo endingu vísa þessu til borgarráðs, til vinnslu í ljósi þessarar stöðu sem komin upp eftir að við báðum mat persónuverndar. Þannig að ég tel að við séum bara að gera þetta algjörlega í takt við vilja forsætisnefndar að þetta sé ekki endanlega samþykkt fyrir en þetta mat liggur fyrir. Það eru fullt tækifæri til að vinna þetta frekar í borgarráði og gera breytingar á þessu ef það viljið til þess. En hér allavega þessi breytingatillaga komin fram og hægt að taka afstöðu til hennar og svo hægt að ræða þetta áfram í borgarráði. Þessi vilji minn kom algjörlega fram á forsætisnefndarfundi. Þá hefur lokið við að veita andsvar borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir og áður en ég hleypi næsta ræðumanni þá ætla ég ítreka það að breytingatillagan komin inn á vef Reykjavíkurborgar. Þannig að borgarfulltrúar geta kynnt sér hana. En þá svarar andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir enn út í skurði með þetta mál. Þetta mál á ekki heima í borgarráði. Nú ætla ég að segja þetta með teskeið. Þetta málefni forsætisnefndar. Forsætisnefndar. Þetta mál á ekki heima í borgarráði fyrir en forsætisnefnd hefur fengið úrskurð persónuverndar sendan. Enda var það forsætisnefnd sem bað það að minni tillögu. Ég sagði, hinga verður ekki lengra gengið í þessu máli fyrir en við höfum fengið álit persónuverndar hvort að Reykjavíkurborg sé að ganga of langt með þessari reglugerðarsetningu sinni. Erindi sem vísað og óskað eftir frá eftirlitsstofnun ríkisins
skilað til þeirrar stofnunar borgarinnar sem sendi erindi til eftirlitsstofnunarinnar. Svo einfalt það. Ég ætla ekki að munnhöggvast hér meira, virðulegi forseti. Ég sé að borgarfulltrúinn búinn að fá að biðja orðið og reyna að fá hér einhverja stuttu athugasemd varðandi þetta. Ég get ekki gert að því þó að borgarfulltrúinn skilji ekki það sem ég að segja hér. En hér kemur frávísunartillögan, virðulegi forseti. Borgarfulltrúi Miðflokksins leggur til að reglum skráningu fjárhagslegra hagsmuna borgarfulltrúa og trúnaðarstörf utan borgarstjórnar ásamt breytingatillögum sem kynntar hafa verði vísað frá fundi borgarstjórnar. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir. Stutta athugasemd, fyrirgefið, þá veitir borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir stutta athugasemd. Forseti, ég þakka fyrir þessa stuttu athugasemd sem ég fæ að fara með. Og vil ég undirstrika að málið myndi alltaf enda í borgarstjórn annarkvort til afgreiðslu eða undir fundargerðum eins og öll mál sem afgreidd eru í borgarráði koma hingað inn með fundargerðum og er þá hægt að ræða eða afgreiða sérstaklega. Svo vil ég líka undirstrika það að borgarráð fer með allar heimildir borgarstjórnar yfir sumartíman og getur því tekið sömu ákvarðanir sem teknar eru vanalega af forsætisnefnd. Þannig að það er ekkert undarlegt við það að borgarráð gera það. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið við að gera stutta athugasemd og þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir óskað eftir að gera stutta athugasemd. Virðulegi forseti, borgarstjórn og ágætu tilheyrendur, ég hef búin að segja það, ég ætla ekki að munnhöggvast lengur með þetta við borgarfulltrúann Dóru Björk Guðjónsdóttir, ég verð að koma hér upp og nákvæmlega að segja það, hún raunverulega flutti þarna það sem ég er búin að vera að segja hér í ræðum mínum. Ég veit það jafnvel eins og borgarfulltrúinn og hún var átt að sjá því núna að borgarráð fer með valdheimildir borgarstjórnar. Ég sagði það í ræðum minni að það veri eðlilegt að 23 borgarfulltrúar myndu samþykkja þessar reglur, enda snertir þetta okkur öll 23. Þannig að það var nú það sem ég var. Út af því vildi ég taka málið upp á fyrsta fundi borgarstjórnar í haust. Málið komið í skurð, borgarfulltrúinn algjörlega komin út í skurð sjálf með þetta mál. Hér stendur ekki steini við steini. Hér verið að tala að það að taka þessar reglur inn í borgarstjórn í fundargerð. Þannig að við skulum ganga til atkvæða frávísunartillögu mína, vísa þessu máli hér frá, því það hvorki efnisni tæknilega hægt til að taka hér fyrir, eins og borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur svo rækilega kynnt fyrir okkur. Og ég efast hún skilji það sjálf sem hún hefur sagt hér. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að gera stutta athugasemd og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það gott að vera komið með tillöguna þarna efnislega inn og kannski gefst tækifæri til þess að fara yfir hana í góðu tómi, en forsætisnefnd nefnd þar sem allir flokkarnir hafa aðkomu og þar sem að þeir hafa verið að fara yfir þessi mál, allir flokkarnir, fulltrúar frá öllum flokkunum, og umræðu vettvangur fyrir skoðanaskipti á meðan að borgarráð hefur verið með þeim hætti að það ekki að vera umræða. Borgarráð hefur starfað með þeim hætti að þar hefur fyrst og fremst verið að afgreiða mál og umræðum hefur verið beint annaðhvort í borgarstjórn eða inn í starfshópa, stýrihópa eða forsætisnefnd. Þannig að ég ekki alveg að skilja hvernig borgarráð á að vera heppilegasti vettvangurinn til þess að móta breyttar tillögur. Upphaflega, við erum náttúrulega með hagsmunaskráningu í dag. Upphaflega hugmyndin var að taka síðan hagsmunaskráningun eins og hún tíðkuð á Alþingi og við vorum hérna komið til þess að samþykkja það, tilbúin til þess. En þá kemur einhver breytingatillaga og þá á þetta að fara inn í borgarráð. Og ég verð að segja eins og að mér finnst þetta mjög undarleg krísuguleið sem við erum að fara. Af hverju var þetta ekki bara klárað og tilbúið fyrir fundin? Í útsendu gögnum þá stendur að það eigi að samþykkja þetta á þessu fundi. Svo hætt við þá síðustu stundu
og þá málið ekki sent tilbaka í forsætisnefnd, heldur það sent inn í borgarráð. Borgarráð, þar sem við erum með stimpiklukku, þar sem við eigum að afgreiða mál á ákveðnum tíma, það 10 mínútur fyrir mál eða 5 mínútur fyrir mál, við erum með 10 mála undir. Þetta ekki heppilegur vettvangur til að móta reglur og hefur aldrei verið notaður fyrir slíkt. Þannig að ég held að þetta sé bara fljótfærni í meirihlutanum. Hann fór hérna inn í bakherbergi áðan og kemur út með þessa hugmyndir núna. Ég held að það sé miklu betra að vísa málun aftur til forsætisnefndar og vinna bara tillöguna þá eins og menn vilja hafa hana, en ekki koma með þetta svona á hlaupum og hendi þess á milli nefnda. Og borgarráð hefur ekki verið vettvangur fyrir svona hugaflug eða vinnu eða slíkt. Þá erum við bara komið með einhvern annan vettvang. Það að segja að þá borgarráð bara orðið eitthvað annað. En svo þetta með persónuvernd. Það sagt að það eigi að fá fyrirfram samþykki og eins og ég skil íslensku þá alltaf best að fá fyrirfram samþykki fyrirfram. En eins og þetta lítur út þá átt að samþykja hér að fá fyrirfram samþykki eftir á. Það finnst mér líka skrítið, bara út frá íslensku, en líka út frá vinnubröðum. Þannig að vonandi verðum bara skynsum og stöndum saman í þessu máli. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu. Hefur borgarfulltrúin óskað að veita andsvar? Já, hún var að berast okkur. Við munum taka hana fyrir mjög fljótlega. En þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir óskað eftir því að taka til máls. Forseti, þakka ég fyrir ræðu borgarfulltrúans Eyþórs Laxdals Arnalds. En mér langar til að fara yfir eitt mál sem að mjög veist líka skrítið úr því að borgarfulltrúanum var svo tíðrætt að þetta væri allt saman svo skrítið. Því hér síðar á dagskrá fundarins gott dæmi hvernig ný hagsmunaskráning með þeirri breytingu sem lögð til myndi nýtast kjörnum fulltrúum í framtíðinni. Í sameiningarsamningi Orkuveitu Reykjavíkur segir í grein 6.5: Val á stjórnarmönnum skal vera gagnsætt og forsendur fyrir vali stjórnarmanna skulu vera opinber. Stjórnarmenn skulu vera óháðir hvað varðar tengsl við önnur fyrirtæki í samkeppni við eða í verulegum viðskiptum við Orkuveitu Reykjavíkur. Þarna mjög skýr vilji til þess að stjórnarmenn séu óháðir í störfum sínum frá öðrum fyrirtækjum í orkuiðnaði. En sést það í núverandi hagsmunaskráningu borgarfulltrúa líkt og hún í dag. Á dagskrá fundarins kjör okkar fulltrúa í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur. Oddviti sjálfstæðismanna borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds gefur kost á sér í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur. Mig langar til að nota tækifæri til að spyrja oddvita sjálfstæðisflokksins Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúa: borgarfulltrúin tengdur orkufyrirtækinu Strokkur Energy? Góðir og samviskusamir píratar úr grasrótinu okkar bentu mér á að borgarfulltrúin skráður sem eini tengiliður félagsins á heimasíðu þeirra. Netfangið eyþór@strokkur.is sama netfang og borgarfulltrúin notar sem ræðismaður Botswana. Nú borgarfulltrúin Eyþór Arnalds, oddviti sjálfstæðismanna í Reykjavík, gera kost á sér í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur. Það sem eigandi Strokkur Energy eða sem tengiliður Strokks Energy? Þetta ekki eitthvað sem ætti að koma okkur við sem erum hér á þessum vettvangi að taka afstöðu til þess hvaða aðila við viljum kjósa í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur? Ég bara spyr, því að mér finnst þetta að vera upplýsingar sem koma mér við. Sjónum mínum hefur einnig verið beint að því að sami borgarfulltrúi var skráður eigandi íslenskrar vatnsorku sem keypti virkjunarkosti Hagavass af einmitt Orkuveitu Reykjavíkur. Kjörnir fulltrúar þurfa skýrari reglur hagsmunaskráningu til þess að geta tekið upplýstar ákvarðanir stór mál í stjórnsýslu stærsta sveitarfélags landsins, meðal annars hvað varðar stjórnarkjör. Eru hagsmunaárekstrar hér í gangi? Mín spurning einföld. Borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds tengdur öðrum orkufyrirtækjum sem eru í samkeppni við Orkuveitu Reykjavíkur á sama tíma og hann ætlar að taka sæti í stjórn Orkuveitunar? Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Eyþór Laxdal Arnalds. Borgarfulltrúar tilheyrendur, svo skal böl bæta benda á eitthvað annað. Hér
forseti, fráfarandi forseti borgarstjórnar að koma hér í salinn og pontu og að spurja mig einstök mál, dylgja mögulega, en vill ekki ræða það sem til afgreiðslu hér. Ræðir ekki af hverju málið ekki klárað. Ég hvet borgarstjórn til að klára samþykkt á endurskoðun fjárhagsupplýsingum hér á þessum fundi, en þið eru að bakka með það. Þið eru ekki tilbúin. Þið eru ekki tilbúin að klára reglunar og í staðinn fyrir að svara fyrir ykkar klúður, þá komið einhverja svona væringar. Að netfang sem tengist því að ég kjörræðismaður Botswana sem á strokkur.is tengist einhvern veginn orku. Þetta bara þvæla. Ég skal svara mjög skýrt, tengist í orkufyrirtækjum? Nei. Hef ég gert það? Já. Ger ég það núna? Nei. Mun mín reynsla nýtast? Já. Þetta mitt svar. Það að dylgja hér hvort að ég tengist Strokki Energy eða ekki. Strokkur Energy ekki einu svona orkufyrirtæki. Það var iðnfyrirtæki sem ég tengdist og stóð að mjög góður uppbyggingu Norðurlandi. Ég kem þar ekki næri lengur. En að ég skuli nota orðið strokkur í netfangi fyrir að vera ræðismaður Botswana sem nota bene gert grein fyrir í hagsmunaskráningu. Ég ræðismaður Botswana. Ég reyndar ekki lengur formaður þjóðleikhúsráðs og ég biði Hildi Línu Dahl sem sér hagsmunaskráningu frá okkur að taka það út af listanum því að það geti valdið misskilningi að ég væri formaður þjóðleikhúsráðs ef ég til næst tæki þátt í einhverju sem varðar Borgarleikhúsið. Því að það væri ekki gott. Þar væri hagsmunaárekstur strax. En ég mælist til þess í stað fyrir að við séum hérna að spyrja hvert annað hvað við höfum gert og ekki gert, hvort að við höfum verið á einhverjum arkitektastofum að vinna fyrir borgina eða eitthvað slíkt hér áður fyrr og gera það tortryggilegt, svo dæmi sér tekið, að ræða efnisatriðin. Hér sett á dagskrá síðasta fundar borgarstjórnar að klára reglur fjárhagslegar upplýsingar. Og þið eruð ekki tilbúin. Við vorum tilbúin. Við vorum tilbúin að samþykkja þetta, fara í gegnum þetta og í staðinn fyrir að klára máli þá verið að koma breytingartillögur á síðustu stundu, vísa málinu í borgarráð og það til skammar. Og að forseti fráfarandi, Dóra Björk Guðjónsdóttir, skuli síðan nota tíman hér til þess að koma með svona dylgjur, það til skammar og það gegn þeim siðareglum sem við vorum að samþykkja hér fyrst á dagskrá. Því að þær átt að vera okkur til sóma. Fulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Ég bið borgarfulltrúa að halda sig við umræðu tillöguna og halda sig við þær siðareglur og þær fjárhagsreglur og hagsmunaskráningu sem í gildi eru. Það hafa ekki tekið gildi nýjar reglur hagsmunaskráningu og ég vonast til þess að umræðan verði út frá þeim reglum sem í gildi eru þangað til nýjar reglur hafa verið samþykktar. Forseti, dylgjur gefur skyn að þetta sé eitthvað rangt, að ég sé að halda einhverju fram sem rangt. Það mjög einföld leið til þess að sýna fram á það að ég sé að segja eitthvað rangt. Ég svo sem ekki að fullyrða neitt, ég einföld að spyrja borgarfulltrúan Eyþór Laxdal Arnalds hvernig þessum málum háttað til þess að ég hafi þær upplýsingar sem ég þarf til þess að geta tekið afstöðu til þessa máls. Ég sjálfsög ekki að halda henni fram, ég ekki að fullyrða, ég að spyrja vegna þess að þetta lítur vissulega undarlega út. Strokkur Energy þá ekki orkufyrirtæki, spyr ég sem ekki veit nægilega vel greinilega. Hver eru tengsl borgarfulltrúans Eyþórs Laxdals Arnalds við þetta fyrirtæki í dag ef þau ekki eins og þau voru áður? Og mér finnst þetta að koma þessari umræðu við vegna þess að hér eru við að sýna fram á mjög mikilvæga breytingu sem við gætum komið á sem að myndi auka gagnsæi og veita okkur það tækifæri til að taka upplýstar ákvarðanir mikilvæga málefni Reykjavíkurborgar. Þess vegna skiptir þetta máli. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Getur borgarfulltrúar. Það með ólíkindum að fráfarandi forseti skuli halda áfram að höggva hérna í staðinn fyrir að biðjast afsökunar. Af því að dylgja hér í beinni útsendingu og fara
frá því að tala það sem við erum að ræða hér, reglur, og gefa í skyn eitthvað tortryggilegt. Strokkur Energy ekki orkufyrirtæki. Það var iðnaðarfyrirtæki fyrir 12 árum síðan. Þá var það iðnaðarfyrirtæki. En það hefur ekki komið nálægt iðnaði í mörg ár. Og ég hef ekki komið nálægt í heldur. Þannig að þetta svo fráleitt að koma aftur upp og spyrja þetta, að það forsetanum fráfarandi til skammar. Og ég átti von á því þegar hún bað að koma hérna aftur upp í pontu og hún myndi biðjast afsökunar. Afsökunar á því að vera að draga einstaklinga hér inn í eitthvað svona gróursögur sem að síðan ég svara skýrt. Nei, það var áfram verið að baksa í þessu. Og ég segi, vinnum þetta faglega, höfum reglunar skýrar, en þá verður líka eitt yfir alla ganga. Eigum við þá að hafa það þannig, ágæti fráfarandi forseti, Dóra Björk Guðjónsdóttir, að allir að koma hér upp í pontu og svara fyrir öll þau fyrirtæki sem þau að starfa hjá. Viljum við hafa þannig? Eða eigum við að einbeita okkur á því sem á dagskrá, að ræða hér reglur og klára þær. Þið eruð ekki tilbúin með ykkar gögn. Þið eru ekki tilbúin að klára þessar reglur og að fara síðan í fólk og gefa eitthvað í skyn, það hreint brot á þessum siðareglum. Það ekkert annað. Og ég eiginlega skora á Dóru að biðjast afsökunar á því að eyða tíma okkar í þetta. Þá hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds og þá svarar borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir andsvari öðru sinni. Forseti, ok, en hvað þá með íslenska vatnsorku? Það ekki orkufyrirtæki? Ég eingöngu að spyrja þessu til þess að geta tekið upplýst ákvörðun þegar við erum að fara að velja okkar stjórnarmeðlimi. Ég vil ekki ganga gegn þeim reglum sem að liggja fyrir þannig. Þess vegna ég að spyrja. Þegar við kjósum okkar fulltrúi Orkuveitu Reykjavíkur, þá það eitthvað sem við verðum að gera í takt við þær reglur og þá sameignar sem við höfum undirritað. Þess vegna ég að spyrja. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir lokið við að svara andsvari. Ég bið borgarfulltrúa að halda sig við málefnið. Varðandi stjórnarkjör í Orkuveituna, þá það ekki fyrir í lok fundar. Hafi menn eitthvað að segja varðandi það stjórnarkjör, þá hafa menn tækifæri til þess að koma upp í pontu og koma sínum sjónarmiðum á framfæri. En þá gerir stutt athugasemd borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Þá getur borgarfulltrúi tilheyrendur. Það leiðilegt að þurfa að draga þessu umræðu frekar, en ég var nú búinn að svara þessu. Ég svaraði þessu áðan. Nú veit ég ekki hvað fráfarandi forseti var að gera þegar ég svaraði, en ég sagði einfaldlega, ég á ekkert í orkufyrirtæki. Það einfaldlega þannig. Íslensk vatnsorka orkuþróunarfélag. Ég á ekkert í því. Þannig það. En ég sé að borgarfulltrúinn og fráfarandi forseti ekkert að hlusta, þannig að ég geri ráð fyrir að hún komi aftur ef hún fær leyfi forseta og spyr ég bara í þriðja sinn og þá svari ég bara í þriðja sinn. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að gera stutta athugasemd og þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir óskað eftir að veita andsvar. Forseti og ágæta borgarstjórn. Ég vissi ekkert að minnka, frekar að stækka. Ég eiginlega bara á ekki orð yfir hvert þessi liður komin. Ég átti reynd að vona að hann bara fljótt afgreiddur. En þetta komið út í svo mikla steypu að við erum fann að tala hérna persónuleg málefni og maður býður eftir því að þessi kallað eftir allir leggi fram bankareikningana sína hér og nú og guðma og vita hvað. Mér finnst líka reyndar að borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds hefði alls ekki átt að vera að svara þessum spurningum. Þetta var einfaldlega mjög óviðeigandi spurningar akkurat hér og nú og alltaf hefur ekkert að gera með þennan lið sem við erum að fjalla Mér finnst líka svolítið svona vont að þetta skuli hafa komið beint í kjölfar þessar siðaregluna sem að meirihluti var hér að samþykkja á samt einhverjum minnihluta
og því að hér strax má náttúrulega sjá að það sem að kannski hafði grunum að það var engin alvara að baki þessara fáu skýru regluna sem þó voru settar áðan og samþykktar. En það hlýtur að liggja fyrir og þykja ljóst að við erum að tala að endurskoða reglur skráningu á fjárhagslegum hagsmunum borgarfulltrúa, að það á náttúrulega alls ekkert við að fara að pikka út einhvern einn borgarfulltrúa hér á staðnum og spurja hann hvað hann á eða ekki á. Það hlýtur að vera ljóst að þetta á alls ekki við. Þetta er mjög sérstakt, en þetta er ekki bara ókurteisi, heldur líka verulega óviðeigandi. Ég veit ekki hvort að má setja þetta á reikning barnaskapar eða hvað, en maður man eiginlega ekki eftir að hafa verið í svona aðstæðum að það sem á að ræða einhverja reglur, að það er hoppað á einn einstakling í salnum og hann krafinn svara sínar eignir. Og eins og ég sagði áðan, borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds átti náttúrulega einfaldlega aldrei að svara þessu. Þetta er engan veginn viðeigandi. Og ég er bara eiginlega algjörlega gáttuð. Ég trúi eiginlega ekki ég sé í sal borgarstjórnar og þessi umræða skuli vera komin á þetta plan. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið við að veita andsvar og þá tekur til máls borgarstjóri Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, við ræðum hér endurskoðun reglna skráningu á fjárhagslegum hagsmunum borgarfulltrúa og trúnaðarstörfum utan borgarstjórnar. Þetta eru reglur sem eiga rót sína í sömu vinnu og vikið var að hér undir síðasta lið, þar að segja þegar að efnt var til skráningar siðareglna á sínu tíma, að þá var hin hliðin á því skráning á fjárhagslegum hagsmunum og var einkum sótt til danska þingsins vegna þess að Alþingi Íslendinga hafði ekki ennþá slíka reglur. Nú ýmislegt og margt vatn runnið til sjávar síðan og ég fagna því að hér hefur verið farið vel yfir reglurnar og tekið mið af nýlegri uppfærslu á hagsmunaskráningarreglunum Alþingis. Ríkið hefur tekið sér tak eftir þetta frumkvæði borgarinn á sínu tíma og komin með þetta víðar. Hér hefur verið spurt ástæðu þess að skrá eða endurskoða öllu heldur siðareglur embættismanna því að þær voru gerðar svipað leyti á sínu tíma og það hefur verið tekið undir það meðal annars á grundvelli umsagna borgarlögmanns í því efni og þau mál eru til vinnslu. Hér hefur það verið nefnt að því hefur verið fundið að reglurnar tryggja ekki fullt gegnsæi varðandi ýmsa skráningu og hér kemur fram breytingartillaga og ég held að það sé bara býsna góð tillaga málsmeðferð að vísa hvoru tveggja til borgarráðs og fara yfir þetta hér. Ég held að það sé ekki tilefni til annars en að það verði sátt þessar reglur og framkvæmd þeirra. Mér finnst raunar umræðan hér í salnum undirstrika að það er miklu betra að hafa þetta á hreinu og hafa þetta skráð niður frekar en að þurfa að kalla eftir svona upplýsingum í einhvers konar í umræðu og það er ekki hægt að kalla spurningar af þessu tagi dylgjur þegar að verið að kjósa til dæmis í stjórnir þar sem eru skýrt ákveðið hvaða annmarkar geta verið á því og ég get svo sem upplýst það. Ég hef búin að kanna þetta og hafði fengið skýr og góð svör þannig að það er ekkert sem stendur í mér varðandi það að kjósa taka þátt í kosningu en það var að þeim svörum fengnum og allir í þessum sal höfðu ekki þessi svör en þau eru núna komin fram og það þá frá en ef að þetta hefði verið bara skýrt skráð allt saman hjá öllum að þá þyrfti í raun ekki að kalla eftir þessum upplýsingum hér á þessum vettvangi sem þannig að það sé sagt. Ég held að allra hluta vegna þá sé bara mikilvægt að fjárhagslegir hagsmunir og hagsmunir liggi fyrir og í reglunum þá þetta undirstrikað það hvers og eins að gera það. Það er líka tekið á ýmsum þáttum sem að hafa verið óljósir eins og hvað líða langur tími bæði frá kosningum og eitthvað breytist í
umhverfi fólks og það hnykkt á því að þær skuli vera mánuður. En að öðru leyti að þá sýnist mér reglurnar vera býsna fínar. Við hins vegar skulum bara gefa okkur tíma í borgarráði í sumar til að fara yfir þær og þá þessa breytingartillögu sem fram komin og klára þetta, þó ekki fyrr en að niðurstaða persónuverndar liggur fyrir. Þá hefur borgarstjóri Dagur Bjargeirsson lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrst borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það sama steypan sem vellur hér upp úr borgarstjórans og vellur upp úr borgarfulltrúanu Dóru Björk Guðjónsdóttir. Stjórnarkjör Orkuveitu Reykjavíkur hér seinna á fundinum. Og þessi ræða, bæði borgarstjóra og borgarfulltrúans, eru hér algjörlega til skammar. Ég búin að biðja það hér, líklega í 4. gang og gera það hér í 5. sinn, að þessari tillögu verði í heild sinni vísað frá fundinum. En svona í ljósi þess sem sagt hefur verið hér af fulltrúum meirihlutans í þessari umræðu, þá ætla ég að vísa hér í þessi orð með leyfi forseta. Ef ætlar það svívirða saklausa mann, þá segðu aldrei ákveðnar skammir hann, en láttu það svona í veðrinu vaka, þú vitir að hann hafi unnið til saka. En biðji þig ykkur að sanna þá sök, þá segðu að til séu nægjanlega rök, en náungas bresti þú helst verið hylja. Það hljóti hver sannkristinn maður að skilja. Og gakktu nú svona frá manni til manns, uns mannorðið drepið og virðing hans, og hann í liganir helgreipar seldur, og hrakin og vinalausi ógjöfu feldur. Tilvitnu líkur, svona heldur þetta áfram. Þetta akkurat það sett upp, sem var sett hér upp að borgarfulltrúan Dóru Björk Guðjónsdóttir hér rétt áðan. Og þið sem að sitja hér með bakið hér í pallani hér uppi, ætli ég láta ykkur vita að það var búið að kalla út myndatökumann til þess að sýna hvernig áttu að krossfesta ákveðin borgarfulltrúa hér. Þetta eru vinnubrögðin, kaldhæðnislegt, eins og hefur komið hér fram á fundinum. Klukkutími síðan borgarstjórn, allir nema ég, samþykkti nýjar siðareglur. Svona eru þær bara fyrir góðu fólkið. Þarna sannaðist það. Og svo til upplýsingar, forseti í lokin, ég var beðin gott veður hér fyrir þennan fund að hafa hann í stysta lagi, stytta mál mitt, tala ekki lengi málum og kannski sleppa í málum. Það sjá allir sirkúsin í Ráðhúsi Reykjavíkur, sirkúsin í boði meirihlutans. Þetta skammar. Við erum að reyna að stýra hér stærsta sveitarfélagi landsins og það sett svona leikrit á svið. Ég fordæmi þetta. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar. Ég minni borgarfulltrúa á að það mínúta í andsvar í þessari umferð og þá veitir næst andsvar borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Forseti, borgarfulltrúar, ég svona eiginlega farin að sjá eftir að samþykkt þessar siðareglur núna með hvert þessi umræðu komin. Hún á anskoti lágu plani og ég bara að bölva hérna stoltur. En svo langar mér að spyrja borgarstjóra, hann að tala hagsmuna árekstur og annað og hann að skipuleggja Óðinstorg, dýrasta torg Reykjavíkursögunnar fyrir utan heimili sitt. Það ekkert skrítið við það. Það ekki neitt skrítið við það. Og síðan kemur Píratinn hérna upp, eina sem vantaði var álpapir settur á hausinn. Þetta komið út í rugl. Þá hefur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið við að veita andsvar. Ég verð að biðja borgarfulltrúa að gæta kurteisi í tali sínu og blóta ekki hér í pontu. Þá hefur borgarstjóri óskað eftir því að fá svar andsvari. Forseti, ágæta borgarstjórn, að því að borgarfulltrúinn kaus að gera málefni Óðinstorgs sem vissulega nálægt heimili mínu að umtalsefni, þá byggir sú framkvæmd á tillögu Evu Maríu Jónsdóttur frá 2003. Hefur tekið nokkuð langan tíma en vegna búsetu minna þar hef ég vikið á öllum stigum í öllum ráðum og hvergi komið við sögu hvað þessa framkvæmd varðar og ágæta að hafa það á hreinu. Þá
Þá hefur borgarstjóri Dagur Bjargeirsson lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar næst borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil koma og segja að mér fannst það alveg sérstaklega ófaglegt hjá forseta borgarstjórnar að koma hingað upp og bera fyrirspurn sína fram með þessum hætti. Það var ekki í samræmi við meðalhóf að taka umræðuna á þetta plan. Mér langar líka að undirstrika að reynsla úr atvinnulífinu er mikill kostur og ég hlakka til að kjósa með honum Eyþóri í borgarfulltrúa Eyþóri Laxdal Arnalds í Orkuveitu Reykjavíkur eftir. Því að þar kemur hann sterkur inn. Ég er síðan sammála borgarstjóra að viljum við þetta hafa upplýsingar fulltrúa sem munu taka sæti þar, enda mikilvægt starf. En leiðin sem hann valdi var til dæmis dæmi mannlegri leið til þess að afla upplýsinga heldur en svo sem forseti borgarstjórnar valdi. Hann fór að kannaði málið eins og hann sagði, þá fann hann ekkert tortryggilegt við stöðuna og gerði það áður en hann kemur hingað upp í pontu og gerir fyrirspurn sína hér, fyrir allra augum. Að lokum vil ég undirstrika að hún sakaði borgarfulltrúan Eyþór Laxdal Arnalds ekki brot skráningu á fjárhagslegum hagsmunum. Þetta voru því dylgjur af bestu sort, en ef ég er að fara með rangt mál þá bið ég að koma aftur upp og staðfesta að hún hafi verið að velta því upp. Þá hefur borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir lokið við að veita andsvar. Ég minni borgarfulltrúa á að beina andsvari sínu að þeim sem var í ræðu og var á mælendaskrá. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, ætlar að fá að bera af sér sakir. Það var algjörlega viðeigandi að ég færi að tala þetta hér í dag, vegna þess að þetta snertir dagskrá dagsins í dag. Og ég vil bara hvetja borgarfulltrúan Jórunni Pálu Jónasdóttur til þess að skjóta ekki sendiboðum. Þá hefur Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að bera af sér sakir. Óskar borgarfulltrúin Jórunn Pála Jónasdóttir eftir því að fá að bera af sér sakir. Þá andsvörum lokið og þá tekur næstur til máls borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar tilnefnendur. Eins og ég sagði áðan þá komum við hingað til þessa fundar og heldum að hann yrði nú snaggarilegur. Við vorum beðin að vera ekki að teygja lopan og algjörlega til í það. En hér áttum við til þessu lið að vera klára að samþykkja reglur, nýjar reglur fjárhagslega hagsmuni og við vorum tilbúin til þess. En það er ágætt að rifja upp þessar einföldu siðareglur sem að liggja fyrir fundinum voru samþykktar hérna áðan. Þær eru bara 11 liðir, 11 setningar, ofboðslega einfaldar, er mannamáli og fínar og þær eru afrakstur einhverja 11 mánaða, 11 setningar, en þar stendur í þriðja lið með leyfi forseta: við kynnum okkur málin og mætum undirbúin til starfa. Og hver er reyndin hér? Það er greinilegt að meirihlutin er ekki sáttur við reglur sem hann býr til sjálfur og leggur því til breytingatillögu á síðustu stundu þegar umræða er hafin. Hann er ekki meira undirbúin en það. Hann fer síðan í að reyna að búa til svona eitthvað fjölmiðlamoment með það að fara í yfirheyrslu hérna og spyrja mig hérna í beinni útsendingu alls konar spurninga og því miður fyrir þann aðila sem að fór í þann leik, þá veit hann lítið í þeirri tjörn. Þannig að ef hann hefði viljað fara eftir þriðju reglu, siðareglana, þá hefði fráfarandi forseti kynnt sér málin og mætt undirbúin til starfa. Það stendur ekkit annað í þessari grein. Að kynna sér málin og vera undirbúin. Varðandi reglurnar, þá voru þær ekki
kláraðar, það voru lagðar hér fyrir fundi til samþykktar, við vorum beðin að tala stutt og samþykkja reglunar, en þegar umræðan hefst þá komið breytingartillaga. Og síðan að fara í þennan spurningaleik úr pontu, það sést vel munurinn á því hvernig borgarstjóri hagaði sinni þekkingarleit, bara spurja og afla sér upplýsinga eins og stendur í siðareglunum. Eins og stendur í siðareglunum, 3. grein. Við kynnum okkur málin og mætum undirbúin til starfa. Förum ekki hér í pontu óundirbúin og spyrjum út í loftið. Borgarstjóri var búinn að kynna sér málin. Hann mætti hér undirbúin. Það að fara hér í pontu og spurja einstaka borgarfulltrúa út í það hvað þeir gerðu hér áður en þeir eru borgarfulltrúar, það er absúrt. Eða tilraun til þess að slá pólitískar keilur eða henda einhvern skít út í loftið. Hvað stendur meir í siðareglunum? Við sýnum kurteisi, tillitssemi sem við virðum einkalíf annarra. Og þarna var verið að gera tortryggilegt að ég nota netfang sem kjörræðismaður Botswana. Að það væri eitthvað dularfullt við það. Hvaða erindi á það inn í borgarstjórnarsal í Ráðhúsinu? Hvaða netfang ég nota sem ræðismaður fyrir Botswana? Erum við virkilega að fara að ræða þetta? Eigum við að ræða hvaða Twitter-nafn einhver notaði, hvað hann sagði á Twitter, eða eigum við að ræða hvað hann gerði í fyrirhugaðri vinnu eða sagði á kaffistofunni? Erum við að fara að nota þennan tíma hér? Ég vona ekki. Og svo hvað? Í 10. grein, sem við vorum að samþykkja rétt á hann. Við biðjumst afsökunar á mistökum og hlýðum á afsökunarbeiðni. Ég er tilbúin að hlýða á afsökunarbeiðni. Mér fannst þetta dapurlegur endir á annars ágætis einsásferli sem forseti, að Dóra Björt skildi kjósað enda sinn fyrir sem forseti hér að fara í pontu og eyða okkar tíma í svona vitleysu. Og ég er tilbúin að taka af afsökunarbeiðni og mun taka henni. En ég vona að þetta verði okkur að kenningu og fólk gerir þetta frekar eins og borgarstjóri, mæta undirbúin, búin að kynna sér málin. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og þá hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar, Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég vona nú að þessari umræðu fari að ljúka en vil undirstrika það að úr því að orðum borgarfulltrúans Eyþórs Arnalds var beint til mín að ég kom hingað í pontu og spurði eingöngu spurningar mál sem tengist ákvarðun sem við munum taka hér á þessum vettvangi seinna í dag. Ég hélt einhver fram og mér þykir ekki að mínum spurningum hafi verið svarað með sómasamlegum hætti. Borgarfulltrúin Eyþór Arnalds hvetur mig til að kynna mér málin. Það er nú ansi erfitt á þessum tímapunkti að hafa kynnt mér þessi mál þegar hagsmunaskráningin er eins takmörkuð og raun ber vitni á borgarfulltrúanum. Vonandi verður henni breytt svo ég þurfi ekki að eyða tíma borgarstjórnar í slíkar vangaveltur á síðari stigum. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og þá svarar andsvari borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds. Ég verð að biðja borgarfulltrúum á hljóð í salnum. Forseti, þá getur borgarfulltrúar tilheyrendur, en að því að þetta er nú sjálf forsetinn sem fer hérna í pontu og er að rökstyðja mál sitt að hann hafi þurft að ræða hérna undir reglunum hæfi í kosningu í orkuveituna, þá velti ég fyrir mér, er það eðlilegt að undir öðru lið sé verið að afla upplýsinga til þess að geta kosið undir 15. lið? Eigum við ekki bara að ræða málefni orkuveitunar undir þeim lið? Bara svona grundvallaratriði í fundarstjórnun. En það er forsetinn sem kemur hérna upp og talar undir öðru lið sem varðar reglur og býr til svona yfirreynslu, svona inntökupróf, hvort að viðkomandi pólitískur andstæðingur geti gengið og kallar til fjölmiðla, ekki bara það sem voru aftan heldur fleiri, til þess að reyna að klekkja á samherja í borgarstjórn, til við erum samherjar í borgarstjórn, að geta hagsmuna Reykvíkinga. Þetta var þá valið. En bara tæknilega það að fara hérna í pontu og rökstyðja það að þetta sé til þess að undirbúa 15. lið. Ég hef aldrei heyrt þetta áður. Að menn fari hérna upp undir bara einhverju lið til þess að ræða, til þess að undirbúa þessu undir einhvern annan lið. Og svo erum við beðin að stytta mál okkar. Meirihlutinn ræður för.
meirihlutin ræður og þess vegna erum við hér í þessari vitleysu. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að svara andsvari. Forseti ítrekar það sem hún hefur sagt hér áður. Stjórnarkjörum Orkuveituna verður í lok fundar, þá gefst mönnum tækifæri á að ræða málefni stjórnarinnar og stjórnarkjörið. Ég bið borgarfulltrúa að vera málefnalega, ég bið borgarfulltrúa að vera ekki með vitnaleiðslur og eintal við einstaka borgarfulltrúa þeirra hagi. Hagsmunaskráningin kemur fram á opinberum vettvangi á vef Reykjavíkurborgar og við skulum taka þá umræðu síðar og þar sem hún á við. En þá næst á mælendaskrá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórnar tilheyrendur. Já, ég vil taka undir það sem að borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal Arnalds sagði hér. Framkoma forseta borgarstjórnar henni til smánunar og háðungar. Þetta forseti borgarstjórnar sem hóf hér pólitískt dómsmál hérna á þessum ræðustól sem ég stendi. Pólitískt dómsmál á borgarstjórnarfundi. Borgarstjórnarfundi sem var búið að undirstinga okkur í minnihlutunum að ætti vera stuttur ef við mögulega gætum. Við sjáum það öll sem sitjum hér inni, sem viljum sjá að borgarfulltrúanum fjarstýrt utan úr bæ. Fjarstýrt utan úr bæ. Að koma svona fram og vera, ágætu félagar, ekki einasta í fararbroddi við endurskrift nýrra siðareglna í annan stað í fararbroddi og leiddi þá vinnu hvað varðar fjárhagslega hagsmunatengsl borgarfulltrúa og í þriðja lagi formaður mannréttindaráðs. Borgarfulltrúin hefur algjörlega orðið brotlegur gagnvart þeirri vinnu sem hún hefur stýrt þetta eina ár og eins og ég sagði í upphafi vera forseti borgarstjórnar. Hversu lágt hægt að leggjast? Hversu lágt hægt að leggjast að ná sér niður á pólitískum andstæðingum? Ég sagði hér í upphafi þegar við vorum að ræða siðareglunar. Siðareglur eru ekkert annað en pískur á pólitíska andstæðinga. Það var ekki búið að samþykkja siðaregluna hér, það var ekki þarna blekið, það var ekki tæpast búið rétt upp hönd varðandi siðareglunar, þá kemur forseti borgarstjórnar og gerist nánast brotlegur við allar greinar nýju siðareglana. Til hamingju með daginn, krakkar. Til hamingju með daginn, borgarfulltrúar. Þetta á svo lágu plani að ég á ekki eitt einasta orð yfir þessu. Fara á stað hér með, eins og borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir segir, einungis spurningar. Þetta var ekki neitt annað. Við sjáum þetta sem dylgjur og lygar, ekki sem spurningar. Algjör steypa sem allir upp á borgarfulltrúanum. Eins og borgarfulltrúin Eyþór Laxdal Arnalds hefur farið yfir, margoft. En borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir forseti borgarstjórnar og formaður mannréttindaráðs lætur sér ekki segjast. Þetta hreint með ólíkindum, þetta svo til skammar fyrir borgarstjórn Reykjavíkur að ég held að borgarstjórn Reykjavíkur hafi ekki lagst lægra en hér í dag undir stjórn forseta síns, forseta Dóru Bjartar Guðjónsdóttir. Þetta hreint með ólíkindum og forseti ég velti því fyrir mér hér áðan, hvers vegna var ekki gripið til þess ráðs að ávíta borgarfulltrúan þegar hún hélt þessum dylgjum fram sem hún kallar saklausar spurningar. Við sjáum það öll að borgarfulltrúum fjarstýrt hérna úr þessum sal. Það rétt að óska borgarfulltrúin Dóru Björk Guðjónsdóttir til hamingju með það. Hún að láta af embætti forseta borgarstjórnar hér á þessum fundi. Hún hefur gert svo brotleg við reglur og fundarköp borgarstjórnar að henni ekki sætt eftir þennan fund hefði staðið til að hún hefði haldið áfram hér sem forseti borgarstjórnar. Hef ég hér réttarhald
pólitísk réttarhöld hér úr þessum sal. Ég er orðlaus, forseti, en ég ítreka það að það er líklega klukkustund síðan ég bað það að þessu máli yrði vísað frá. Efnislega og tæknilega er það ekki tækt til fundar, eins og borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir fór yfir hér í upphafi. Þannig að ég legg það aftur fram að þetta fari í atkvæðagreiðslu, þessu máli verði vísað frá. Því að það er fyrsta lagi, eins og ég farið yfir rangt að vísa þetta í borgarráðs. Þetta mál á að vera inn í forsætisnefnd. Forsætisnefnd bað álit frá persónuvernd varðandi þessi mál, hversu freklega megi gangni í einkalíf fólks. Það kom fram í bókum minni, þetta var gert að minni óski forsætisnefnd. Þau sáu ljósið, hættu við þetta, sáu að þetta var ekki fært að samþykkja regluna hér án þess að vera búin að fá álit frá persónuvernd. Þá hefur farið með það í þennan hring sem er búið að kynna hér og alls konar slaufur í stað þess að viðurkenna ósigur sinn í málinu og fresta málinu sjálf að sjálfstáðum þegar dagskrárliður 2 var hér til umræðu. Ég óska eftir frávísun, forseti. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu. Forseti getur fullvissað borgarfulltrúann það að frávísunartillagan hefur borist og mun verða tekin fyrir að andsvörum loknum. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Heiða Björk Hilmisdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Mér langar nú ekki mjög mikið að blanda mér í þessa umræðu þar sem mér hefur ekki fundist hún okkur til sóma, svona almennt, en mér finnst mikil kvenfyrirlitning liggja í því að gera því skóna að hér sé ung, efnileg, stórmerkileg, dugleg stjórnmálakona, að henni sé fjarstýrt, að hún sé ekki sjálf hér að standa fyrir sínu máli, að skrifa sína ræður og leggja fram þau mál sem að henni finnst vera mikilvæg. Mér finnst það bara, mér finnst mikilvægt að það kemur fram að mér finnst óviðeigandi að við í rauninni að hér séu fulltrúar, borgarfulltrúar sem að hrópa bæði framan úr sal og segja hérna úr ræðustól að konunni sé fjarstýrt. Þar sem að ég veit að Dóra Björt Guðjónsdóttir er fullfær það að semja sína ræður og sín málefni sjálf. Eins og reyndar konur almennt. Þá er borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við að veita andsvar. Þá svarar andsvari borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Ég bið borgarfulltrúa að hljóða í salnum. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Alltaf versnar málið. Þegar byrjað er að grafa holu, þá er grafið og grafið og grafið þar til að kviksyndi er náð. Nú er rætt það hér að við séum að saka borgarfulltrúan Dóru Björk Guðjónsdóttir kvenfyrirlitningu. Síðasta hálmstráið, síðasta eldspýtan, snúum þessu upp á kvenfyrirlitningu. Ég bara á ekki orð, virðulegi forseti, yfir því hvert þessi umræða er farin. En til þess að svara því sem hér kom fram, þá sagði borgarfulltrúin Dóra Björt Ólafsdóttir orðrétt við ræðu Jórunnar Pálu Jónasdóttir, ekki skjóta sendiboðan. Ekki skjóta sendiboðan. Hún upplýsti það sjálf sem að Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi fór hér yfir, að það er engu líkar en það sé verið að skrifa þetta út í bæ. En nú átt að ná snúningi á það að blanda kvenfyrirlitningunni inn í þetta. Ég bara á ekki orði fyrir þessu. Minn á siðareglunar, aftur. Það var verið að samþykkja hér siðareglur. Ég samþykkti þær ekki, því ég veit alveg hvernig þær eru notaðar í pólitísku tilgangi. En borgarfulltrúin Dóra Björk Guðjónsdóttir sagði þegar pólitísku réttarhöldunum lauk hér úr þessu ræðustóli, ekki skjóta sendiboðan. Lesi nú hver í það sem hann vill. Óska eftir frávísun á málinu. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari og þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, bara þannig að það sé alveg á hreinu, þá hvarfla ekki að mér að nokkur væri að saka Dóru Björt Guðjónsdóttir kvenfyrirlitningu. En það felst í því kvenfyrirlitningi í orðum borgarfulltrúanna sem hafa kallað hér fram í salnum að hún sé ekki sjálf að skrifa ræður sínar og sé ekki sjálf fær það að setja mál á dagskrá sem henni finnst hér eiga að ræða.
Þannig að það var nú allt saman, en ég ætla nú ekki að eiga fleiri orð um þetta. Þetta var bara innlegg sem ég fannst eiga að koma hérna fram því mér fannst þetta óviðeigandi og ég held að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir sé því reyndar alveg sammála og hún hugsar málið aðeins. Þá hefur borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Síðasta hálmstráið var notað, síðasta eldspýtan var dregin í málefnaþurrðinni. Kvenfyrirlitning var það. Það síðasta eldspýtan sem dregin úr stokknum þegar pólitískir andstæðingar mínir eru komnir í vandræði, komnir út í skurð. Ég búin að fara yfir það hér. Það engin kvenfyrirlitning hér í þessum sal, ekki í dag allavega, en stundum hef ég orðið fyrir kvenfyrirlitningu hér frá ákveðnum borgarfulltrúum meirihlutans og hef nú ekki verið að grenja við því eða kvarta, því ég get alveg tekið pólitískan slag við pólitíska andstæðinga mína. En þetta var síðasta hálmstráið sem var dregið upp úr hattinum að það væri kvenfyrirlitning sem Dóra Björt Guðjónsdóttir hefði orðið fyrir hér í þessum sal. Það þá ekki karlfyrirlitning að efna hér til réttar, efna hér til dómsmáls, efna hér til spurningakeppni ákveðin borgarfulltrúa? Borgarfulltrúan Eyþór Laxdal Arnalds. Hann svaraði því í fyrstu ræðu sinni, en borgarfulltrúin Dóra Björt Guðjónsdóttir hafði það að engu, hlustaði ekki á rökin, hlustaði ekki á sannleikann í málinu, heldur hélt áfram. Hélt áfram með bullið og ruglið og dylgjurnar og lýina. Það ekki hægt að blanda því saman við kvenfyrirlitningu þegar stjórnmálamaður tekur sig að lífi pólitískt, því miður, þó hann sé kvenkyns. Þannig standa málin. Ég óska eftir að málið fái frávísun núna strax. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að svara andsvari og þá verður tekin fyrir frávísunartillaga borgarfulltrúa Miðflokksins. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Við tökum fyrir frávísunartillöguna fyrst og síðan verður haldið áfram með umræðu málið og þeir sem hafa skráð sig á mælendaskrá komast að. Mér sýnist að allir, nei, það vantar Dóru Björt. Já. Ég bið borgarfulltrúa að koma inn í salinn. Þar sem ekki allir borgarfulltrúar hafa skilað sér inn í salinn, munum við gera 1 mínútu hlé á fundinum.
Þá fundi fram haldið í borgarstjórn Reykjavíkur og tekin fyrir frávísuna til að borgarfulltrúa Miðflokksins sem svo hljóðandi: Borgarfulltrúi Miðflokksins leggur til að reglum skráningu fjárhagslegra hagsmuna borgarfulltrúa og trúnaðarstörf utan borgarstjórnar ásamt breytingartillögum sem kynntar hafa verið vísað frá fundi borgarstjórnar. Þeir sem vilja samþykkja frávísunartillöguna. Ekki hafa allir borgarfulltrúar skilað sér enn í salinn svo við verðum að bíða andartak. Þá göngum við til atkvæða frávísunartillöguna. Þeir sem eru samþykkir henni gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera. Tillagan felld og þá höldum við áfram dagskránni og næst tekur til máls borgarfulltrúar óska eftir að boða bókun. Sjálfstæðisflokkurinn óskar eftir því að gera grein fyrir bókun í lok málsins, lok umræðunnar. Miðflokkurinn boðar líka bókun og Flokkur fólksins boðar jafnframt bókun. En mælendaskrá ekki tæmd, þannig að þið getið gert það í lok umræðunnar. En næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Þórdís Pálsdóttir. Forseti, borgarfulltrúar. Þetta minn annar fundur núna í borgarstjórn sem varamaður og fyrsta ræða mín. Ég bjóst alveg við að hún yrði undir svolítið öðrum formerkjum en ég bara gat ekki orðabundist. Svolítið hissa á, og ég var það síðast þegar ég var hérna líka, hissa eða bara undrandi á hvernig fólk svona almennt talar, bara vinnubrögðum. En og hef svo sem á mörgum stöðum, en ég hef aldrei séð svona framkomu. Fólk getur verið ósammála, algjörlega. En ég vona að ég fall ekki í þetta ef ég verð hér meira. Siðareglur eru nauðsynlegar og það nauðsynlegt að fara eftir þeim. Það ekki nóg að það sé plagg upp á vegg eða sem skjal inn í tölvu og þetta veifaði opinberlega, rosalega flott. Það eiginlega lágmark að fara eftir þeim. Sýna lágmarks kurteisi. Og jafnvel þá bara líka sitt innra eðli. En þó svo að nýja reglur hagsmunaskráninguna hefðu verið samþykktar, hefðu ekki verið hægt að fá þessi svör fyrir kosninguna í nefndir í dag. Er það ekki rökrétt? Er það ekki rétt í mér? En og bara spurning, eigum við að spyrja alla einhverjum svona spurninga sem að bjóða sig í nefndir? Eða var búið að pikka þetta vel út áður. En svona almennt séð, ég ætlaði ekki að hafa þetta langt, almennt séð þá veit ég ekki að því það búið að vera að tala núna fjarstýringu og
alla hluti og ljót nöfn nefnd og alls konar, en ég veit ekkert hvort verra að vera fjarstýrður eða sýna svona framkomi á eigin forsendum. Ég veit ekkert hvort verra. Og aðeins eitt að lokum hefst allt og fljótt, það sem hefur eitt tekið, komið fram með þetta, að þessi kvenfyrirlitning, þessi fyrirlitningin, allt stimplað. En ég vona að þetta lærdómsríkt að koma en ég vona að ég fái samt að koma aftur. Takk. Þá borgarfulltrúi Þórdís Pálsdóttir lokið í sína fyrstu ræðu á vettvangi borgarstjórnar og henni óskað til hamingju með það. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Diljá Mist Einarsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég nú ekki reynslu mikill borgarfulltrúi, ég svo reynslu lítilega, ég ekki ennþá búin að læra að lækka púlti, það endilega mun eftir að spyrja því. Mér langaði bara að lýsa við mikilli undrun og hneykslun með hegðun borgarfulltrúan Stóru Bjartar að fara upp í pontu og lesa upp nafnlausan tölvupóst eða nafnlaus skrif. Mér finnst það bara ekki verið til eftirbreytni og ég vona að þetta hafi verið einsdæmi. Mér langar til að taka upp punkt borgarfulltrúans Jórunnar Pálu varðandi reynsluna. Það afskaplega mikilvægt að fólk sem hefur mikla reynslu og þekkingu meðal annars úr atvinnulífinu, það veigri sér ekki við þátttöku í stjórnmálum. Og mér finnst að mínum mati þá þessi hegðun borgarfulltrúans Dóru Bjartar einmitt til þess fallin að hafa slíkan fælingamátt. Ég held að sé full ástæða fyrir þennan tiltekna borgarfulltrúa okkur öll hér inni að tileinka okkur margt af því sem kom fram í máli vina míns og borgarfulltrúans Pavels Bartósek áðan, sem hitti nú svo oft naglan á höfuðið þegar hann talaði hegðun borgarfulltrúa og afsökunarbeiðni sérstaklega. Og bara vil endilega hvetja borgarfulltrúan til þess, en hún hefur ef til vill ekki verið að hlusta á hann, ekki frekar hún hlusta á þegar hún bar fram spurningar og fekk síðan svör við þeim. Takk. Þá borgarfulltrúi Diljá Mist Einarsdóttir lokið máli sínu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Ég ætla eiginlega bara að spyrja, mér finnst bara mjög mikilvægt að hafa allt upp á borðinu hvað varðar þessi mál, en ég ætla að spyrja hvort ég var að skilja rétt að það þá verið að vísa þessari tillögu til borgarráðs, en það var ákveðið, samkvæmt dagskrá þá hefði við átt að kjósa þetta hér, ég hefði hugsað mér að kjósa með þessum reglum eins og þeir komið fram, en bara svona til að fá skýrt þá ætla ég að spyrja, ég þá að skilja rétt að verið að vísa þessu til borgarráðs, þá til svona umræðu og frekari mótun, og þá vildi ég koma að framfæri að ég hefði endilega vilja sjá umræðuna mögulega mótun og atkvæðagreiðslu þessa skráningu hér í borgarstjórn þar sem allir hafa atkvæðarétt, en þannig ekki í borgarráði, og hvort það sé það rétt skilji hann mér að það sé hugsað að afgreiða þetta núna í sumar, og þá að borgarráð fari vissulega með þær heimildir sem að borgarstjórn fer með í sumarleyfi, þá náttúrulega ekki allir fulltrúar í borgarráði með sömu heimildir og í borgarstjórn, þannig ég bara spyrja hér til að fá þetta á hreint og takk. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu. Þá einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Dóra Björk Guðjónsdóttir. Forseti, ég bara komin til að svara. Í ljósi þess að fram kom breytingartillaga hér að þessum vettvangi þá talið fara ágætlega vel á því að bara vísa þessu svo áfram til borgarráðs, þar sem þá hægt að taka afstöðu til þessa þegar mat persónuverndar kemur inn, og það hefur líka verið óska eftir því að mörgum að þetta verði það bara tekið inn samhliða,
Þannig að við erum að verða við því líka í ljósi þess að við erum að leggja hér fram breytingatillögu. Við erum tekið inn hana, þetta verði svo allt saman sendt til Persónuverndar líka breytingatillögan svo hún geti tekið afstöðu til hennar og að svo verði þetta allt saman metið samhliða í borgarráði, bara til þess að tryggja að allir séu sáttir og þetta sé allt samkvæmt lögum og reglum. Þannig að það er einmitt breytingin frá þessu, einmitt vegna þess að hér er lögð fram breytingatillaga sem ekki var í útsendu gögnum. Það er bara til að tryggja að aðkoman sé nægilega mikið og að fólk fái tíma til að hugsa sér það og geti tekið endanlega afstöðu þar sem að kemur svo þá væntanlega hingað inn í fundargerðum eða það var borgara ákveður að vísa þessu til endanlegra staðfestingar hér. Það er fínt að þetta klárist þar. Þá hefur borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar. Ekki hafa fleiri óskað eftir að fara á mælendaskrá þannig að umræðu máli telst lokið. Hér hefur borist málsmeðferðartillaga. Ég ætla að bera hana upp til atkvæða. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Ég bið borgarfulltrúa að ganga í salinn til atkvæðagreiðslu. Málsmeðferðartillagan hljóðar svo að vísa reglunum og breytingatillögunni til meðferðar borgarráðs. Þeir sem vilja samþykkja það gefi merki. Það er einhver flótti hlaupinn í mannskapinn hérna út í sumarið. Ég ítreka að biðja borgarfulltrúa að ganga í salinn til atkvæðagreiðslu. Þá hafa allir borgarfulltrúar gengið í salinn og við tökum til meðferðar málsmeðferðartillögu að vísa reglunum og breytingartillögu sem hér var borin upp áður til meðferðar borgarráðs. Þeir sem vilja samþykkja tillöguna gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera gefi merki. Tillagan er felld. Þá göngum við til... Fyrirgefðu, tillagan er samþykkt. Þetta var kannski óskhyggja hjá forsetanum en tillagan var samþykkt. Ég biðst velvirðingar á þessu. Hér hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi boðað bókun, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi boðað bókun, Eyþór Laxdal Arnalds hefur boðað bókun, hafa fleiri borgarfulltrúar boðað bókun, Sanna Magdalena Mörtudóttir, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi boðað bókun og þá er það fyrst Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi sem les bókun. Forseti, ágætir borgarfulltrúar og tilheyrendur. Hér er bókun mín í dagskrárlið 2. Forseti borgarstjórnar Dóra Björt Guðjónsdóttir er ekki starfi sínu vaxin, framganga hennar á borgarstjórnarfundum að borgarstjórn til ævarandi skammar, að efna til pólitískra réttarhalda yfir einu borgarfulltrúi fordæmalaust. Ekki nóg með hún sé forseti borgarstjórnar, þá stýrði hún líka vinnu við endurskoðun nýrra siðareglna sem hún sjálf þverbraut í umræðunni. Sami borgarfulltrúi stýrði líka vinnu við endurskoða reglur skráningu fjárhagslegra hagsmuna og borgarfulltrúa og trúnaðarstörf utan borgarstjórnar. Hún er auk þess formaður mannréttindaráðs. Ekki datt henni í hug að biðjast afsökunar á framferði sínu og er rúin trausti. Meðferð málsins í framhaldinu röng því meirihlutinn ætlar að vísa því í borgarráð. Málið á að taka aftur fyrir í forsætisnefnd þar sem það á heima því forsætisnefnd að minni beiðni óskaði eftir áliti persónuverndar hvort reglunar ganga of langt hvað varðar persónuvernd.
Einnig lagði ég það til að málinu yrði frestað til haustsins og lagt þá fullbúið fyrir borgarstjórn. Í stað þess að játa það að borgarfulltrúi Miðflokksins hafði rétt fyrir sér frá upphafi og breyta málinu í þá veru var farið í persónuníð og einn borgarfulltrúa. Borgarfulltrúi Miðflokksins greiðir atkvæði á móti tillögunni. Þá hefur borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið við að lesa upp bókun við þennan dagskrárlið og þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir óskað eftir að lesa sömuleiðis bókun við þennan dagskrárlið. Forseti, borgarstjórn. Undir þessum lið endurskoðun reglna skráningu á fjárhagslegum hagsmunum borgarfulltrúa átti sér stað afar óviðeigandi hlutur þegar forseti borgarstjórnar réðist skyndilega á annan fulltrúa og heimtaði vit eignir hans og samhliða dylgja viðkomandi fulltrúa. Í liðnum á undan var verið að samþykkja siðareglur sem sami fulltrúi meirihlutans hafði rétt svo lesið upp af stolti. Ekki mikið alvöru þar. Borgarfulltrúi Flokks fólksins að tjá undir liðnum siðareglur enda vissi að valdhöfum ekki alvara með hvorki þessum né öðrum siðareglum. En að efni liðsins, afar mikilvægt að kjörnir fulltrúar skrái fjárhagsleg hagsmuni. Óskað hefur verið eftir að persónuvernd veitti Reykjavíkurborg samráð í samræmi við ákvæði 30. grein laga og málið eðlilega ekki tækt fyrir sá úrskurður liggur fyrir. Það gott að meirihlutinn í borginni hefur séð af sér að ætla að samþykkja þessar reglur hér í borgarstjórn með fyrirvara persónuverndar eins og til stóð. Nú á að vísa því í borgarráð sem afar sérkennilegt því máli var á dagskrá forsætisnefndar síðastliðinn föstudag. Ekki alveg ljóst hvaða snúninga verið að taka hér með því að vísa málinu til borgarráðs og situr því borgarfulltrúi Flokks fólksins hjá við atkvæðagreiðslu. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að lesa bókun og þá les bókun við þennan dagskrárlið næst Sanna Magdalena Mörtudóttir. Fulltrúi Sósíalistaflokksins telur mikilvægt að hafa allt upp á borðinu hvað varðar skráningu á fjárhagslegum hagsmunum borgarfulltrúa og trúnaðarstörfum utan borgarstjórnar. Fulltrúi Sósíalistaflokksins hefði þá endilega viljað sjá umræðu slíkt og mögulega framtíðarmótun slíkra reglna tekna í borgarstjórn frekar en í borgarráði en borgarstjórn opnari umræðu vettvangur. Já, miðað við borgarráð, það stendur en borgarráð. Ég þarf að breyta þessu. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að lesa bókun undir þessu dagskrárlið og þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds óskað eftir að lesa bókun. Já, við erum með tvær bókanir. Fyrst er bókun við málsmeðferðartillögu SVPC meirihlutans. Hún svona: borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja áherslu á að álit persónuverndar liggi fyrir. Áður en reglur fjárhagslega hagsmuni taka gildi. Fulltrúar Sjálfstæðisflokksins minna á að persónuvernd komst að þeirri niðurstöðu Reykjavíkurborg braut persónuverndarlög fyrir kosningar í maí 2018. Við bara gæta að þetta sé í lagi. Og síðan bókun vegna fyrri frávísunartillögunnar sem var afgreidd sérstaklega. Ég myndi halda að færi best á því að sú bókun væri þar inni. Hún svona: borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins mættu á fund borgarstjórnar tilbúnir að samþykkja reglur skráningu fjárhagslegra hagsmuna sem forsætisnefnd hafði samþykkt með fyrirvara samþykki persónuverndar. Nú ber svo við að meirihlutinn kemur með breytingartillögu og vill vísa málinu í borgarráð. Það líða ekki marga mínútur frá því að siðareglurnar voru samþykktar og þangað til að voru brotnar. Samkvæmt 3. lið segir: við kynnum okkur málin og mætum undirbúin til starfa. Óhætt að segja að þessi regla hafi verið rækilega brotin í málinu. Í stað þess að ræða reglurnar og ástæður þess að meirihlutann þraut örindi í málinu á síðustu stundu var ræðustóll borgarstjórnar notaður í dylgjur sem lítill sómi var af. Þannig það. Þetta tvær. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að lesa bókun undir þessum lið. Óska fleiri borgarfulltrúar eftir að lesa bókun núna eða í lok fundar? Þá göngum við til næsta liðar í dagskránni sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins markvissa gróðursetningu til að minnka vindálag í Reykjavík. Málshefjandi borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds.
Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, þetta nú mun skemmtilegra mál og væri nú gaman að bara ná sátt það hér til þess að svona lyfta borgarstjórn aðeins upp á faglegra og kurteisara plana þessu fallega sólardegi sem við erum að missa af. Þetta varðar einmitt veður og það hefur oft verið talað það hvað áhrif skógur og skógrækt hefur á veður í Reykjavík. En það til mælingar, þó það séu takmarkaðar í Reykjavík, það ekki á mörgum stöðum, en það sýna svo sannarlega að veðurfar hefur batnað mælanlega og algjörlega án þess að það sé innan skekkjumarka á mörgum svæðum. En það hefur líka vakið athygli að veður ekki bara oft slæmt í Reykjavík, heldur það mjög mismunandi slæmt og getur munað 100-falt á veðurhæð eða fjölda óveðra eftir svæðum. Það til að mynda 2-falt meiri úrkoma í austur hluta borgarinnar heldur en í vesturhlutanum og það geta verið 100 sinnum fleiri óveður á Kjalarnesi heldur en í Fossvogi, svo dæmi sér tökin. Og þessi breytileiki talin verið eitt svo mesti af öllum borgum sem mælingar eru á, samkvæmt okkar vísindamönnum í háskólanum. Og þess vegna leggjum við til að við dýpkum mælingarnar og síðan með 50 veðurstöðar í stað þess að vera með örfár og getum þannig bæði verið með betri veðurspár, betri veðurlíkun, betri upplýsingar fyrir skipulagsmál, varðandi vind og vatn og síðast en ekki síst spáð fyrir áhrif þess að setja trjágróður á ákveðna staði og þá til dæmis að tala um Esjuna. Esjan magnari, þó hún sé skjól í sumum áttum, þá hún magnari eins og háhýsi og magnar vind í norðlægum áttum, bæði við Kjalarnes, Geldinganes og alveg yfir Sæbraut. Faxaflóin fær að finna fyrir þessu í þeim áttum sem við þekkjum vel. Við höfum séð að trjágróður vex mjög vel þar sem hann settur niður, til dæmis á gönguleiðum við Esju og það svæði orðið miklu lygnara heldur en það var. Það þekkja göngumenn og með því að vinna þetta með okkar vísindamönnum í háskólanum þá þetta að gera þetta fyrir tiltölulega litla fjárhæð með mjög faglegum hætti þannig að hvert tré virki margfalt á við það sem sett bara einhvern veginn. Þannig að þetta að vissu leyti snjallborgarvæðing. Við getum nýtt innviðina okkar hér í borginni með orkuveitunni til að gera þetta ennþá ódýrara. En tillagan gengur út á að það séu settar 50 veðurstöðar þar sem mældu vindhraði, vindátt, úrkoma, hitastig og þetta getum við notað í þessum módelum. Nú við búum svo vel að einn af okkar vísindamönnum, Haraldur Ólafsson, sem nú bæði búin að vera mikill veðurfræðingur og kennari, hann hefur líka verið að vinna svona verkefni erlendis og fyrir þá sem hafa áhuga þá get ég látið að fá hérna skýrslu frá Bergen, þar sem hann vann ásamt öðrum vísindamönnum að svona mælingaverkefni. Breytileiki í veðri í Bergen mikill vegna þess að hafáttunar geta haft mikil áhrif, en breytileikin ennþá meiri í Reykjavík. Þannig að við segjum við að gera þetta hér. Við erum sammála hér í þessum sal að vera snjallborg, nota tæknina, vera grænborg og þetta spilar allt saman. Þetta ekki dýrt verkefni en það getur skilað alveg gríðarlegum ávinningi. Og ef við horfum á þróunina, til dæmis frá 1970 til 2010 að þá sjáum við að meðalvindhraði í Reykjavík, hann hefur minnkað 1/3 en til dæmis á Keflavíkurflugvelli hefur hann ekkert minnkað. Og þeir sem þekkja Reykjanesið, þeir vita það að þar ekki mikið skóg. Það munurinn. Munurinn sannast á þessu tvennu vegna þess að þegar að vindurinn minnkar í Reykjavík en ekki í Keflavík þá það ekki út af því að Ísland orðið minna vindasamt, það vegna þess að Reykjavík orðin gróni. Og þetta hefur gerst á tilvíðanlegan hátt. Menn hafa farið í skógrækt í görðunum sínum, Öskjuhlíðin og svo einstaka staðir í græna terflinum. En með því að nota tæknin og vísindin, þá hefum við að geta gert þetta ennþá betur. Nú, tillagan svona með leyfi forseta, tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins markvissa gróðursetningu til að minnka vindálag í Reykjavík.
Lagt til að settar verði upp 50 veðurstöðvar í Reykjavík sem nýtast til að meta betur hvar sé árangursríkast að gróðursetja trjágróður í nágrenni borgarinnar. Ennfremur nýtast þessar mælingar til að kortleggja betur breytileiki í veðri eftir borgarhlutum, en slíkar upplýsingar nýtast skipulagsvinnu borgarinnar. Greinargerð. Breytileiki veðurs frá einum stað til annars, sérstaklega vind, sem meiri á Reykjavíkursvæðinu en í flestum ef ekki öllum öðrum borgum. Allt bendir til að ofsaveður séu aftur í mörg hundruð sinnum algengar á vindasömum svæðum en að skjólsælli reitum og að samhengi vindstyrks og vindáttar sé ólíkt eftir borgarhlutum. Meðalúrkoma í efri byggðum nærri tvöfalt meiri en í vestasta hluta byggðarinnar og miklu meiri þegar komið upp á Sandskeið og athafnasvæði Orkuveitunnar á Hellisheiði. Mikilvægt að kortleggja þennan breytileika, bæði vindi, úrkomu og hita, bæði hvað varðar aftök og meðalgildi. Það verður best gert með þéttu veðurstöðanetti. Borgarstjórn hefur þegar ákveðið að auka skógrækt, meðal annars með nýsamþykktum loftslagsskógum Reykjavíkur, en með nákvæmari mælingum má ná mun markvissari meiri árangri í að byggja upp skjólbelti svo sem við Esju sem hefur mikil áhrif á veðurfar. Kostnaðurinn talinn 7 milljónir í upphafi við að kaupa 50 veðurstöðvar og metinn kostnaður af rekstri, varðandi fjarskipti og viðhald metinn 1 milljón á ári. Gert ráð fyrir að uppsetningin sé í höndum starfsmanna Reykjavíkurborgar og Háskóla Íslands og Háskóli Íslands leggi til laun af sínum mönnum eftir samkomulagi. Borgin leggur til tækifæri rafmagn og festibúnað eftir atvikum. Söfnun, framsetning, vistun og afgreiðsla gagna svo metin 1 milljón á ári. Þannig að til framtíðar mun þetta kosta 2 milljónir með þessa fjárhagsáætlun. Nýtingin alhliða mat á staðbundum veðurfarsaðstæðum í sambandi við skipulag skógræktar og búsetu, gerð húsa, skipulag atvinnustarfsemi, samgöngur, veitur og hvers konar nýtingu lands. Staðbundnar veðurspár, meðal annars í sambandi við mengun og aftakaveður, rannsóknir í veður og veðurfarsfræði og kennsla á öllum skólastigum. Lagt til í greinargerðinni að framkvæmd og umsjón verði að hálfu Háskóla Íslands í höndum Haraldar Ólafssonar, prófessors í veðurfræði. Haraldur í hópi leiðandi vísindamann í heiminum og í veðurfræði. Hann hefur ritað yfir 100 vísindagreinar í alþjóðlegu rita ýmsu tagi, þar á meðal flest helstu og virtustu vísindarit í veðurfræði. Hann stjórnaði veðurskólanum í Háskólanum í Björgvin í Noregi árabil og aðkomu skólans að uppsetningu veðurstöðvar nets í Björgvin og nærsveitum á árunum 2006-2012. Það net stendur enn og vísað á slóð þess í tillögunni. Nú síðan þessi grein ef einhverjir vilja kynna sér betur hvernig þetta var gert í Bergen. En þetta klárlega eitthvað sem við eigum að geta gert. Veður eitthvað sem Íslendingum tamt. Við tölum veðrið. Við eigum þúsundur orða yfir veðrið. Bara hundruðir yfir vind og rigningu, úrkomu. Þannig að okkur þetta mikið hjartasmál. Núna sólin, en hún ekki alltaf. Þannig að þetta leið til þess að takast á við veðrið á nútímalegan hátt og þetta mun nýtast borginni vel og verða bara spennandi verkefni, held ég. Því að engin þjóð hefur jafn mikið áhuga á veðri, held ég, og Íslendingar. Nú, ég ætla ekki að hafa mörg orð þetta, en það bara kannski að lokum. Það var gaman að lesa viðtal við Pál Bergþórsson, sem nú mikill vitringur á þessu sviði, og lesa hvernig hann stóð að því í byrjun, þegar að menn voru að fara með líkönin á heimsvísu. Þann var líka brautryðjandi og við eigum marga brautryðjendur vísindamenn í þessari grein og Reykjavíkurborg getur farið í mjög spennandi samstarf sem ég trúi ekki öðru heldur en við náum saman hér í dag. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Lastal Arnalds lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir. Ágæta borgarstjórn, tillagan sem hér fjallað snýr að markvissri gróðursetningu til að minnka einmitt vindaálag í borgin okkar. Tillagan óvenjuleg að því leyti að hún nokkuð sértæk og það farin í smáatriði líkt og nafngreina einstaklinga sem eiga leiða vinnuna. En það líka gott að hafa í huga þá þekkingu og þá vinnu sem nú þegar til staðar. Aðalskipulag Reykjavíkur tekur vel á þessum þætti. Þar heill kafli sem fjallar borgarskógrækt. En sá kafli byggir á umfangsmikilli greiningavinnu starfshóps á vegum Skógræktarfélags Íslands sem var gerð árið 2013.
Þar voru allir borgarhlutanir 10 kortlagðir og sérstaklega unnið með umhverfisgæði, skjólmyndun og útivist. Sú vistkerfisþjónusta sem hlýst af borgarskógum samfélögum og íbúum þeirra nefnilega mjög dýrmætt. Skógrækt og trjágróður spara orku fyrir heimili og fyrirtæki með því að skýla húsum fyrir kælandi vindi á veturnar og draga úr hita á sumrin. Borgarskógur bætir veðurskilyrði í Reykjavík, en líkt og kom fram í ræðu borgarfulltrúans Eyþórs Laxdal Arnalds, þá hefur verið sýnt fram á að meðalvindhraði í borginni hafi farið minnkandi síðastliðna áratugi í kjölfar aukins og hávaxins trjágróðurs. Það kemur til vegna samspils grænatrefilsins sem skýlir borginni og vegna hávaxinna borgartrjáa innan þéttbýlisins. Því það ekki bara búið að byggja hér borg, heldur líka búið að byggja skóg, eða gera skóg. En við getum gert betur líkt og verkefni loftslagsskóga Reykjavíkur bera vottum. Tillagan góð, en nokkuð sérstakt með hvað hættun kemur inn. Hún meira í takt við stórt alþjóðlegt rannsóknarverkefni á háskólastigi. Samstarf slíkt verkefni getur verið ljómandi gott fyrir Reykjavíkurborg að taka þátt í. Og því legg ég til að málinu verði vísað til umhverfis- og heilbrigðisráðs til frekari vinnslu. Þá hefur borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir. Forseti, borgarstjórn. Veðurfar og aðstæður í Reykjavík sér á báti. Hér getur verið vindasamt og meðalhiti í heitasta mánuði ársins, júlí, rétt tæpar 11 gráður. Persónlega hef ég meiri trú á að skoða aðstæður hér og skipuleggja út frá þeim forsendum, heldur en að heimfæra ekki á Reykjavík sem virkar í öðrum borgum, þar sem aðstæður aðrar, sérstaklega með tilliti til veðurs. Nýlega fóru nokkrir borgarfulltrúar á ráðstefnu í Oslo og kynntu strax eftir heimkomu hugmyndir úr skipulagi Osloborgar sem gætu yfirfærst yfir á Reykjavík. En passa þær hér. Í Oslo meðalhitinn í júlí 18 gráður. Nú að komast mynd á nýjan verslunarkjarna á göngugötur miðbæjarins við Hafnartorg sem enn nær sjónum og á vindasömu svæði en Laugavegurinn. Mín tilfinning hefur verið sú að ef ætlunin að skapa aðstæður sem hvetur fólk til þess að velja frekar að versla annar staðar en í hlýjum verslunarmiðstöðum, hefði frekar mátt skoða aðra hluta miðbæjarins þar sem veðursaldir meiri, til dæmis niður Þingholtin. Kannski sú tilfinning mín bara kolröng, en tillaga Sjálfstæðisflokks hér í dag gæti að minnsta kosti svæft þessar hugmyndir mínar sem sækja reglulega á mig þegar ég geng niður hálfskyggðan Laugaveg á miðjum degi eða renni jakkanum betur á mér að rölti niður Hverfisgötu og yfir á Lækjartorg. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Jórunn Pála Jónasdóttir lokið máli sínu og þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti og borgarstjórn og áheyrnarfulltrúar. Mér langaði kannski bara svona aðeins að velta fyrir mér af hverju tillagan lögð fram hér. Þetta náttúrulega bara mikilvægt málefni að planta trjám og svona að gera það markvissan og skipulagslegan hátt, en ég bara svona veltaði fyrir mér í rauninni hvort við séum svona kannski flest öll að svipaðir bylgjulengd með það eða hvort að þetta þurfi það mikla umræðu í rauninni og svona velti fyrir mér hvort það væri kannski flott að skipulags- og samgönguráð eða nei, jafnvel kannski umhverfis- og heilbrigðisráð fá þessa tillögu til að rýna betur í hana og hvernig megi útfæra þetta, en það svona sumt sem ég var ekki alveg að átta mig á sem ég langaði bara að spyrja aðeins út í greinargerð talað með leyfi forseta kennslu á öllum skólastigum, þannig að mér langaði bara svona að spyrja hvort það gangi út á að kenna þessa tækni þá öllum skólastigum og svo talað þarna að þetta veri umsjón Haralds Ólafssonar, prófessors í veðurfræði, hvort það væri þá þetta hafi verið útfært í samráði við hann, þar að segja hvort hann sé alveg til í þetta og já, mér langaði bara svona aðeins að spyrja út í þetta og hvort þetta sé í rauninni þá lagt fram vegna þess að
stöðvarnar í eigu Veðurstofunnar og fleiri aðilar séu og fáar til að ná að mæla þetta. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Eyþór Laxdal Arnalds. Borgarfulltrúar, við töldum þetta réttan vettvang vegna þess að veðrið skiptir okkur svo miklu máli, ekki bara upp á líðan og samgöngur sem við erum alltaf að tala um, þar er veðrið stór hluti, ekki bara út af því að við sjáum að trén eru að hafa áhrif á síðustu 30 árum, heldur líka vegna þess að þetta er mál sem að hérna er þetta notað í skipulagssvinnu til framtíðar. Þetta er, við getum strax náð einhverjum árangri en þetta er stórt mál til kannski 20-30 ára. Og við viljum kannski hampa líka því sem er grænt og setja það hér inn í borgarstjórn en ekki bara inn í fagnefndirnar. Það þarf ekki mikla umræðu hér en til að svara hinu spurningunum þá já, við höfum talað við Harald, hann er til í það og háskólinn hefur sýnt þessu áhuga. Haraldur hefur unnið með Bergen og það hefur gengið vel. Hvað snýst verkefnið? Jú, það snýst að fá upplýsingar. Í dag er, eins og þú segir réttilega, það er fáir mælar og þeir eru á tilvílunarkenndu stöðum. Veðurstöðumælirinn er á veðurstöðuhæð þar sem veðurstofan er. Og síðan erum við með ákveðna mæla á ákveðnum stöðum en við erum ekki með net. Og til þess að fara í að hafa góð gögn þá þarf að setja þau upp systematískt svo að þetta detti ekki eitthvað á milli. Það er aðferðafræðin sem við verðum að tala um. Hvernig var þetta skólastigin? Jú, það er nú þannig að skólar þegar þeir eru að kenna til dæmis náttúrufræði og annað þá verður þeir að hafa aðgang að einhverju og þarna væri hafsjór af upplýsingum. Hvernig veðrið virkar þegar börnin er að læra um það, hvort sem er loftþrýstingur og vindur eða úrkoma eða breytingar í loftslagsmálum sem við getum þá séð. Við erum þá líka að skrá söguna. Við værum að skrá söguna frá árinu 2020 og áfram, ef við færum í þetta á nýja árinu og við setjum þetta hér á síðasta fundi borgarstjórnar með vonum það að þetta fari þá inn í fjárhagsáætlun sem við ætlum að samþykkja í haust og þetta er gott veganesti fyrir okkur inn í sumarið þannig að við förum með þetta kannski út úr fagráðinu í haust. Þess vegna erum við hér. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að veita andsvar. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætlaði nú bara að koma hérna upp og taka undir þessa skemmtilegu tillögu sem að borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds flutti hérna og alltaf ánægilegt að heyra þegar meirihluti tekur vel í þessa tillögur. Bara vonum að hún sofni ekki á leiðinni upp í borgarstúr þar sem hún verður tekin fyrir vonandi sem fyrst í umhverfis- og heilbrigðisráði. Hún er snjöll og græn og skemmtileg og hérna, þetta er svona svolítið öðruvísi tillaga. Þannig að það verður áhugavert að sjá þegar við fáum einhverja niðurstöðu úr þessu. Ég veit ekki hvað þetta er með tónlistamenn og veður en man nú þegar Sigrid Solsters, svo umdeilda hátíð, var haldin hérna fyrir nokkrum árum að það var Jakob Frímann Magnússon, ef ég man rétt, þá talaði hann um einhvers konar vél sem að hann hafði einhverja tengilið við sem geti breytt veðri. Svo heyrði mér nú aldrei aftur þá vél. En hann, ef ég man rétt, skrifaði líka handrit af bíómynd sem að snerist það að var það ekki losna við Austfjarðarþokuna, Austfjarðarfog, kókostrjó hvíti mávar. Þannig að það er gaman að þessu, en þetta er svo sem ekki á þann veg, þetta er eitthvað sem að Haraldur Ólafsson hefur gert áður og hefur skilað árangri sem er mjög skemmtilegt og það verður bara gaman að sjá þegar við fáum upplýsingar úr þessum viðstöðum og þessum tækjum sem var að setja upp, þetta net og svo vonandi fá einhvern árangur úr þessu þegar skógræktin tekur svo við upplýsingunum og vinnur út frá því á fræðilegan hátt. En bara þakka fyrir góðar viðtökur borgarfulltrúi Sigurborg Ósk. Og vonandi sjáum við þetta inn í ráðinu sem fyrst. Takk fyrir. Þá
Þá hefur borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri óskað eftir því að taka til máls, þannig að við munum ganga til atkvæða tillöguna. Hér hefur borist málsmeðferðartillaga að tillögunni verði vísað til umhverfis- og heilbrigðisráðs. Þeir sem eru samþykkir því veiti sýnilegt merki. Tillagan samþykkt samhljóða. Flokkur fólksins boðar bókun. Eru fleiri sem boða bókun undir þessum dagskrárlið? Við göngum þá frá bókunum í lok dagskrár. En við göngum til næsta liðar í dagskránni sem umræða hlutverk Reykjavíkurflugvallar í öryggiskerfi landsins og málshefjandi Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég óskaði eftir því að fá að ræða hér hlutverk Reykjavíkur í öryggiskerfi landsins. Ég hef tvisvar þurft að fresta þessum umræðum vegna anna í borgarstjórn. Tilheyrendur sjá víst út af hverju mikilvæg mál þurfa oft á tíðum að frestast vegna alls þess sem fer hér fram eins og þessi fundur ber með sér. Það efast fáir það að hlutverk Reykjavíkurflugvallar í öryggiskerfi landsins mikið, en það eru ekki allir á því máli og það eru margir sem vilja flugvöllinn og Vatnsmýrinni burt og þau stjórnvöld sem sitið hafa síðastliðin áratug hér í Reykjavík hafa unnið markvisst að því og unnið að því meðal annars sem að nú hefur þegar komið til framkvæmda að loka Neyðarbrautinni og nú þessi meirihluti sem nú stýrir borginni að áætla það að setja landfyllingu í Skerjafjörð, 5 hektara, en það ekki verið að hugsa það sem stækkun flugvallarins þannig að hann geti sinnt öryggishlutverki sínu, heldur til þess að byggja meira húsum. Í tíð Ingibjargar Sólrúnar Gísladóttur, þáverandi borgarstjóra, þá var uppi áætlanir það að komi nýja 300 íbúa byggð í Skerjafirði. Þótti mörgum það mjög mikið en samkvæmt upplýsingum nú þá hefur þessi meirihluti staðið fyrir því að áætla að þarna geti risið á milli 1200 til 1300 íbúðir, akkurat má segja inn á flugvellinum eða við skulum vera sanngjörn og segja við enda flugbrautarinnar. Auðvitað sjá það margir að slíkt verður aldrei að veruleika. Fyrsta lagi náttúrulega á að hlusta á vilja íbúa sem þarna búa. Þá vita allir af umferðarstíflunni sem að það getur leitt af sér í stað þess að leyfa flugvellinum að flæða þarna út í sjó frekar en að hrúa það niður miklu magni af íbúðum. En eins og við vitum þá eru samgöngur á sjó, land og lofti ásamt fjarskiptum grunnstoðir í öryggiskerfi samfélagsins og þær gera það kleift að bregðast við hvers konar slysum, hamförum eða öðrum ógnunum við öryggi og velferð landsmanna. Ég bað það að hér inn í þessa umræðu yrði fylgiskjal með umræðunni sem að birtist á vef Reykjavíkurborgar og notuð hér í framsöguræðu minni til stuðnings og gagnaöflunar. Skýrsla sem Þorgeir Pálsson gaf út í ágúst 2017, skýrsla til samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra og ber hún heitið Hlutverk Reykjavíkurflugvallar í öryggiskerfi landsins. Ég hef ætíð talað fyrir því að flugvöllurinn eigi að vera áfram í Vatnsmýrinni vegna öryggishlutverks hans fyrir landsmenn alla og það sem að ég hef líka lagt áherslu á að samgöngur eiga að vera fyrir alla og þetta hluti af grunnkerfinu sem ég sagði áðan. Ekki einast að fólk sem býr út á landi þarf að sækja hér þjónustu, þá
stjórnsýsla ríkisins hér á þessu svæði og því mikilvægt að það sé stutt að fara þegar fólk að erindast og kemur með flugi utan á landi og svo líka öryggisþátturinn varðandi það að hér sé hægt að rýma Reykjavíkursvæðið á sem skemmstum tíma. Það nýbúið að fara og kynna fyrir borgarráði rýmingaráætlun fyrir höfuðborgarsvæðið, svona öryggisáætlun og ég spurði sérstaklega hvort að flugvöllurinn myndi ekki spila þar stæðstu rulluna og það er ekki. Það er alveg hreint með ólíkindum. Það er stefna þessa meiri hluta að koma flugvöllunum í burtu, þvert á vilja landsmanna og þvert á vilja skynseminnar. En það hefur líka verið rætt að flugvöllurinn fari ekki úr Vatnsmýrinni fyrr en búið að finna ákjósanlegan stað til að byggja upp annan öryggisflugvöll og þá er helst litið til Hvassahrauna í þá veru. En í Rögnu-skýrslunni svokölluðu þá var það besti kosturinn en svo einkennilega vildi til að Reykjavíkurflugvöllur var aldrei inn í þeirri skýrslugerð. Þannig að það var fundinn næst besti kosturinn. Nú við vitum það allir að hvorki borgin né ríkið standa vel til grunnstoða uppbygginga. Flugvöllurinn á ábyrgð ríkisins og við vitum það að sveitarfélögin og höfuðborgarsvæðinu sum hver eru að herja mjög á ríkið hvað varðar borgarlínu. Það verkefni sem kemur til með að kosta á bilinu 120 til 180 milljarða, svona eftir því hvað verður farið fram úr og flugvöllurinn í Vatnsmýrinni, ef að það á að flytja hann í burtu, þá þarf ríkið að reiða fram 10 milljarða. Sumir segja 100 milljarða, aðrir 200 milljarða. Þannig að það felst ákveðin ómöguleiki í því að ætla að leggja flugvöllin af. Það sem að snýr að Vatnsmýrinni og flugvöllinu þar, það eru nokkur atriði sem snúa að alhliða öryggishlutverki og það er akkurat það sem ég sagði að hann gegnir gríðarlega miklu hlutverki þegar náttúruvá ber að garði eins og eldgos, jarðhræringar, nú flóða í ýmsu tagi, þar sem kerfi almannavarna er virkjað og svo þarf að virkja marga viðbragðsaðila og hér býr massi þjóðarinnar og hér eru mjög öflugar sveitir sem að koma að því. Hópslys eins og verða oft þar sem að margir einstaklingar verða fyrir tjóni samtímis. Þannig að það er líka fjarlægðin við Landspítalann. Þvert gegn mínum skoðunum þá var tekið svo ákvörðun af ríkinu að byggja upp Landspítalann þar sem hann er við Hringbraut. Ég hefði viljað sjá hann byggjast upp í landi eins og Keldum eða á Vífilsstöðum. En þegar þessi staðreynd liggur fyrir að framtíðar Landspítalinn á að rísa við Hringbraut þá tel ég að þeir sem að vilja flugvöllin burt þurfi að endurskoða sína afstöðu því að það skiptir sköpum í björgum mannslífa að sjúkraflugi sé nálagt Landspítalanum. Hann er aðal áfangastaður í sjúkraflugi í landinu, það er engum blöðum það að flétta og flugvöllurinn í Vatnsmýrinni er tengipunktur við alla staði á landinu og sem gerir það náttúrulega kleift að flytja fólk mjög hratt á milli staða og birgðir og annað sem að þar heyra undir. Hann er auk þess tengiflugvöllur, nokkurs konar millilandaflugvöllur fyrir nágrannalöndin. Þá er ég að vísa í Grænland og Færeyjar, en svo það sem að lítið er talað hann er gríðarlega mikilvægur fyrir líffæraflutninga. Hér fara langt fleiri flugvélar í loftið í mánuði hverjum heldur nokkuð veita af með líffæri og svo jafnframt líffæra þega sem verið að koma til læknishendur þegar líffæri býðst erlendis. Þetta er ekkert mikið í umræðunni en eitt af þessum mikilvægu þáttum sem gerir flugvöllin svo mikilvægan og nálægðina við Landspítalann. Það sem að við erum að tala jafnframt að okkur eða mér finnst það forkastanlegt og hefur fengið langt umræðu heldur en efni stóðu til að neyðarbrautin var slegin af með einu pennastriki og nú hefur henni verið lokað og hér í þessari skýrslu hefur komið fram
og ég ætla að vísa hér beint í hana með leyfi forseta, að Reykjavíkurflugvöllur vegna legu sinnar við hlið Landspítalans einstaklega vel staðsettur sem aðal áfangastaður sjúkraflugs í landinu. Flutningur sjúkraflugvél sem lendur á flugvöllunum inn í nýja meðferðarkjarna spítalans auðveldur vegna nálægðar og gæti framtíðin orðið enn skilvirkari með beinni tengingu milli flugvallarins og bygginga spítalans. Veðurfarsskilyrði og aðbúnaður í Vatnsmýrinni með þeim hætti að aðstæður til lendingar með besta móti eins og áratuga reynslu hefur leitt í ljós. Á það jafnt við flugvélar og þyrlur. Svo komum við að neyðarbrautinni að lokun hennar hefur þó vissulega skert áreiðanleika flugvallarins fyrir flugvélar við erfið veðurskilyrði þegar aðalbrautir hans ekki nothæfar til lendingar vegna hliðarvinds. Samkvæmt greiningu sem gerð var af öryggisnefnd Félags íslenskra atvinnuflugmanna á vindvari á Reykjavíkurflugvelli frá því nóvember 2016 til 2017 voru 25 dagar á þessu tímabili þar sem að neyðarbrautin var eina nothæfa flugbrautin fyrir sjúkraflugvélar Mýflugs á flugvellinum. Þannig að þetta mjög mikill ábyrgðarhluti hjá þeim aðilum sem tók ákvörðun það að loka neyðarbrautinni og alveg hreint með ólíkindum að ríkið skuli ekki hafa gripið þar inni. Ég hef talað fyrir því áður að ég tel að ríkið eigi að eiga það land sem undir alþjóðaflugvöllunum og talanum Reykjavíkurflugvöll, já, ég að segja það, ég vil taka skipulagsvaldið af sveitafélögunum þar sem að alþjóðaflugvellir það á jafnt við Reykjavík, Akureyri eða Egilsstaði. Það mjög óeðlilegt að ykkur mistækur stjórnarmeirihluti í sveitafélagi geti rústað alþjóðaflugvelli, sjúkraflugvellurum okkar með einu pennastreiki að þessu nokkuð fáur rönd við reist. Þetta hentistefna. Það var ekki hlustað á undirskriftir rúmlega 70.000 Íslendinga sem bar heitið Hjartað í Vatnsmýrinni. Það voru mikið læti vegna þessa og mikið ákall. Þá segi ég enn og aftur, lýðræðið hjá vinstriflokkunum í Reykjavík bara notað í ræðum og í ritu og hátíðarsamkomum, en þegar kemur að íbúalýðræði, raunverulegu íbúalýðræði, þá á það ekki við. Það sannaðist best hér í þessu máli. Þannig að ástandið alvarlegt og þessi síki meirihlutans að losna við flugvöllin í Reykjavík til þess eins að fá nokkra milljarða inn í borgarsjóð, það skammgóðu vermir, því það alveg ljóst að þó að landið þarna í Vatnsmýri myndi seljast að 8 til 10 til 12 milljarða, þá nær það á engan hátt verðgildi þess að ná upp í nýjan flugvöll, en eins og ég sagði, flugið og flugvöllin ábyrgð ríkisins. Ríkið á ekki fjármagn til þess að flytja eða byggja upp nýjan flugvöll. Það vita það allir. Ríkið á í mesta basli með það eitt að halda vegakerfinu við og tekst það ekki einu sinni. Það kostar einungis 13 milljarða að útrýma breiðum brúm á Hringvegi 1 og það engin sjáanleg merki það að það eigi að fara í það átaksverkefni. Þannig að ríkiskassin tómur hvað þetta varðar. Þess vegna segi ég það. Það skemmdarverk hjá meirihlutanum í Reykjavík að vinna leynt og ljóst að því að Reykjavíkurflugvöllur fari á þann hátt að það sífellt verið að þrengja að honum. Ég botna ekki í því út af hverju ríki grípur ekki hér inni og stoppi þessi gerræðislegu vinnubrögð út af öryggishlutverki vallarins. Mér finnst þetta mikill ábyrgðarhluti, forseti, og sér í lagi vegna þess, eins og ég sagði áðan, að það verið að byggja upp nýja meðferðarkjarna á Landspítalanum og þetta svæði hér þekkt fyrir góða þjónustu. Ég vildi opna á þessu umræðu hér í borgarstjórn því þetta kemur okkur öllum við, ekki bara hér í Reykjavík, heldur landsmönnum öllum. Landsmönnum öllum kemur þetta við og það ekki hlustað á vilja landsmanna í þessu máli, á engan hátt. Flugvöllurinn í Vatnsmýrinni hjarta allra landsmanna. Þangað verða samgöngur að vera greiðar, flugvöllurinn verður að vera áfram í Vatnsmýrinni. Það sem betur fyrir borgarstjórnarkosningar á 4 ára fresti, það ekki of seint að snúa við og hlífa flugvöllunum á grunni öryggissjónarmiða. Ég hvet ykkur öll til þess að lesa þessa skýrslu sem að ég vísaði fylgiskjal með máli þessu. Hún stútfull af fróðleik og rökum sem ekki hægt að hrekja.
Þannig að ég vonast til að sem flesti taki þátt hér í þessari umræðu og ræði þetta á faglegan hátt á þeim grunni að það verði staðinn vörður Vatnsmýrina. Rýmingaráætlun í Reykjavík eitthvað sem þarf líka að ræða hér í borgarstjórn því að til dæmis síðastliðinn föstudag var ég á leið út úr bænum, Ártúnsbrekkan var stífluð. Reykjavíkurborg undir stjórn Dags B. Eggertssonar hefur hafnað Sundabraut til þess að rýma hér fyrir umferð ef ykkur vá myndi steðja að. Segjum bara sem svo að það myndi kveikna í hér þar sem olíutankarnir eru út í Örfirisey. Það myndi skapast slíkt hættu ástand, svo ég tala nú ekki alla olíuþunga flutningabílana sem fari gegnum Geirsgötuna. Og svo að sjálfsögðu það sem hefur gerst einu sinni getur gerst aftur, eldgos í Bláfjöllum eða hvað vitum við. Þannig að rýmingaráætlun Reykjavíkur í mólum. Reykjavíkurflugvöllur skipar stóran sess í því að hér sé hægt að rýma hratt og vel. Það ekki hægt að stóla á bílaumferð í því efni því það búið að þrengja svo að bílnum og ekki gerðar úrbætur fyrir það að Reykvíkingar komist hratt og vel út úr borginni, hvað þá seldirningar. Þannig að Reykjavíkurflugvöllur verður að vera áfram í Vatnsmýrinni. Það eru 3 ár eftir þessu kjörtímabili. Eins og ég sagði áðan, það ekki of seint að breyta stefnu. Þessi meiri hluti verður að fara frá til þess að við getum staðið vörð flugvöllin þar sem hann og þar sem hann á heima í Vatnsmýrinni. Það eru borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið máli sínu og næst er óskað eftir að taka máls Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Kæri forseti, ágætu borgarfulltrúar. Það yfirlýst stefna Pírata að flugvöllurinn í Vatnsmýri skuli víkja. Með leyfi forseta langar mig að vitna í stefnu Pírata í Reykjavík. Stefnt að því að miðstöð innanlandsflugsins flytjist úr Vatnsmýrinni. Áður en til þess kemur þarf annar flugvöllur á suðvesturhorni landsins að hafa tekið við miðstöð innanlandsflugsins. Reykjavíkurflugvöllur staðsettur á svæði þar sem bráðnauðsynleg húsnæðisuppbygging þarf að eiga sér stað. Þar í dag að byggjast upp þekkingaþorpi í Vatnsmýrinni og í raun mesta húsnæðisuppbyggingin í Reykjavík í gangi í póstnúmeri 102 sem Reykjavíkurflugvöllur staðsettur í. Þegar málefni Reykjavíkurflugvallar rædd rétt að hafa í huga 2 nýlegar stórar rannsóknir. Önnur ber heitið Surrey-Carey og hin fjallar ferðavenjur og unnin af skipulagsdeild Umhverfisháskóla Noregs, NMBU. En niðurstöður rannsóknanna það tengja saman fjarlægðir, ferðavenjur og losun gróðurhúsalofttegunda. Því nær sem þú býr niður miðborginni, því líklegri ertu til þess að nýta vistvæna ferðamáta. Því fjær sem þú býr frá miðborginni, því líklegri ertu til þess að nýta óvistvæna ferðamáta. Og því stærra kolefnisspor þitt. Við Íslendingar erum ekki þessa hegðun, hún eins allan heim. Reykjavíkurflugvöllur staðsettur við hliðina á miðbænum og það byggingaland sem hentar best fyrir komandi kynslóðir. Það ætti því að vera efst á lista í aðgerðaráætlun ríkisstjórnarinnar í loftslagsmálum að fjarlægja flugvöllinn úr Vatnsmýrinni til þess að hleypa af stað gríðarlega mikilvægri húsnæðisuppbyggingu og minnkun á losun gróðurhúsalofttegunda. Hér á höfuðborgarsvæðinu mestu tækifærin til þess að gera það. Við megum ekki gefast upp þegar kemur að þeim aðgerðum sem þarf að grípa til að bregðast við hamfarahlýnun af mannavöldum. Okkur liggur lífið á, því fyrr sem hann fer, því betur þjóðarhag borgið. Þá borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvari ræðunnar. Fyrst Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar. Já, þetta var merkileg ræða hjá borgarfulltrúnni Sigurborg Ósk Haraldsdóttur að tala að fækka kolefnissporunum. Ef við ætlum að fækka kolefnissporunum, þá skulum við hætta að reka þannig stefnu í skipulagsmálum að unga fólkið flýi önnur sveitarfélög og flýi út á landsbyggðina. Ég held að við séum ekki að minnka kolefnissporin með þeim gerðum. Við vitum það að byggingarlandi í Vatnsmýri dýrt
Íbúðirnar munu verða þar dýrar, þar verða ekki fyrir fyrstu kaupendur, þar verða ekki fyrir unga fólkið. Unga fólkið mun halda áfram að flýja út á landsbyggðina og fá sér húsnæði þar og taka yfir höfuðið þar. Þannig að við erum bara að auka mengun og við erum að auka umferðarvandann. Þannig að þessi rök halda ekki vatni sem borgarfulltrúinn lagði hér á borð fyrir okkur. Þá borgarfulltrúi Marta Bjarnadóttir lokið við að veita andsvar. Næst óskað eftir að veita andsvar Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, þetta var merkileg ræða sem að borgarfulltrúi Sigurbjörg Ósk Haraldsdóttir flutti hér. Algjörlega blind á þörfina, algjörlega blind á hlutverk flugvallarins, algjör blindni á öryggis hlutverk Reykjavíkurflugvallar í Vatnsmýrinni. Hér talað að það þurfi að þétta svo byggð akkurat á flugvallarsvæðinu og það verði að fara í það að byggja nýjan flugvöll. Hvernig væri nú þá að byrja á réttum enda? Hvernig væri nú þá að byrja á réttum enda? Að finna nýtt flugvallarstæði og byggja nýjan flugvöll áður en að farða hóla niður blokkum, húsum og landfyllingum út í Skerjafirði. Hvernig væri það nú að hafa planið á þann hátt? Á bara að byggja fyrir flugvöllin og hvað svo? Hvernig sér borgarfulltrúin Sigurborg Ósk Haraldsdóttir þetta fyrir sér í framtíðinni þegar nýr meðferðarkjarni hefur verið opnaður á Landspítalanum? Hvernig á að þjónusta líffæraflutninga til útlanda? Hvernig á að þjónusta líffæraþega íslenska sem þurfa að komast í hasti með sjúkraflugi frá Reykjavík beint af Landspítalanum í gegnum Reykjavíkurflugvöll til Svíþjóðar þar sem að líffæraflutningar eru stundaðir. Hvernig sér borgarfulltrúin þetta fyrir sér? Hvernig væri nú að stíga niður á jörðina og horfa á staðreyndir og horfa á það og viðurkenna hvernig staðan núna? Nei, þá skal vísa til Noregs og vísa því í einhverja mengun sem hlýst af því. Ég veist að borgarfulltrúin væri nú að spá í ykkur kolefnisspor ef hún þyrfti sjálf á líffæri að halda sem að biðja hennar í Svíþjóð. Þá kannski vill hún fara til Keflavíkur í sjúkrabíl og fara þaðan. Það fara nefnilega svo ótrúlega marga flugvéljar frá Reykjavíkurflugvöll sem akkurat bara sinnir þessum eina afmarkaða þætti. Fyrir utan alla þjónustuna sem að Reykjavíkurflugvöllur veitir landsmönnum öllum. En sumir eru svo fastir í 101 að þeir sjá ekki út fyrir naflan á sér. Þá verður borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir lokið að veita andsvar og svara þá andsvari Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Kæri forseti, ágæta borgarfulltrúanum Vigdísi Hauksdóttir ansi tíðrætt líffæraflutninga og hvernig á að þjónusta líffæraflutninga. Ég segi nú bara eins og í öðrum borgum. Þar fólk ekki að deyja í hrönnum þó ekki sé flugvöllur staðsettur í miðborg þeirra. Þá verður borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir lokið að svara andsvari og veitir á andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, borgarfulltrúar tilheyrendur. Nei, hvað skiptir 1 eða 2 eða 3 mannslíf máli þegar einhver svona stefna í gangi hjá meirihlutanum? Já, allt í lagi. Borgarfulltrúin greinilega ekki búin að átta sig á því að við erum öll fædd hér á eyju. Við búum á eyju langt norður í Atlantshafi. Það ekki hægt að keyra héðan til Svíþjóðar. Að því hún vísar í önnur lönd og það fólk deyji ekki endilega þó að það búi í stórborgum. Þetta svo sorglegt að hlusta á þessi rök og þetta svo mikið blindni á eigin nafla og norsk miðaða stefnu sem verða heimfæra hér upp á Reykjavík að ég veit bara ekki hvers Reykvíkingar og landsmenn eiga að gjalda fyrir þessa stefnu. Ég bara veit ekki hvers þeir eru að gjalda. Þess vegna langar mig í öðru andsvari að spyrja borgarfulltrúan að því hún formaður skipulags- og samgöngunefndar, flugvöllurinn fellur þar undir, hefur borgarfulltrúin vitneskju það hvað kostar að reisa nýjan flugvöll í nágrenni Reykjavíkur, hvenær áætlað að það verði
hvort hún hafi átt samtal við ríkið það. Því engar áætlanir eru í kortinu á ríkinu að fara í þá veru. Fyrst þarf að koma vegakerfin í gang. Og laga það. Og hversin í ósköpunum þá borgin að byrja á vitlausum enda og þrengja svo af flugvöllunum og pínan burtu með illu eða góðu. Hvert á flugvöllurinn að fara? Jú, ég veit að svarið verður Hvassahraun, en ríkið ekki að fara að byggja flugvöll í Hvassahrauni, ekki næstu 30 ár, ekki næstu 40 ár. Þannig að mér finnst það mikið ábyrgðarleysi að formanni skipulags- og samgönguráðs að tala með þessum hætti, þar sem að flugvöllurinn einn af grunnstoðum samfélagsins alls og raunverulega, eins og ég segi, að taka skipulagsvaldið á borginni, hvað varðar Reykjavíkurflugvöll vegna þess að Reykjavíkurborg vinnur að því leynt og ljóst að eyðileggja flugvöllin. Þá borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir lokið að veita ansvar öðru sinni. Næstur óskað eftir að taka til máls Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil nú byrja á því að þakka frummælanda fyrir að setja málefni Reykjavíkurflugvallar á dagskrá undir þessum formerkjum, þar að segja hlutverk hans í öryggiskerfi landsins og taka undir með frummælanda að skýrsla Þorgeirs Pálssonar voru nokkur vatnaskil í því efni að færa þessa umræðu fram og þroskana nokkuð og það sem að til tíðinda í því það mikið að ég held að þó það sé freistandi að ræða allar hliðar flugvallamálsins svokallaða, að þá eigum við að afmarka okkur í þessari umræðu við einmitt þetta, hlutverk Reykjavíkurflugvallar í öryggiskerfi landsins. Þorgeir segir nefnilega í skýrslu sinni býsna skýrt, með leyfi forseta, öryggi þjóðfélagsins og flugöryggi gera það verkum að 2 flugvellir verða að vera á Suðvesturlandi og annar staðar, með leyfi forseta. Í þessari skýrslu verður rennt fleiri stoðum undir þá niðurstöðu að ekki sé forsvaranlegt að aðeins einn stór flugvöllur sé á suðvesturhluta landsins sem getur höndlað stórar flugvélar, tilvitnun lýkur. Það samt verið að segja það í þessari skýrslu að brýn og óumflýjanleg nauðsyn sé á nýjum varaflugvelli á suðvesturhorni landsins ætli Ísland sér að vera áfram miðstöð alþjóðaflugs og raunar má lesa út úr skýrsluna að gerð slíks flugvallar sé forsenda frekari vaxtar á því sviði á næstu árum. Millilandaflug Keflavíkurflugvöll hefur aukist úr 2,8 milljónum farþega árið 2014 sem bara mjög stutt síðan í 10 milljónir farþega árið 2018 án þess að gert hafi verið formlegt áhættumat á núverandi stöðu eða þörf fyrir stærri eða öflugri varaflugvelli. Núna sjáum við áform og spár í Isavia og flugfélaga sem gerir ráð fyrir alltaf 2-földun á flugumferð. Fyrst var nú því spáð að það verið strax eftir 7 ár, það getur tekið einhvern lengri tíma en þeir eru fáir sem spá því ekki að flug muni áfram vaxa. Og það er ljóst að efnahagslífið og ferðaþjónustuna mikið undir því að þessar áætlanir gangi eftir og jafn örugt að þarf að huga að þessum öryggismálum ef að alþjóðaflugið á að vera áfram jafn mikilvægur hlekkur í efnahagskerfi landsins og það hefur verið undanfarin ár. Það má eiginlega draga skýrsluna í stuttumáli þannig saman að vöxturinn í flugi til og frá Íslandi hefur vaxið varaflugvallakerfinu á landinu yfir höfuð. Á hverjum degi koma 60 til 80 flugvélar til Keflavíkurflugvallar og í mörgum tilvikum eru Akureyrar og Egilsstaðaflugvellir skráðir sem varaflugvellir. Hins vegar ljóst að það einungis pláss fyrir 4 til 5 farþegaþotur á hvorum velli sig með góðum móti og hér ekki að vitna nein leynigögn heldur umsögn öryggisnefndar félags íslenskra atvinnuflugmanna samgönguáætlun sem að lögð var fram dagsett 27. október 2019.
Þriðji varaflugvöllurinn og sá sem við erum að ræða hér Reykjavíkurflugvöllur. Og það gott að skýrsla Þorgeirs Pálssonar, fyrrverandi flugmálastjóra, undir í umræðunni því henni segir, með leyfi forseta, flugbrautir Reykjavíkurflugvallar eru of stuttar fyrir margar af þeim flugvallategundum sem nú fljúga í reglubundnu flugi til Keflavíkurflugvallar. Því eru þróunartækifæri Reykjavíkurflugvallar sem varaflugvallur takmörkuð, tilvitnun lýkur. En jafnframt segir, með leyfi forseta, verulega breytingar á legu eða lengd flugbrauta á Reykjavíkurflugvallar eru illframkvæmanlegar vegna þess að kostnaður og rask er mikið en ávinningur lítill, tilvitnun lýkur. Undir þetta og þessa niðurstöður Þorgeirs Pálssonar tek ég sannarlega og vil aðeins staldra við það að við undirbúning samgönguáætlunar á þingi brá svo við í fyrsta skipti að það var ekki bara öryggisnefnd félags atvinnuflugmanna, heldur líka stóru flugfélögin sem að sendu inn í raun áhyggjur sínar og ábendingar og undirstrikuðu mikilvægi þess að ávarpa þessi varaflugvallamál. Í erindi öryggisnefndar félags íslenskra atvinnuflugmanna þannig rakið með leyfi forseta og þetta sem dagsett í fyrra, þannig að þetta vísa til apríl í fyrra. Þann 2. apríl síðastliðinn skapaðist nokkuð alvarlegt ástand þegar 7 flugvélar þurftu að hverfa frá Keflavíkurflugvelli, 1 lenti í Glasgow, 2 á Akureyri og 4 á Egilsstöðum. Af þeim sökum var vart pláss fyrir fleiri flugvélar á fyrrnefndum flugvöllum. Þar sem fyrrnefndir flugvellir eru takmarkaðir leiddu aðstæður þennan dag til þess að ein þeirra flugvélar sem þurfti að hverfa frá Reykjavíkurflugvelli til Egilsstaða hafði gengið verulega á eldsneytisforða sinn og var 8 mínútur frá því að lýsa yfir neyðarástandi vegna eldsneytisskorts. Ástæður þessa eru óviðunandi aðbúnaður og þjónusta með tilliti til flugumferðar á Íslandi, tilvitnun lýkur. Fleiri dæmi eru rakin í skýrslu Þorgeirs Pálssonar sem að borgarstjórn með til umfjöllunar á þessum fundi, með leyfi forseta. Flugvöllur getur tefst af ýmsum öðrum orsökum en vegna veðurs. Óhöpp eða slys geta valdið því að flugbrautir verða tímabundið ónothæfar. Ef stórri flugvél hlekkist á getur hún lokað flugbraut allangan tíma vegna rannsóknar atviksins, auk þess sem flutningur laskaðrar flugvélar af vettvangi getur verið flókimál og krefst oft sérhæfðs búnaðar. Þetta gerðist til dæmis í september árið 1998 þegar lendingabúnaði Boeing C-17 flutningavélar brotnaði í þungri lendingu á Vestmannaeyjaflugvelli og flugvélin sat á brautarmótunum í nokkra daga og lokaði flugvellinum. Nýlegt flugatvik á Keflavíkurflugvelli þegar B-737-800 flugvél rann út af flugbraut í lendingu einnig áminning hvernig flugvöllur geti lokast tímabundið, tilvitnun lýkur. Síðara dæmi sem Þorgeir rekur atvik þegar vél Primera Air hlekkist á í hríðarveðri í Keflavík og lenti utan brautar. Mildi var að vélin var ein þeirra síðustu sem komin til aðflugs í Keflavík þennan eftirmiddag en ekki ein þeirra fyrstu í 30–40 véla hópi sem algengt að lendi í Keflavík síðdegis á hefðbundnum degi. Enginn hefur skýrt hvernig brugðist hefði verið við í þeirri stöðu þar sem atviki leiddi til lokunar á vellinum. Þetta atvik ennþá til rannsóknar á rannsóknarnefnd samgöngumála. Af upplýsingum stöðu hennar má hins vegar ráða að rannsóknin nái aðeins til atviksins sem slíks en ekki þess hvað áhrif það hefði haft á öryggi annarra véla eða flug til Íslands þennan dag ef atvikið hefði átt sér stað örlítið fyrr á deginum þegar fyrstu síðdegisvélar voru að lenda. En ég held að sé engin tilviljun að þessar umsagnir lykilaðili flugrekstri koma í kjölfar þessa atvik sem margir í flugheiminum voru býsna hugsi yfir. Hér talað það hvort að þetta samfélag hafi efni á því að gera nýjan innanlandsflugvöll. Samfélag sem byggir svona mikið á alþjóðaflugi og ætlar sér að setja 150–170 milljarða í frekari uppbyggingu í Keflavík fyrir alþjóðaflug gerir það ekki á ábyrgðarfullan hátt án þess að ávarpa varaflugvallamálin og þau verða ekki leyst í mínum huga á Reykjavíkurflugvelli. Nýr varaflugvöllur á suðvesturhorni landsins hins vegar forgangsmál öllum sem að hugsa og eru að taka með af skýrslu Þorgeirs Pálssonar fyrrverandi
flugmálastjóra. Ég held raunar að verkefni sé það brýnt að það þarf að fara í það strax og þegar núna liggur fyrir að ríkið hefur skuldbundið sig til þess að koma upp nýjum æfingakennslu á einkaflugvelli. Það þarf gjarnan að leysa innanlandsflugið, best verið að geta tengt það við alþjóðaflug á einhverju tagi, að þá komin staða þar sem að hægt að leysa þetta og slá margar flugur í einu höggi og líkt og frummælandi benti á að þá hefur verið bent á Hvassahraun sem besta kostin í því. En eins og ég segi, ætla ég fyrst og fremst að draga hér fram þessi nýju rök og sjónarmið varðandi öryggi í flugvallarmálum og þörf fyrir nýjan varaflugvöll, en ætla ekki að dvelja lengi við flugvallarmálið sem slíkt, en það til meðhöndlunar í sérstökum starfshópi og vegum samgönguráðherra, þar sem að lykilaðilar í flugi sitja og fara yfir þessi mál öll saman. Það líka verið að marka flugstefnu fyrir Ísland með aðkomu fjölmargra sem að tengjast flugi, ferðaþjónustu og fleiri. Borgarstjóri hefur lokið mál sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita andsvar. Fyrst það Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Já, mér fannst nú gæta nokkurra svarsýni í máli borgarstjóra hér í þessari ræðu, enda kannski samviskan ekki alveg nógu góð. Hann fór hér yfir óhappa atvik í íslenskri flugsögu, taldi upp þau atvik sem hafa komið upp á, en talaði ekki orð um það þegar Reykjavíkurflugvöllur hefur til dæmis komið og bjargað hér millilandaflugi þegar hefur verið ófært í Keflavík eða vélar eða einhverjum öðrum ástæðum ekki getur lent þar. Því ansi lítið haldið á lofti að Reykjavíkurflugvöllur alþjóðaflugvöllur og varaflugvöllur fyrir millilandaflugið líkt og Egilsstaðir, Akureyri og Glasgow. Auðvitað gera stundum flugóhopp, þetta flugumferð mjög mikil yfir landinu hér og í heiminum öllum, þannig að það hluti af því að ferðast með flugi að það verða stundum óhöpp því miður, en Reykjavíkurflugvöllur hefur oft á tíðum akkurat verið bjargvættur sem til þurfti til að ekki færi verr. Hann vísaði hér í skýrsluna sem hér fylgiskjal í þessari umræðu að flugbrautir væru núna að verða og stuttar vegna þess að vélarnar alltaf að verða stærri og stærri. Við erum að tala hér sjúkraflug og við erum að tala hér líffæraflutninga og líffæraþega sem þurfa að ferðast milli landa. Þeir eru ekki til neinum breiðþotum. Þannig að við skulum bara átta okkur á því. Nú úr því að það stefna borgarinnar að fara með landfylling út í Skerjafjörð innan 5 hektara og raska þar með umhverfi í Skerjafirði svo mjög að það nú ekki aftur tekið ef að það verður farið í það. Þá á sjálfsögðu að skoða það að það verður á einhvern hátt tengt akkurat Reykjavíkurflugvelli til þess að efla hann og styrkja. Kostnaðurinn enn á huldu og það ekki farið að huga því að koma með annan flugvöll í stað Reykjavíkurflugvallar og það alveg ljóst að það algjör tímaskekkja að vera að tala um það að Reykjavíkurflugvöllur sé að fara á morgun eða eftir 10 ár. Hann það ekki, til þess vantar fjármagn. Að lokum langar mig til að spyrja borgarstjóra út af því að hann læknir. Hvað finnst honum um það að fjarlægja Reykjavíkurflugvöll frá Landspítalanum og uppbyggingunni sem á sér stað þar? Því það víst framtíðar sjúkrahúsið okkar. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarstjórn. Ágæta borgarstjórn, ég þeirra skoðunar að það þarf að tryggja góða tengingu sjúkraflugs við flugvöllin hvar sem hann verður. En það svo furðulegt í þessari umræðu að þeir sem eru mest á móti staðsetningu Landspítalans við Hringbraut eru þeir sem helst vilja halda í flugvöllin. Þannig að það liggur við að maður spyrja á móti. En svo vil ég bara ítreka þakkir fyrir þessa umræðu öryggismálin.
og ætla ekki bæta miklu við úr ræðu minni varðandi þau. En það snéru spurningarnir ekki það. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari, veitir það andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarstjórn og tilheyrendur. Það nú svo, þvert mót mínu vilja, að það var tekin ákvörðun það að byggja nýja Landspítala á umferðareiginu hér upp á Hringbraut. Og ég ekkert að slá hausnum í steini með það og ég sé þær staðreyndir og ég sé þær framkvæmdir og það ónað sem að okkar veikasta fólk býr við og meðan verið að sprengja hérna klöppina og hérna byggja við þennan spítala sem fullur af meglu og óþrifnað eins og hefur birtist í fjölmiðlum núna hinn síðustu ár. Þessi ákvörðun var tekin og ég algjörlega á mótinni, en staðreyndin liggur fyrir, þetta verður á þessum stað, þessi nýji Landspítali. Þess vegna hlutverk Reykjavíkurflugvallar ennþá mikilvægara. Því þarna, eins og ég segi, liggur okkar veikasta fólk. Nú þarna aðstæða til þess að taka á móti fólki í sjúkraflugi. Þessna spurði ég borgarstjóra, í ljósi þess hann læknir, hann bjargaði lífi hér á 17. júní við athöfn sem fór fram upp í Hólavellukirkjugarði og ég veit hann sinnir því starfi sínu af alúð. Þessna spyrja hann, hvað finnst honum það að tala fyrir því að Reykjavíkurflugvöllur fari vegna öryggissjónarmiða við tengingu við Landspítalann? Hann hlýtur að snerta læknataug hans að tala fyrir því að flugvöllurinn í Vatnsmýrinni fari úr því að það búið að taka þó heimskulegu ákvörðun að mínu mati að byggja Landspítalann upp þarna á þessu hringtorgi. Þess vegna bara spurði ég einlægni, hvað hann finnst það og hvernig hann getur talað á móti því að flugvöllurinn verði áfram í Vatnsmýrinni. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara það andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágætu. Já, ég lagt mér nokkuð eftir sjúkraflutningamálunum og þar meðal sjúkraflugi og þeirri tillögugerð sem hefur verið. Ég hef tekið undir hugmyndir að það mættu vera þyrlumiðstöð bæði norðan og sunnanheiða, en líka það mætti vera miðstöð fyrir sjúkraflugvélar hér sunnanlands, ekki síður en á Akureyri þar sem hún núna. Og það meira en 10 ár síðan voru gerðar fínar tillögur þetta. Nákvæmlega hvar lent við sjúkrahúsið mér finnst og mikið hafa verið gert úr því. Það til dæmis athyglisvert að sjúkraflugvélarnar lenda flestar á Arlanda sem töluvert lengra frá Karolinska sjúkrahúsinu í Stokkhólmi þó að Bromma flugvöllur sé nær. Þannig að svona þetta nú skipulagt. Það fyrst og fremst verið að leita góðum velli og góðri og öruggri tengingu fyrir sjúkraflugið, en þetta bara eitt af því sem þarf að skoða og var meðal annars gert á vegum Rögnunefndarinnar þar sem að slökkviliðið okkar hermdi bæði venjulegan akstur og neyðarakstur úr Hvassahrauni. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni. Næst til að veita andsvar Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Taka til máls? Já. Þá næst til að halda ræðu sína Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það ekki fyrsta skipti sem að við tökum þetta umfjöllunarefni hér til skoðunar og til umræðu á vettvangi borgarstjórnar. Við ræddum þetta heilmikið á síðasta kjörtímabili. Hér fór heill borgarstjórnarfundur undir umræðu öryggishlutverk Reykjavíkurflugvallar. Við höfum margoft talað neyðarbrautina og við höfum margoft talað undirskriftalista 70.000 einstaklingar sem skrifuðu undir viljayfirlýsingu það að flugvöllurinn yrði áfram í Vatnsmýrinni. Þannig að ég fagna því að borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir skuli hafa óskað eftir því að setja þetta mál hér á dagskrá til umræðu því að þetta varðar okkur öll. Þetta varðar okkur Reykvíkinga, þetta varðar landsmenn alla. Skýrsla Þorgeirs Pálssonar mjög fagleg og ég fagna því að borgarstjóri skuli á milli kjörtímabila hafa kynnt sér skýrsluna. Því að það mátti heyra máli hans hér á síðasta kjörtímabili eins og hann hafi ekki lesið þá skýrslu. Þannig var málflutningurinn.
Þannig var skilningurinn á skýrslunni. Hins vegar sakna ég þess hjá borgarstjóra að hann hafi lesið þessa skýrslu ítarlega vegna þess að með leyfi forseta þá stendur í skýrslunni staðsetning hans sé sérstaklega góð og að engin annar flugvallarkostur geti verið betur staðsettur til að gegna alhliða öryggishlutverki bæði fyrir höfuðborgarsvæðið og landið allt. Löng reynsla af flugi á Reykjavíkurflugvelli og á nærliggjandi svæði hefur sýnt að flugskilyrði eru að jafnaði hvergi betri á höfuðborgarsvæðinu en í Vatnsmýrinni sem skiptir meginmáli varðandi áreiðanleika og nýtingu. Við vitum það vel að þessi kostur, þar að segja flugvöllurinn í Vatnsmýrinni, var ekki til skoðunar hjá reglunarnefndinni. Borgarstjóri kýs líka að þegja það og skauta fram hjá því. Við skulum leggja öll spilin á borðið þegar við tölum flugvöllinn í Reykjavík. Við skulum tala það faglega. Við skulum ekki vera að fara í skotgrafir. Það var umræða flugvöllinn á Alþingi Íslendinga hér á vordögum. Af þeirri umræðu mátti dæma að menn væru ekki eins miklu skotgröfum eins og hér í borgarstjórn varðandi þetta mál. Það var sýnt töluvert meiri skynsemi. Menn átta sig á því að það ekki til fjármunir til þess að hefja byggingu á nýjum flugvelli. Menn tala það að menn láti flugvellin njóta vafans á meðan ekki hægt að byggja nýjan flugvöll og ekki búið að finna nýja staðsetningu fyrir flugvöll. Þannig ættum við líka að vinna hér á vettvangi borgarstjórnar. En því miður hefur það ekki verið gert og ég ætla að hvetja til þess að borgarstjórn sameinist það að ræða þessi mál á málefnanlegan hátt en ekki farið þær skotgrafir sem að farið hefur verið í hingað til. Við verðum átt okkur á því að Landspítalinn í túnfætinum á flugvellinum og fjarlægð til miðstöðvar leitar og björgunar og annarra lykilaðila örstuttar. Reykjavíkurflugvöllur hefur gegnt mikilvægu hlutverki sem aðal áfangastaður sjúkraflugs á landinu. Það má áætla að þessum hátt í 1000 sjúkraflug sem eru farin á ári og það talið að þeim muni bara fara fjölgandi. Það því engum blöðum það að fletta að nálægð flugvallarins við eina hátækni sjúkrahús landsins afar mikilvægt, ekki síst í bráðatilfellum þegar að bjarga þar mannslífum og mínútur geta skipt máli að koma sjúklingum undir læknishendur. Áratuga reynsla hefur auk þess sýnt að veðurskilyrði og aðflugsbúnaður í Vatnsmýri til lendingar eru með besta móti. Hins vegar hefur ótímabær lokun neyðarbrautarinnar skert nýtingarhlutfall vallarins verulega en í ljós kom á tímabilinu frá nóvember 2016 til apríl 2017 að neyðarbrautin var eina nothæfa flugbrautin fyrir sjúkraflugvélar. Það segir sig sjálft að slík lokun getur teflt lífi og öryggi sjúklinga í hættu þegar engin samskonar braut til staðar á öllu suðvesturhorninu. Það ábyrgðarleysi að loka neyðarbrautinni án þess að búið sé að opna samskonar braut annars staðar, til dæmis í Keflavík. Þetta hefði borgaryfirvöldum átt að vera ljóst. Og ég lýsi ábyrgðina á hendur borgarstjórnarmeirihlutans sem stóð að þessari lokun og óskaði eftir þessari lokun á neyðarbrautinni. Við verðum líka átt okkur á því að þetta væri svona svipað að loka flugvellinum í Reykjavík og loka neyðarbrautinni svona svipað því að við myndum loka Landspítalanum án þess að nýr spítali hafi verið byggður. Svo ég spyr borgarstjórann sem einnig læknir hvað honum finnist það. Marta Guðsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu veitir þau andsvar borgarstjóra. Borgarstjórn, ég spurður það hvort að það að loka þriðjubrautinni sé sambærilegt og að loka Landspítalanum. Nei, það ekki sambærilegt. Því var illa spáð fyrir þeirri aðgerð, þó svo hún hafi raun að verið lögð upp af svokölluðum flugvallavinum sem svona sáttatilraun á sínum tíma. Og raunar það svo að í skýrslu frá 1990 var talað að það að loka brautinni væri beinlínis öryggisatriði vegna þess að aðflugslínur væru þannig. En reynslan hefur nú sýnt að það alls ekki sambærilegt að loka þessari þriðju braut sem núna búin að vera lokað nokkurt skeið og að loka Landspítalanum.
alls ekki. Borgarstjóri er lokið við að veita andsvar, þá andsvarið Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér hafa verið færð svo oft rök fyrir því hversu mikilvægt er að halda neyðarbrautinni opinni. En borgarstjóri virðist ekki skilja þau rök. Þannig ég ætla að koma með myndlíkingu. Myndlíkingin er þessi, það að loka neyðarbrautinni, þannig að sjúkraflugvélar geta ekki lent þar í bráðatilfellum, er svona svipað og við myndum setja farartálma fyrir sjúkrabíla sem eru á leið á bráðadeildina með mikið slasaða eða veika sjúklinga. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari. Næsta mælskrá er þá Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Hér eru gjarnan tvö sjónarmið sem að takast á og lengi vel hefur verið talað að húsnæðisuppbygging muni fara fram í Vatnsmýrinni og svona í því samhengi þá tel ég mikilvægt að taka fram að ég tel að við þurfum betri húsnæðisstefnu, félagslega húsnæðisstefnu og sú stefna sem að hefur verið við lýði hefur ekki verið að skila húsnæði fyrir þá sem eru í mestri þörf fyrir húsnæði. Og ég tel að það auðvitað mikið til í að fá Vatnsmýrina sem byggingaland og ég vona að þetta verði ekki byggingaland fyrir að það er búið að setja fram á nýja húsnæðisstefnu og áætlun ef það er planið, því annars sé ég fram á að við munum enda með mikið íbúðum sem fólk er ekki að kalla eftir, dýrum íbúðum sem seljast ekki og fólki sem er í neyð þarf húsnæði viðráðanlegu verði og aðgengi að öruggu húsnæði er mannréttindi og hvað fólk að gera við dýra íbúðir sem ekki er verið að kalla eftir. Og því það er það sem maður hefur áhyggjur af ef haldið er áfram á sömu braut þar sem markaðurinn ræður fyrir og félagslegri húsnæðisuppbyggingu er komið að hér og þar og verkefni sem kynnt eru sem hagkvæm en við nánari skoðun virðast ekki þjóna hagsmunum þeirra sem er í mestri þörf fyrir húsnæði og hér má til dæmis nefna verkefnið hjá Reykjavíkurborg þar sem er kallað hagkvæmt húsnæði að 18–40 ára hafa forgang að íbúðakaupum og þeir sem eru að kaupa sína fyrstu eign. En svo eru skilmálinir þannig að ef að íbúðin er óseld eftir 3 vikur, að eftir að auglýsing hefur verið birt og enginn hefur brugðist við, þá megi auglýsa hana til einstaklinga á almennum markaði. Og ég veit ekki hvort þessu hafi verið breytt eftir þetta var kynnt á borgarráðsfundi, en mér finnst þetta vera bara eitt dæmi hvernig húsnæðisáætlunin er ekki að miða þörfum þeirra sem eru í mestri þörf fyrir húsnæði og verð nú að nefna 3 vikur, það er nú mjög skammur tími og þannig að það er erfitt að skilja af hverju þessi tímarammi var settur fram. Og ég tel að við þurfum að vinna út frá félagslegum grunni og líta húsnæði sem mannréttindi en ekki svona hverja aðra markaðsvöru sem gengur kaupum og sölum til hæst bjóðanda. Og að meðan að fjöldi fólk spýr við ótryggar húsnæðisaðstæður þá getum við ekki haldið áfram á sömu braut húsnæðisstefnunnar. Og þurfum félagslegar áherslur líkt og í öðrum löndum þar sem sveitarfélögin sjá miklu meira að koma leiguíbúðum til fólksins íbúðum til góða og sem dæmi þá í Svíþjóð þá helmingur leiguíbúða í umsýslu sveitarfélagana. Helsingi á 60.000 húsnæðiseiningar þar sem 1 af hverjum 7 íbúðum býr í húsnæði eigu borgarinnar og sveitarfélagið rekur einnig sitt eigið byggingafélag. Og í Vín þá búum 6 af hverjum 10 borgarbúum í félagslegu húsnæði. Og svo ég endi aðeins á í húsnæðisáætlun Reykjavíkurborgar með leyfi forseta kemur fram stefnt verða á því að alltaf 25% íbúða verið miðaðar við þarfir þeirra sem ekki vilja að geta lagt mikið fé í eigið húsnæði. Uppbygging slíks húsnæðis verið einkum á miðlægum svæðum þar sem halda út í góðum almenningssamgöngum og þá er einnig unnið út frá því að félagsbústaðir fór kauprétt fyrir alltaf 5% íbúða. Og þannig að svona áður en frekari ákvarðanir eru teknar þá svona spyr ég mig hvernig væri að snúa stefnunni við þannig að hámarki 25% megi vera hagnaðardrifið. Og við erum að tala húsnæði fyrir fólk og réttindi sem að margir búa ekki við þar sem eiga engan kost á að komast í örugt húsnæði á viðráðanlegu verði og mér finnst það þurfa að stýra uppbyggingunni og finnst það nauðsynlegt innlegg hér þegar við ræðum mögulega framtíð Vatnsmýrinnar svona því að húsnæðisuppbygging var nefnd og í aðalskipulagi allavega núverandi þá kemur fram með leyfi forseta að þetta sé eitt af byggingasvæðum Reykjavíkur á skipulagstímabilinu og gert ráð fyrir alltaf 3.600 íbúðum á svæðinu fyrir árið 2030. Þannig að þetta er mitt svona sósíalíska innlegginn í þessa
umræðu mögulega framtíð Vatnsmýrarinnar. Takk fyrir. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu, veitir þá andsvar Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, ég þakka Sönnu Magdalenu Mörtudóttur kærlega fyrir hennar ræðu og hennar sósíalíska innlegg hér í umræðuna öryggishlutverk og framtíð Reykjavíkurflugvallar. Ég er með eina spurningu og hún hljóðar svo: hefur borgarfulltrúinn trú á því að það verði hægt að reisa á þessum stað ódýrar félagslegar íbúðir eða íbúðir sem að bera lága leigu vegna þess hvar svæðið og það sífellt verið að byggja upp á dýrustu stöðunum í Reykjavík þar sem að innviðir eru nú þegar til staðar, þannig að Reykjavíkurborg þarf ekki að leggja út í framkvæmdir varðandi innviðina, kalda vatni, heita vatni, rafmagnið og annað, leikskóla og skóla. Þannig að sér borgarfulltrúinn virkilega fyrir sér að það gæti komið þarna ódýrt húsnæði á þessu rándýra byggingalandi og landfyllingu sem má finna í einu af glæru sjóum borgarstjóra. Ég sé það ekki fyrir mér. Þannig að þrátt fyrir þessa stefnu sem Reykjavíkurborg hefur sett sér að það þurfi ákveðið hlutfall ákveðinu byggingum að vera leiguhúsnæði og annað fyrir félagslegt húsnæði, er það ekki óskynsamlegt að vera að setja svoleiðis húsnæði niður á dýrustu reiti Reykjavíkur, eins og til dæmis fermetraverðið að þróast hér á þessum nýbyggingarreitum, mjög dýrar íbúður sem er verið að byggja á þessum þrengingarreitum, þéttingarreitum, þar sem að verið útrým öllum græðinu svæðum. Væri ekki betra að fara í átak þar sem að er ódýrara að byggja og þar sem að verð lægra á íbúðum heldur en akkúrat nákvæmlega þarna á flugvellunum í Reykjavík? Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Svara þá andsvari Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Og svona það sem að hefur gerst svona í fortíðinu og hvernig hefur verið inni, þá sé ég því miður ekki fram á að þarna geti risið íbúðir fyrir tekjulítið fólk og sé það ekki svona í framtíðinu ef að haldið er áfram á sömu braut, en einmitt það hérna að því að það var vikið á húsnæðismálum, þá bara við að koma með þessa sýn á í rauninni hvernig maður sér ekki fyrir sér að þetta geti verið þessi stóri mikilvægi kannski uppbyggingarreitur ef það er einmitt haldið áfram á þessari stefnu sem að hefur ekki verið að þjónusta þörfum hinna verst settu. Takk. Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari. Næstur á mælendaskrá er Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég ætla ekki að hafa þetta mörg orð þetta. Ég ætla að þakka borgarfulltrúnum Sönnu Magdalenu Mörtudóttur fyrir ágætt innlegg og ég er svo sem alveg sammála því að það er mjög nauðsynlegt að móta stefnu til að framfylgja í sambandi við uppbyggingu í Vatnsmýrinni. Og ég til reyndar að sú stefna sem hefur verið að þeim er margt læra þeirri stefnu sem hefur verið í gangi undanfarin ár. Þar sem að hefur einmitt verið mjög mikil áhersla lögð á samvinnu við byggingarfélög sem eru ekki hagnaðardrifin. Byggingarfélög aldraða, stúdenta og síðan félögum svo búseta og þannig mætti áfram telja. Með þeim árangri að undanfarin ár hefur byggst upp mjög mikið af slíku húsnæði. Og fyrir utan auðvitað þessi ákvæði sem hefur verið getið í samningum við lóðarhafa við svörum borgina að lágmarki 25% íbúða skulu vera leiguíbúðir eða búsetu réttar íbúðir. Nú, en til að koma sér að efninu að þá öryggisatriði varðandi flugvöllin að þá las ég auðvitað þessa skýrslu og var búinn að gera það fyrir 2 árum raunar, með mér sér 2 ára gömul, þó ekki mikið meira. Og það kom mér kannski þægilega óvart að þar kemur eiginlega skýrt fram og það þarf ekki annað en að lesa niðurlag skýrslunar sem eru svona.
þegar að segja skýrsla Þorgeirs Pálssonar með leyfi forseta flugvöllur í Hvassahrauni gæti uppfyllt flestar ef ekki allar kröfur vegna almannavarna á líkan hátt og Reykjavíkurflugvöllur að því gefnu að áræðanleiki þar að meðtali nýtingarhlutfall sé sambærilegt við þann síðari. Meira landrými á nýjum flugvelli gerði kleift að mæta framtíðarkröfum betur en hægt að gera á Reykjavíkurflugvelli þar sem landrými er augljóslega af skornum skammti. Síðan reyndar þess getið að þetta sé á eldfjallasvæði og þetta lengi auðvitað ferðina fyrir þá sem að koma með flugi sem lendi í Hvassahrauni til Reykjavíkur. En Reykjanes, þar sem að Keflavíkurflugvöllur auðvitað frægt eldfjallasvæði, útbrunnin skagi og það hefur gengið hingað til þannig að það virðist vera að Hvassahraun, flugvöllur á Hvassahrauni komi bara ansi sterkt út úr þessum athugunum á einmitt öryggiskerfum og almannavörnum og þá langar mig að geta þess að svona eftir sem ég kann þessa sögu og þá hafa svona bráðabirgða athuganir leitt í ljós að veðurfarskilyrði það sem að Hvassahraunið virðast vera þokkalega hagstæð, miklu mun hagstæðir heldur en oft hefur látið í veðri vaka og nú munum vera að fara af stað heilmikla rannsóknir á því. Og þá kannski að hinu sem var nefnt hér áðan að menn hafi ekki efna á þessu eða við Íslendingar hafum ekki efna á því að reisa þarna nýjan flugvöll ég til að það sé fjarri sanni. Við höfum haft efna á því undanfarna áratugi að setja 10 milljarða í uppbyggingu á Keflavíkurflugvelli og eins og borgarstjóri gat áðan að þá munum við þurfa að setja mjög marga 10 milljarða áfram til þess að annað þeirri miklu eftirspurn eftir flugvallaplási hér á landi þegar ferðamönnum fer jafn ört fjölgandi og þeim hefur gert undanfarin ár. Þannig að ég get ómögulega að segja eitthvað ómöguleiki því þvert á móti Íslendingar hafa sýnt það oft að þegar þeir ákveða að drífa sig í verkið að þá bara það gert og gengur oft bara ansi vel. Og við höfum ekkert verið hrædd við svona stór átök í þessu. Það ekki vafa því að Vatnsmýrarsvæðið gríðarlega mikilvægt uppbyggingarsvæði fyrir Reykvíkinga og stundum talað það að hljóta voru óskaplega dýrt að byggja þær en þá má minna á það að allmörg svæði Reykjavík byggð í mýrum, Norðumýrin, Kringlumýri og fleiri mýrar sem ég kann ekki nefna þannig að það til löng reynsla af slíkri uppbyggingu og heilmikil þekking. Það var nýverið, já, mér langar aðeins að koma það sem að inn á það sem að borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir myndist á áðan og hérna í samtöku Neðbrautina þá kemst ég ekki hjá því að geta þess enn einu sinni að það voru sem sagt sjálfstæðismenn sem að skipulögðu Neyðarbrautinni burtu árið 2007 þegar það tekið út af skipulagi Neyðarbrautin svokallaða því að það átti að koma almenningsmiðstöð öðru hvoru megin við hana. Þannig að það voru sjálfstæðismenn sem að skipulögðu hann í burtu, takk fyrir það. Og svo get ég ekki líka annað en aðeins minnst á það að þeir talað hjartað í Vatnsmýrinni. Mér finnst það einkennilegt orðalag að því að Vatnsmýrin sem sjálfur sér fallegt svæði núna undirlögð undir malbygg og oljubrák væntanlega, heilmikla jarðvegsmengun líka og í stað þess að sjá það þar, þá hlakka ég til þess sem ég veit að mun gerast að í Vatnsmýrinni munu slá 12.000 hjörtu þegar Vatnsmýrin verður byggð. 12.000 hjörtu áfram Reykjavík. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið máli sínu, veitir þá andsvar Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þegar Vatnsmýrin verður byggð og verður byggt í Vatnsmýrinni og girðingarnar tekna niður af flugvellinum, þá verða 70.000 brostin hjörtu yfir því. Hér var einnig stærstu undirskriftasöfnun
á vegum þjóðarinnar sópað undir teppi. Hún var hvorki borgarstjóri sem þá var formaður borgarráðs, né þáverandi borgarstjóri virti varla þetta fólk viðlits. Virti það varla viðlits. Varðandi það að hér hafi það verið sjálfstæðismenn sem hafi tekið einhverjar ákvarðanir, þá ætla ég að minna borgarfulltrúa Hjálmar Sveinsson á það að hér var borgarstjóri sem sýndi aðeins meiri skynsemi en sá meirihluti sem hér situr eða sem satt hér á síðasta kjörtímabili sem heitir Ingibjörg Sólrún Gísladóttir. Hún féll frá því að hefja uppbyggingu á neyðarbrautinni vegna andmæla. Hún virti þó íbúalýðræði. Það gerir þið ekki. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Næsta mælendaskrá er það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, það verða að ræða flugvöllin í Vatnsmýri og skýrslu, stóra og mikla, ekki nýja en fróðlega. Mig langar aðeins að nefna í sambandi við þetta því að það er búið að vera að koma inn á þéttingu byggðar og byggja í Vatnsmýrinu og öll þessi hjörtu sem þar eiga eftir mögulega að slá, eitthvað viðdag, hvað veit ég, en ég hef nefnilega miklar áhyggjur að hvert stefnir í miðborginni með þessa stefnu meiri hlutans, þétting byggðar og útrýma einkabílnum og allt þetta. Sérstaklega hef ég áhyggjur að því segjum sem svo að flugvöllurinn nú fari einn góðan veðurdag, þó að það sé kannski ekki alveg í náinni framtíð enda engin annar staður tilbúin fyrir hann, en að þar verði byggðar íbúðir sem að verða ekki fyrir nema bara forríkt fólk að fjárfesta í. Ég hef nú svona verið aðeins að skoða fasteigna auglýsingar og skoða hvað íbúðir í Reykjavík kosta sem verður að byggja svo Kirkjusand. Þar að rísa mjög fallega byggingar með miklu útsýni og þar eiginlega engin svona, ekki 4 herbergja meðalstór íbúð undir 100 milljónum. Þannig að við sjáum alveg fyrir okkur svona hverjir það eru sem munu búa í miðborg Reykjavíkur mestmegnis ef litið til framtíðar. Þetta áhyggjuefni í ljósi nýrra könnunar sem að sendir rannsóknir gerðu í samvinnu við samtök verslunar og þjónustu sem núna glæný könnun sem að miðborgin okkar lét gera og samtök verslunar og þjónustu fjármagnaði að mér skilst. Þar eru niðurstöður geigvænlegar. Við erum að horfa upp á að þeir sem munu vera hérna í miðborg Reykjavíkur eru að sjálfsögðu ferðamenn, þó að þeim kannski fækki eitthvað, þá munu þeir nú vonandi halda fram að koma. En hér býr þetta fólk sem afar glatt með að geta sótt þjónustuna hérna í miðbænum, fólki sem býr þar. En hins vegar eru svona allir þeir sem að kannski búa í úthverfum, að þeir eru svona að hugsa sinn gang, hvar þeir eiga að sækja sína þjónustu. Og samkvæmt þessari könnun að þá hérna fólk náttúrulega mjög óánægt með hvert þróunin sérstaklega rekstraraðilar í meiri hluta, en líka eldri svona fólk kannski 45-50 ára og eldri, það fólk ekki mikið að koma niður í miðbæ, sem afskaplega sorglegt að við munum sjá miðbæinn í borginni verða einsleitari með hverju árinu sem líður. Þannig að allt þetta líka þarf að skoðast í samhengi við almenningssamgöngur sem eru ekki nógu góðar og ég myndi svona leggja til að frekar en að setja púðrið í að reyna að koma flugvöllin á brott til fyrsta að reyna að gera þá almenningssamgöngur frekar örlítið svona eftir sóknarverðari allavega að reyna að freista þess að fá fleiri til þess að nota þær og þeir sem vilja síðan eignast vistvæna bíla að hjálpa þeim borgin hvetji þá sem óska þess að kaupa sér vistvæna bíla, að borgin hvetji þá með öllum mögulegum ráðum til þess að gera það og þá má aftur taka upp gömlu góðu reglurnar að bjóða þeim einstaklingum til dæmis að leggja frítt í 90 mínútur eins og var hér áður fyrr.
Þannig að svona þetta nú. Þessi könnun sem að miðborgin okkar lét gera, hún hlýtur að vera ykkur hér í meirihlutanum gríðarlegt áfall. Því að þetta svo afgerandi niðurstaða að hvað rosalega stór meirihluti rekstraraðila óánægður, það var náttúrulega ekkert samráð haft við þá og síðan að sjá svona hvernig fólk að meira og minna að hætta að koma hér niður í bæ. Nema þeir sem vilja sækja skemmtanalífið, bari, veitingastæður muna sjálfsögðu alltaf verða hér í miðbænum. Ég meina, það segir sér sjálft að ferðamenn þurfa að borða einhvers staðar og síðan einhverja flottar svona íbúðir sem að muni þá hugsanlega mitt rísa á svona rándýru svæði eins og Vatnsmýrin myndi verða ef að flugvöllurinn færi. Þannig að þetta svona framtíðarsýnin sem að kannski væri alveg hægt að breyta en þá þyrfti líka að breyta þessari stefnu og það gera það með hasti ef ekki á illa að fara. Þetta sorglegt fyrir þær búðir sem eru ennþá hérna í bænum, eru skemmtilega búðir sem eru bara ekkert að fá lengur kuna til sín eftir því sem mér skilst. Og það mun að sjálfsögðu gefast upp og eftir verða barirnir og skemmtana staðirnir og auðvitað leikhús og sýningar að sjálfsögðu. En það fólk ekkert að koma nema kannski bara eftir 4 eða eitthvað. Þannig að þetta orðið allur rosalegt. En með leyfi forseta, ég stend hérna, þá langar mig að lesa bókun undir þessum lið og við erum auðvitað að tala flugvöllinn en þar sem verður að ræða hvað á að gera við þetta land, þá kemur maður alltaf aftur inn á íbúðamálin og ferðamátan. En bókun svona, borgarfulltrúi getur tekið undir margt í umræðinu mikilvægi flugvallarins í Vatnsmýri. Flugvöllurinn í það minnsta ekki að fara neitt næstu árin, enda engin staður fundinn sem hentar. Helstu mótrök sem hér eru lögð fram að það bráðvanti land fyrir húsnæði. Hægt að byggja víða annars staðar nær og fjær en í Vatnsmýrinni. Talað vistvænan ferðamáta í þessu sambandi. Vistvænt ferðamáti getur vel orðið þótt ekki sé byggt á sama bletti. Hvernig væri að setja púður í að efla almenningsvagnakerfið þannig að það laði mögulega fleiri að. Meirihlutinn talar kolefnissporin en gerir ekkert til að hvetja þá sem vilja aka einkabíl til að fjárfesta í vistvænum bílum. Hugmynd þéttingu byggðar komin út í öfgar hjá þessu meirihluta og fátt samráð við fólkið í borginni. Byggð hér í miðbænum auk þess hugsuð mestmegnis fyrir þá ríku. Meðalstór 4 herbergja íbúð miðsvæðis kostar vel yfir 100 milljónir króna. Könnun sendi sýnir skýrt að bærinn að verða afar einsleitur. Ferðamenn og búendur miðborgarinnar njóta hans og aðrir sem leggja leið sín í bæinn að sækja skemmtanalífið frekar en að versla enda tugir verslana farnar af svæðinu. Verði haldið áfram að keyra þessa stefnu verður ekkert eftir í bænum nema veitingastæðir, barir og minjagripabúðir. Sorgleg þróun þetta. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og þá það Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi sem ætlar að loka þessari umræðu hér í dag. Borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Ég þakka fyrir þessa umræðu sem hefur átt sér stað hér. Þakka fyrir þau sjónarmið sem hafa komið upp og sem kannski maður vissi svona fyrirfram að væru í gildi. Ég ítreka enn á ný öryggishlutverk Reykjavíkurflugvallar í Vatnsmýrinni. Hér höfum við rætt það að hann að fara. Það ekki komin lausn í því máli, það ekki til fjármagn og borgin að byrja á vitlausum enda. Borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson ræddi að fyrir rest þá myndi slá 12.000 hjörtu í Vatnsmýrinni. Ég held að séu nú þegar mun fleiri því að dýralíf þarna í hættu með uppbyggingarstefnu meirihlutans. Það kom fram í umhverfisnefnd sem dæmi að vatnsborð Vatnsmýrinnar hefur lækkað við þessa framkvæmdir sem nú þegar farnar á stað en svæðið vaktað. Og það einmitt mjög hjákátlegt að það sé verið að eyða 30 milljónum í það að grafa ofan í skurði upp í Úlfarsárdal þegar Reykjavíkurborg stendur frammi fyrir því að grafa upp stærstu mýri landsins, það Vatnsmýrina.
Byggingarlandi þar er þau ekki mjög óhentugt, það svo langt niður á fast, þannig að kostnaður við það að byggja upp á þessu svæði mjög dýrt og þá akkurat kem ég líka að því að það væri hægt að byggja svo langtum fleiri félagslegar íbúðir á ódýrari svæðum þar sem að innviðinir eru allir til staðar heldur en að setja þær niður og þar með að sóa fé Reykvíkinga í það að byggja félagslegt húsnæði og húsnæði fyrir þá sem ekki hafa mikið á milli handana á þessum rándýru þéttingarreitum sem ég kalla þrengingarreiti. Og jafnframt ekkert umhverfisvænt við að útrýma öllum grænum svæðum og eins og ég hef sagt áður, það mikill landskortur eins og til dæmis í New York, en aldrei nokkuð tímann dettur nokkur einasta borgarfulltrúa eða borgarstjóra þar að snerta við Central Park. En hér á að byggja upp á Vatnsmýrinni, koma flugvöllunum í burtu, útrýma grænu svæðum, ráðast inn í Elliðaárdal og svo framvegis, þannig það ekkert umhverfisvænt við þennan meirihluta sem nú stýrir borginni. En samt verið að skreita sig á hátíðisdögum með að hér þurfa kolefnisjafna og draga úr mengun og annað, en meirihlutin sjálfur að standa fyrir allri menguninni sem á sér stað hér í Reykjavík vegna þess að hér verið að þrengja svo að fjölskyldubílnum. Virðulegi forseti, ég með bókun og ég kom upp aftur og lesa hann í framhaldi af þessu. Ég ætlaði að ljúka þessari umræðu með þessum orðum. Þannig að ég get líka bara sest í sætið mitt og komið aftur. Takk kærlega fyrir. Og ég þakka aftur umræðuna. Ég hér með bókun varðandi þennan dagskrárlið með leyfi forseta. Reykjavíkurflugvöllur gegnir ótvíræðu öryggishlutverki fyrir landsmenn alla, svo aðför sem átt hefur sér stað af flugvöllunum frá pólitískt kjörnum fulltrúum síðastliðinn rúman áratug með ólíkindum. Algjör skilningsleysi ríkir gagnvart landsbyggðinni og landsmönnum öllum, auk þessi hlutverk flugvallarins að vera mikilvægur hluti af almenningssamgöngum milli landsbyggðar og höfuðborgarsvæðisins. Stærsti öryggishlutin sem þó lítið hefur ræddur sá að öryggishlutverk hans ótvírætt þegar kemur að náttúruvá, ófyrirséðum atburðum og annarar ógna sem steðja geta höfuðborgarsvæðinu með rýmingu svæðisins í huga. Flugvöllurinn í Vatnsmýrinni grunnstoð í öryggiskerfi samfélagsins, líffæraflutningar og líffæraþegaflutningar stórvaxandi þó það sé ekki mikið í umræðunni. Það mikið ábyrgðarleysi á meirihlutanum að gera allt sem hann getur til að þrengja vellinum og í raun komunum burtu úr Vatnsmýrinni. Það hægt að snúa þessari ógæfu þróun við, til þess þurfum við nýjan meirihluta. Takk fyrir. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og lokið að lesa bókun. Þá telst þessari umræðu lokið og verður gengið til næsta liðar á dagskrá. Það liður númer 5 sem umræðum tafa á mengunargjöld sem fela munu í sér aukna gjaldtöku á umferð og auknar álögur á borgarbúa að beiðni borgarfulltrúa Miðflokksins. Og það Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi sem hefur leikinn. Forseti vill einnig minna á að það verða borða fram léttar veikar hér frammi og ekki gert ráð fyrir sérstakri matarpásu að sinni. Virðulegi forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Að minni beiðni þá verður hér umræðum tafa og mengunargjöld sem fela í sér aukna gjaldtöku og umferð í borginni. Ég vona að borgarfulltrúar taki hér til máls og ræði þessa alvarlegu stöðu sem hér komið upp. Þessu var slengt framan í borgarbúa og landsmenn að eftir Noregsferðina fræðingu sem vísað svo oft til að hér eigi að fara að taka upp mengunar og tafagjöld. Vinstrimenn afar snjallir í því að finna upp nýyrði á gamla skatta og gjaldtöku. Þetta svona svipað eins og þegar vinstristjórnin setti á auðlegðarskatt, svokallaðan auðlegðarskatt sem var ekkert annað en gamli slæmi eignaskatturinn og að mínu mati tvísköttun. Það ákveðin snilld fólkin í því að fara að ræða það að taka upp tafa og mengunargjöld sem fela í sér stórauknar álögur á borgarbúa og þá sem til borgarinnar þurfa að koma. Þetta var mjög illa og órökstudd tillaga þegar formaður skipulags- og samgönguráðs
kynnti hana til sögunar. En það náttúrulega ekkert annað en snillingar sem geta fundið upp á því að tefja umferð svo mjög, þrengja götur, taka akreinar úr umferð, setja hraðatakmarkanir, stilla ljósin þannig að umferðin gengur 30% hægar en tilefni standa til, setja upp óteljandi gönguljós og þrengja samkvæmt þrengingarstefnunni. Svo þegar allt komið í hnút, umferðin gengur ekki neitt, allir orðnir brjálaðir í umferðinni vegna þessar þrengingarstefnu, þá finnur meirihlutinn upp á því, já, bílarnir í Reykjavík menga svo svakalega að nú þurfum við að taka upp mengunargjöld á þá. Fyrst búið til vandamál, í stað þess að hugsa með opnum huga hvernig hægt að greiða fyrir samgöngum, svo fólk komist betur og hraðar í vinnuna, til þess að fólki geti nota fjölskyldubílinn og komið sínum börnum í skóla eða til dagmömmu, farið svo í vinnu og allt gangi snuðrulaust fyrir sig. Þetta ákveðin snilld og mér skilst að þetta sé allt saman gert að norskri fyrirmynd. Ég kalla þetta nú oft á tíðum þráhyggju gegn fjölskyldubílnum, því þetta ekkert annað en aðför að fjölskyldubílnum. En þegar svona komið að borgaryfirvöld hugsa það að búa til vandamál til þess að skapa svo af því tekjur í framtíðinni eins og þetta kynnt með mengunargjöldum, þá það náttúrulega ekkert annað en aðför hreinlega lýðræðinu. Ég veit ekki hverjum datt þetta í hug að kalla þetta tafa og mengunargjöld. Þið heyrið, þetta kallast tafa og mengunargjöld, í stað þess að nota hið íslenska góða orð vegtollar. Það alveg hreint með ólíkindum. Útfærslan mjög óljós, það verið að tala að þetta jafnvel gildi á álagstímum eða ekki, þau stundum að vera í gjaldtöku og stundum ekki, þannig þetta mjög órökstutt og illa útfært sem betur fer, sem sýnir það kannski að þetta hafi bara verið fljótræði að setja þetta í loftið. Ég segi, opnum göturnar fyrst, opnum göturnar fyrir þá umferð sem að þær voru lagðar til. Útrýmum töfunum, það það sem við þurfum að gera, því að það nú þegar orðið ljóst að samningurinn sem Samfylkingin í borgarstjórn gerði við Samfylkinguna í ríkisstjórn 2012, hinn svokallaði strætósamningur, hefur bara alls ekki virkað. 1 milljarður á ári frá ríkinu í strætó í 10 ár, 10 milljarðar og þá stór auka þáttöku borgarbúa í umferðum. Það gekk náttúrulega ekki upp eins og allir vita því að Reykvíkingar eins og aðrir sem búa í svipuðum aðstöðum eins og við hér vilja sjálfsögðu nota fjölskyldubílinn sinn. Það féllu hér orð á sínum tíma að við yrðum að koma fleirum inn í almenningssamgöngur. Það var einmitt á umhverfisfundinu sem var haldinn hér í síðustu viku var opinn, það var formaður skipulags- og samgönguráðs sem að sagði þetta, borgarfulltrúi Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, að það væri lífsnauðsynlegt að koma öllum í almenningssamgöngur og voru þar að ræða borgarlínuna. Því miður fyrir meirihlutann taka borgarbúar ekki við svona valdboði. Því miður, þrátt fyrir það meirihlutinn vilji það. Svo rökið sagt, já, þegar allir komin í borgarlínu og það búið að leggja nógu mikið gjöld á bílana og allir hættir að keyra, þá meira rými fyrir bílana að keyra. Og þá segi ég alltaf, hverjir eiga bílana sem fá að keyra á götunum þeir búið að koma öllum publiknum í almenningssamgöngur. Þetta náttúrulega alveg hreint með ólíkindum að maður skuli vera hlusta á svona rök árið 2019. Hér verið að ræða það að spegla þessi gjöld sem að eru til dæmis í Oslo og Bergen eftir Noregs ferðina frægu sem var mörguleyti mjög góð. En ykkur til upplýsingar þá var maður búsettur í Noregi sem hafði samband við mig í gær og var að segja mér að það einsmálsflokkur í Bergen, nýbúið að stofna hann, það eru sveitarstjórnarkosningar í Noregi
núna í september. Eins málsflokkur í Bergen sem hefur það eitt á stefnuskrá sinni að berjast á móti vegatollum þar því að það verið að hrúa þessum hliðum upp í Bergen og líka í Oslo. Flokkurinn mældist í sinni fyrstu skoðanakönnun 20%. Það var ný skoðanakönnun í gær eða fyrradag, ég fékk þessar upplýsingar í gær. Þessi einsmálsflokkur sem berst á móti vegagjöldum í Bergen konum yfir 30% í skoðanakönnunum. Þannig að það að vera að spegla eitthvað norskt módel yfir á Ísland og segja að þetta gangi svo vel í Noregi, það eru helber ósannindi. Helber ósannindi því það allt vittlust í Noregi út af nákvæmlega þessu máli. En svo til að fara aðeins í tæknilegu hliðina og lögfræðin í þessu máli, þá virðist að vera svo að meirihlutin þekki ekki munin á sköttum og gjöldum, því að það má ekki innheimta nein gjöld nema það sé lagastoð fyrir þeim og það til dæmis að því að við erum að tala hér rekstur Reykjavíkurborgar og svo Orkuveituna. Meirihlutin ætlar ekkert að læra á því að ráðuneyti sveitarstjórnarmála úrskurðaði hér fyrir skemmstu að vatnsgjaldið í Orkuveitu Reykjavíkur var ólöglegt. Út af því að vatnsgjaldið í Orkuveitu Reykjavíkur var svo hátt og því var ráðstafað í annað en vatn til þeirra sem keyptu það. Því var ráðstafað í arðgreiðslur til Reykjavíkurborgar. Munurinn á sköttum og gjöldum sá að skattar fara til ríkisins og skatta getur ríki notað í þau verk sem að það vill. En þegar gjöld að ræða, þá verður í fyrsta lagi vera lagastóð fyrir þeim, í öðru lagi þarf að koma ykkur vara, þjónusta eða eitthvað sem að uppfyllir það að gjaldið sé greitt. Það má ekki vera meira en það sem að viðkomandi kunni fær fyrir gjaldið sem hann innra hendi og það sem að fær inn af hendi skal koma strax sem þjónusta eða vara í hans hendur. Hér verið að tala ný gjöld hjá Reykjavíkurborg, skatt okkur til óbóta, að það verið að tala það að það eigi í framtíðinni að renna í borgarlínu. Leggja gjöld á í dag sem eiga koma í borgarlínu sem að kannski kemur eftir 35 ár. Ég hef nú þá trú að borgarlína koma aldrei því borgarlína eins og hún hugsuð að meirihlutanum nú þegar orðin úrelt, orðin gamaldags hugsun sem að næri ekki yfir akkurat þróunin í samgöngumálum varðandi umhverfið og losun gróðurhúsalofttegunda sem dæmi því að það upplýsist líka á opnum fundunum í umhverfisnefnd sem var hér niðri í Tjarnarsal að formanni skipulags og samgönguráðs Sigurborg Ósk Haraldsdóttir að borgarlínan ætti víst að vera á hjólum. Þannig að þetta náttúrulega sama djókið sem að að kenna. Þannig að alveg eins og með innviðagjöldin þá fullir ég að ný tafumengunargjöld sem ekkert annað en vegtollar séu ólögleg í því formi sem þau hafa verið kynnt til sögunar hjá borginni. Þannig lítur þetta út vegna þess að borgin lítur svo að þetta sé nýr skattstofn sem að hún getur innheimt og náttúrulega haldið áfram að leika sér með og sóa og noti gæluverkefni, þið þekki munstrið. Þannig að alveg eins og innviðagjöldin þá þetta ólöglega lagt á gjald. Í fyrsta lagi engin lagastoð fyrir þessi lögum, í öðru lagi á ekki að koma neinn vara eða þjónusta fyrir þessi gjöld sem innra hendi fyrir einhvern tíma langt inn í framtíðinni. Nú, ég get farið víða völl við í minnihlutanum vorum beðin gott veður hér fyrir þennan fund svo hann ekki mjög langur að þetta síðasti fundur fyrir sumarfrí og líka til þess að hafa góðan brag á þessu. En varðandi, ég get ekki sleppt orðinu hér fyrir en ég búin að tala hér bílastæðishúsin og nýtt mörg hundruð bílastæði á Höfðatorgi sem á að vera skjól fyrir fjölskyldubílinn. Það náttúrulega svo stórt að það náttúrulega næri ekki nokkur átt og ég efast að nokkur finnir bílinn sem þar, nei, ég nú bara grínast. Og svo náttúrulega stórt bílastæði undir Hörpunni og svo bílastæðihúsin hér í 101. Sko, ef að ég búsett upp í Grafarholti og vinn kannski hér í Ráðhúsinu, þá
þá þarf ég fyrst að borga mig inn á svæðið, frísvæðið, inn fyrir múrana, inn fyrir borgarmúrana, þar sem þessi tafa og mengunar hlið eru. Svo þarf ég að fara og leggja í bílastæði, annarkvort á Höfðatorgi eða í Hörpunni, þar sem að þau eru rekin ekki á borginni heldur af einkaaðilum og þar er leiðindi langt hærra bílastæðagjald fyrir það. Og svo kannski bara þarf ég að borga mig lausa út af svæðun aftur. Hvaða vit er þetta? Vill þessi meirihluti ekki fá fólk inn fyrir borgarmúrana? Vilja þau bara eiga miðborgina ein og labba og hjóla og búa til eitthvað nýtt módel fyrir þá sem eiga að vera hér inni? Hver ætlar að halda uppi þessum gjöldum? Og hvers vegna verið að refsa fólki fyrir það að koma hér niður í miðbæ með því að þurfa inn að hendi tafa og mengunargjöld? Ég minni á það líka að það eru þjóðvegir hér í Reykjavík og jú, ef að það tekst samstarf við ríkið þá náttúrulega verður þá að hlýtur ríkið að fá eitthvað af þessu peningum allavega þjóðvegunum. En þetta get ekki bara verið borgargötur sem er verið að ræða þessi tafagjöld. Svona er allt vanhugsað. Og stærsti punkturinn í þessu, forseti, það er ekki nokkuð hlut verið að hugsa landsbyggðina. Það er verið að ramma inn 101 Reykjavík innan borgarmarkana. Ég farið í svona borgarvirki, það er til og með svo Möltu. Það þarf maður að labba í gegnum hlið til að komast inn í elituna á 101, eins og er hér í 101. Það er hvergi verið að hugsa það að við búum í landi. Það er hvergi verið að hugsa það að við eigum borgina saman og það er hvergi nokkuð staðar að finna þá hugsun varðandi þessi tafa og mengunargjöld sem er ekkert annað en vegtollur að stjórnsýsla ríkisins er öll í 101. Og hvers eiga þeir að gjalda sem eiga erindi við stjórnsýslu ríkisins, eðlilega erindi, að þurfa að borga sig inn á svæðið? Hvurslags rugl er hér í gangi að verða undir stjórn þessa meirihluta? Hvurslags rugl er þetta eiginlega? Þetta er ekki bara hatur á fjölskyldubílnum og reka alla í strætó sem náttúrulega tekst ekki. Það er náttúrulega komið 2019, samningurinn er búin að vera í gildi núna í 7 ár og ekkert gerist. Það er ekkert að frétta af strætó, bara minnkar frekar en hitt aðsókn í hann. Það var tekin ný talningaaðferð, innsteg, ekki ferðir, ekki hausar. Þannig að það er verið svona aðeins smá að blekja til þess að réttlæta samningi við ríkin. Það er full reynt. Það fjölgar ekki í strætó. Þrátt fyrir þessa gríðarlegu meðgjöf frá ríkinu sem var til þess að Reykjavíkurborg afsalaði sér stofnframkvæmdum frá ríkinu á meðan, svo sem Sundabraut, Miðsla gatnamót og fleira. Ég tel að þetta sé hálfgerður glæpur við íbúa Reykjavíkur að hafa gert þann samning sem dæmi. En ég varð að koma svo hér á dagskrá borgarstjórnar vegna þess að þetta er síðasti fundurinn fyrir sumarfrí. Líklega á umræðan eftir að þroskast eitthvað í sumar, ég veit ekki. Ég vona að meirihluti falli frá þessum hugmyndum því að þetta er svo arfavitlaust að það næri ekki nokkur átt. Fjölskyldubíllinn er það farartæki sem Reykvíkingar hafa kosið sér, koma til með að kjósa sér og annað er algjör óraunsæi. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúanum Vigdísi Hauksdóttur fyrir að setja þetta mál á dagskrá hér til umræðu. Við vorum varla lent hér á skerinu, hér upp á Fróni, úr Noregsferðinni frægu, þegar að formaður skipulagsráðs kom fram í fjölmiðlum og það var haft eftir henni að til skoðunar væri tafa og mengunargjöld til að stjórna og draga úr umferð einkabíla í borginni. Jafnframt er haft eftir henni að slík gjaldtaka hafi verið sett á með góðum árangri í Oslo og lætur í veðri vaka að sátt ríki slíka gjaldtöku í Noregi. Forseti, það er nú öðru nær, því að sífellt meiri andstaða er við slíka gjaldtöku og eins og kom fram í máli Vigdísar Hauksdóttur borgarfulltrúa hér áðan, þá hefur nýr stjórnmálaflokkur verið stofnaður þar í landi.
sem hefur aðeins eitt mál á dagskránni hjá sér, eitt stefnumál sem heitir í möt bompengene, sem þýðir á móti tollahliðum, gjaldtökuhliðum. Það er megin markmiði með þessu stjórnmálaafli sem að nýtur sífellt meiri vinsælda í Noregi. Nú, umræðan í Noregi hefur líka snúist það að þetta muni auka stéttaskiptingu. Það var hægt að lesa það í dagblöðum í Noregi að aðeins þeir efnameiri myndi hafa efna á því að aka börnum sínum í skóla og í frístundir, en hinir ekki. Þannig verða auðvitað hér líka. Það verða þeir efnameiru í borginni sem að muni hafa efna á því að keyra börnin sín í skóla og í frístundastarf. En tími er líka peningar. Það er verið að auka tímaskatt líka á borgarbúa með því að þeir þurfi kannski að taka 2 eða 3 strætisvagna til þess að koma börnin sínum í leikskóla, í tómstundastarf og síðan á fólk eftir að koma sér í vinnu. Því miður yrði það sama upp á teningnum hér og það myndi ýta undir ákveðna stéttaskiptingu með auknum álögum og sköttum á bílaumferð. En formaður skipulags- og samgönguráðs gleymdi hins vegar að geta þess að í Osló eru undirgöng undir borginni sem ekki í Reykjavík. Þannig að fólk hefur val þar. Hér myndum við ekki hafa valið sem að íbúar Oslóarborgar myndi hafa, hvort þeir greiddu tafgjöld eður ei. Umferðarvandinn í Reykjavík fer versnandi með hverjum deginum, en það er heimatilbúinn vandi þar sem aðferðafræðin er gamalkunnugt stef frá því samgöngusamningurinn var gerður við ríkið framkvæmdastopp hvað varðar allar stærstu samgöngubætur á höfuðborgarsvæðinu. Þennan heimatilbúna vanda á nú að leysa með tafa- og mengunargjöldum ofan á þann tímaskatt sem fjölskyldur hafa þurft að greiða með því að vera lengur til og frá vinnu á hverjum einasta degi. Þetta er aðför gegn úthverfunum. Þetta er aðför gegn efri byggðum Reykjavíkur sem hafa lítinn annan kost en þann að nota einkabílinn til þess að komast til og frá vinnu. Vegna þess að strætisvagnasamgöngur eru ekki í góðu lagi hérna, við höfum viljað efla þær, en það er kannski ekki þörf á því að fara í einhverja rándýra borgarlínu. Ég held að við ættum bara að byrja á því að efla þær almenningssamgöngur sem fyrir eru. Áður förum í einhverjar stórtækari hugmyndir sem ekki munu skila þeim árangri sem til er ætlast samkvæmt skýrslu COVI, sem er reyndar að vinna að þessari borgarlínu hugmynd. Því þeir segja í sinni skýrslu að þegar að borgarlína verði komin til fullrar framkvæmdar, þá muni hún ekki leysa umferðarvandann í Reykjavík. Því miður, en þá verðum við búin að borga 150 milljarða í verkefnið ef það stenst kostnaðaráætlun, sem alltaf má búast við að gera ekki miðað við aðra framkvæmdir sem hafa verið hér í borginni. En hægt væri, forseti, að leysa stóran hluta umferðarvandans með einföldum tæknilausnum, eins og ljósastýringu sem þær borgir sem við berum okkur saman við og nýta til að auka umferðarflæði, en slík tækni er einmitt notuð í Osló, en formanni skipulags- og samgönguráðs láðist líka alveg að geta þess og leggja til að slíkar lausnir eru sóttar til frænda okkar í Noregi í stað tafa- og mengunargjalda. Liður í því að auka flæði umferðar gæti líka falist í því að gera undirgöng eða brýr yfir stærstu umferðargöturnar fyrir gangandi vegfarendur. Þá myndu létt mislæg gatnamót, til dæmis við Reykjanesbraut, Bústaðaveg, lesa stóra flöskuhálsa. Það er kominn tími til að borgaryfirvöld hugsi til framtíðarlausna í stað þess að sitja föst í gamaldags hugmyndum að einn samgöngumáti muni leysa umferðarvandann í Reykjavík og láta sér ekki detta neitt annað í hug að ofan á það þurfa að setja aukin gjöld og skatta á umferðina. Tölum heildarmyndina og hvaða áhrif tæknin mun hafa á umferðina, en tækninni fleygir stöðugt fram og rétt handan við hornið eru sjálfkeyrandi bílar. Og tölum rafbílavæðinguna, en innviðir fyrir hana verða að vera í lagi og við erum allt og skammt á veg komin til að takast á við fjölgun rafbíla.
Fólk í fjölbýli á til dæmis erfitt með að hlaða bíla sína. Hættum að hugsa í gamaldags lausnum og horfum til framtíðar. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, borgarstjórn og áheyrendur. Það staðreynd að það oft mikil umferð hér í borginni og með viðeigandi töfum og það líka staðreynd að almenningssamgöngukerfi okkar ekki það besta og ef að strætó væri eitthvað sem fólk gæti raunverulega treysta á, til dæmis ef ferðirnar væri tíðari, ef strætó gengi fyrir helgar og ef það þyrfti ekki að taka marga vagna til að komast á eitt stað, þá trúi ég því að fleiri myndi geta séð fram á að nota það kerfi sem að myndi vissulega þá leiða til minni tafa í umferðinni. Og við þurfum að gera eitthvað til að bregðast við umferðinni og skaðlegum áhrifum hennar líkt og mengun og ég held að lausnin að því sé alltaf að skoða og bæta almenningssamgöngukerfið, að gera strætó á raunverulegum valkosti sem hægt að treysta á, frekar en að reyna að rukka fólk út úr bílunum sínum og í hvað, í strætókerfi sem mörgum finnst erfitt að treysta á. Við þurfum að skoða stærra samhengið. Ef við viljum koma fólki frá mengandi bílum, viljum við þá ekki bjóða velkomin faðm almenningssamgangna í stað samgangna sem geta oft tíðum verið mjög krefjandi og mörgum finnst erfitt að treysta á. Viljum við ekki frekar nota jákvæða þætti til að létta á umferðinni, að núverandi almenningssamgöngur þjóni þörfum notenda og þó það geti kostað meira að ná að þjónusta sem flesta og fara til dæmis vel inn í öll hverfin, viljum við ekki reyna að gera allt til að ná til þeirra sem vilja nota almenningssamgöngur og þurfa þess. Að gera allt til að ýta undir það að fólk kjósi að nota þær samgöngur. Að kerfi sé það gott að geti nota strætó, að vilja nota strætó. Af hverju það ekki útgangspunkturinn okkar í þessari þjónustuveitingu? Það hefur komið svo margt fram hjá strætónotendum sem myndi auðvelda ferðirna fyrir þau og ég trúi því að það myndi líka laða fleiri að. Af hverju þurfum við að vera með sér sumaráætlun fyrir suma vagna, eru ekki þarfir fólks oftar sumu yfir sumartíman og vetratíman. Og mér finnst það allavega ekki mjög aðlaðandi að hanna kerfi þannig að það sé ekki hægt að nota strætó eins yfir sumartíman með við vetratíman. Þó það hafi ekkert verið ákveðið í málefnum tafagjöld og mengunargjöld hér í borginni, þá finnst mér það ekki vera rétta leiðin til að losna við tafir í umferðinni og ég verð að viðurkenna að ég get alveg oft vel skilið af hverju bílaeigendur vilja frekar nota bílinn sinn frekar en strætó með við hvernig núverandi strætókerfi og það getur verið mjög erfitt að styðjast bara við strætó til að komast aldrei að leiða sinna. Og svo við förum inn á mengunargjöldin að þá það staðreynd að hamfarahlýnun blasir við okkur og það staðreynd að við getum ekki haldið áfram á sömu braut og við höfum verið á ef við viljum skila jörðinni til afkomenda okkar í góðu ásökumulegi. Og þó að við þurfum auðvitað öll að líta inn á við og sjá hvað við getum lagt á vogarskálarnar til að koma betur fram við umhverfið okkar og jörðina að þá tel ég mikilvægt að skoða rót vandans. Og ég tel ekki að það sé hægt að leggja það á herðar einstaklings, á herðar borgarbúa að koma í veg fyrir losun gróðurhúsalofttegunda að meðan stórfyrirtækin sem bera ábyrgð á mengun ganga stikkfrí. Getum við ekki gert eitthvað til að vinna gegn því? Til að vinna gegn hagnaðarkröfum mengandi fyrirtækja og þeirra sem græða við að selja mengandi efni. Ef að mengunargjöld verða lögð á, þá finnst manni líklegt að þeir sem hafi efni á því að greiða þau gjöld muni greiða þau og þeir sem ráða ekki við að greiða þau gjöld sjáu sér þá ekki fært að keyra á bílum sínum. Þó ég sé á því að við þurfum róttækar lausnir til að koma í veg fyrir loftslagslínun, þá finnst mér ekki hægt að gera það með að bjóða upp á leiðir sem muna öllum líkundum koma harðast niður á hinum verðsettu. Ef efnalítið fólk ræður ekki við gjöldin, þá raun verið að leggja gjöld af fátækt fólk, gjöld sem koma þeim frá akstri einkabíla, í staðinn fyrir að skoða leiðir til að reyna að auðvelda fólki að komast á umhverfisvænni faramáta eða leiðir til að auðvelda fólki að geta treyst á almenningssamgöngur. Ef mengunargjöld eru sett á, þá mun það öllum líkindum leiða til þess að verði miklu erfiðara fyrir efnaminna fólk að komast hratt á milli ólíkra svæða sem þau þurfa ofta að vera mætt á. Þarna má til dæmis nefna þá sem þurfa að vera í fleiri en einu starfi til að sjá fyrir sér. Og svona því meira sem ég velti þessu fyrir mér, að þá finnst mér líka vel hægt að túlka markmiðin með mengunargjöldum sem svo að þau geti haft öfug skilaboð en þeim var ætlað að hafa í upphafi og velti fyrir mér hvort að megi jafnvel túlka þetta sem gjald sem greitt til að menga.
Ef þú þarft bara að greiða eitthvað gjald til að fá að vera mengandi bíl, þá spyr ég mig hvort að sumir gæti túlkað sem svo að þetta sé leyfilegt fyrir fáa útvalda. Ef þú getur borgað, þá megir þú nota þetta mengandi kerfi. Í umræðinni hefur oft verið talað um mengunargjöld sem hvata til að leiða til þess að fólk leggi mengandi bílnum og fá umhverfisvænni bíl eða noti almenningssamgöngur. En hvað ef það munar ekkert það fyrir því að greiða mengunargjald? Mun fólk því ekki öllum líkundum bara halda því áfram? Vil ég ekki freka finna leiðir til að auðvelda fólki að koma sér á umhverfisvænna ferðamáta og finna leiðir til að gera almenningssamgöngur eftirsóknarverðum valkosti. Hann getur varla talist eftirsóknarverður þegar einungis 4% allra ferða hér farnar með strætó. Takk. Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi hefur lokið mál sínu. Næsta mælendaskrá Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn. Þegar kemur að upplýstri umræðu tel ég mikilvægt að reyna að halda sem flestum staðreyndum til haga og það umræðan ekki til bóta að fara fram með rangfærslum og upphrópunum. Hvað eru mengunar- og tafagjöld í eðli sínu? Mengunargjöld, þau tengjast mengunarbótareglunni. Sá borgar sem mengar. Þessum gjöldum hægt að stýra eftir mismunandi faramátum og mismunandi tegundum af bílum. Tafagjöld tengjast einfaldri hagfræði. Því meiri sem umferðarþungin því praktískar það að leggja á tafagjöld til þess að minnka umferðartoppana, breyta ferðavenjum, sem hefur þá afleiðingu að allir komast auðveldar Gjöldin geta síðan verið nýr tekistofn til uppbyggingar samgöngumannvirkja. Sjálf ég þeirra skoðunar að ef slík gjöld væri sett á, þá ætti það að vera skilyrt að hver einasta króna rynni til uppbyggingar vistvæna faramáta. En hvernig hafa mengunar- og tafagjöld nýst öðrum borgum? Það alveg skýrt að þau þurfa að vera eyrnamerkt og það þarf að vera gagnsætt ferli frá upphaf til enda hvaða krónur koma inn og nákvæmlega í hvað uppbyggingin krónunar fara í uppbyggingu. Það þarf að vera skýrt hvernig þau nýtast almannahag og lífsgæðum íbúa. Það þarf einnig að fjárfesta í öðrum faramátum á sama tíma til þess að taka á móti þeirri umferð sem færist úr einkabílnum og yfir á aðra faramáta. Hver eru áhrif mengunar- og tafagjalda? Áhrifin eru margvísleg. Í London var útblástur gróðurhúsalofttegunda minnkaður 19%. Tafir strætó minnkuðu 50% og umferðarteppur 30%. Í Þrándheimi minnkaði umferð 10%. Í Singapúr minnkaði umferð 13%. Þannig erum við að sjá minnkun á umferð 10–30%. Á höfuðborgarsvæðinu, þar sem umferð hefur aukist gríðarlega síðustu ár og hefur raun aldrei verið meiri en hún í ár, ekki óeðlilegt að skoða að séu fjölbreyttar lausnir við að sporna við þeirri þróun. En geta þau nýst okkur? Það kostnaður fyrir allt samfélagið að hafa jafnmikla umferð og hrjáir höfuðborgarsvæði í dag. Slysakostnaður einn og sér á hverju ári 14,7 milljarðar, einungis í Reykjavík. Kostnaðurinn fellir líka á heimilin og einstaklingana í landinu en það kostar 1,2 milljónur á ári að eiga og reka bíl. Þannig eru sumir í 34 mánuði á ári bara að vinna fyrir því að eiga blessaðan bílinn. Mengunar- og tafagjöld ekki bara aukinn kostnaður á hina efnaminni síður en svo. Það svo mjög mikilvægt að tími fólks dýrmætur. Tíminn sem fólk þarf að eyða í umferðinni líka dýrmætur. Þeir sem hafa lægri laun búa að jafnaði lengra í burtu frá miðbænum og þurfa þess vegna að sitja lengur í umferð. Þetta sama fólk lengur að vinna sér inn sömu upphæðir en þeir sem hafa hærra tímakaup. Það má þess vegna að færa rök fyrir því að tími þeirra sem hafa lægri tekjur sé dýrmætiri þegar hann kemur að því að nýta hann í tómstundir eða með fjölskyldunni. Þess vegna mikilvægt að skoða fjölbreyttar leiðir, líkt og til þess að minnka umferðina, líkt og mengunar- og tafagjöld sem hafa sýnt sig vera skilvirka leið til þess. Þannig geta þeir sem búa lengra frá miðbænum komist auðveldar
og spara sér dýrmætan tíma. Það er mjög mikilvægt að halda tveim staðreyndum til haga í þessu máli. Er sveitarfélögum á Íslandi heimilt að rukka mengunar- og tafagjöld? Nei. Hver er staðan í þessu máli á Íslandi? Staðan er sú að þetta er útspil ríkisstjórnarinnar í samræmi við sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu samgöngu samgöngu innviða á öllu höfuðborgarsvæðinu. Þetta er ekki einkamál Reykjavíkurborgar heldur hagsmunamál íbúa höfuðborgarsvæðisins. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Veitir það andsvar Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Þakka Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúa fyrir hennar ræðu en því miður, nei, þetta er ekki hagsmunamál höfuðborgarsvæðisins og íbúa hér, því miður. Þetta er hagsmunamál meirihlutans sem vantar fé í borgarsjóð og ætlar að ná því út. En virðulegi forseti, ég ætla nú bara aðeins að koma hér upp og lýsa því yfir. Það er náttúrulega ekki nema að vona að meirihlutans sé algjörlega út á tún í þessu máli þegar formaður samgöngu og skipulagsráðs lýsir því yfir að mengunarbótareglan gangi út á það sá borgi sem mengar. Þetta er bara þvílíkur misskilningur. Því að til þess að mengunarbótareglan virki þá það fyrst að hafa orðið umhverfisslys og þá borgar sá sem olli menguninni. Þannig að ef að hugsunarhátturinn svona og þeir sem að stjórna þessum helstu ráðum og sviðum og stjórna borginni misskilja lögfræðina með þessum hætti, þá er náttúrulega ekki von á góðu. Þá er ekki von á góðu. Og blanda mengunarbótareglunni inn í umræðu nýja vegatolla hér í Reykjavík er algjör steypa. En þarna upplýstist það að þeir sem að stjórna borginni vita ekki hvað er að tala og rugla hér saman lögfræðilegum hugtökum og slá sig með því að þetta sé sótt í lögfræðina og að vegatollarnir byggi á mengunarbótareglunni. Ég hef bara aldrei heyrt annað eins. Því miður, forseti. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Kæri forseti, ágæta borgarstjórn, ágætt bara að halda því til haga að mengunarbótareglan er regla sem kveður að sá sem veldur mengun skuli að jafnaði bera þann kostnað sem hlýst af því að koma í veg fyrir eða draga úr áhrifum hennar. Mengunarbótareglunum má meðal annars finna í mjög mikilvægri Ríó yfirlýsingu frá árinu 1992 og hún er líka undirstaða í allri bandarískri umhverfislöggjöf. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari veitir það andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Mengunarbótareglan á ekkert skylt við vegtolla. Ég vona að borgarfulltrúin opni nú vel eyru sín þegar ég segi þetta í annað sinn. Mengunarbótaregla umhverfisréttar sem á sér meðal annars stað í ESB-rétti gengur út á það að það þarf að hafa orðið umhverfistjón, umhverfisslys, dæmi, strandað skip sem veldur olíumengun og þá er það eigandi skipsins sem borgar það tjón. Það er mengunarbótaregla umhverfisréttar að slá sig með lögfræði hugtökum sem eiga ekki við nein rök að styðjast varðandi þessi veggjöld eru borgarfulltrúandi mengunar. Ég bið það að í þessum ræðustól hér segi borgarfulltrúar satt og ef að þeim verður á að mismæla sig eða hafa misskilið hlutina þá er langt meiri sóma því að biðjast afsökunar á því að svona eru málin. Það þýðir ekki að beita mengunarbótareglunni varðandi vegtolla. Því miður. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næsta mælendaskrá er það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Borgarstjórn, forseti,
borgarstjórn. Ég nú engin sérfræðingur í þessari mengunarbóta reglu, svo best að ég segi nú minnst hana. En það var nokkri punktar mjög áhugaverðir sem komu fram hjá borgarfulltrúa Sigurbjörgu Borga Ós Karlsdóttur, eins og að þessi tafagjöld var ekki einkamál borgarinnar. Mér finnst það merkilegt að núna allt í einu gott að styðja sig við ríkið, Framsóknarflokkinn sem að vilja setja á vegtolla og þá er gott að geta hallað sér að þeim, því að málið að eftir Oslóferðina frægu þá einmitt kom borgarfulltrúinn fram í fréttum og gerði þessi tafagjöld að ekki bara einkamáli borgarinnar heldur nána sínu einkamáli sem formanni skipulags- og samgönguráðs. Þannig að það var mjög merkilegt, en inn á milli er voða gott að geta stutt sig við ríkið og segja að þetta er nú allt saman komið frá þeim. En í þessu máli á auðvitað borgarfulltrúinn að rísa upp gegn ríkinu og Framsóknarflokknum og segja nei takk, við ætlum ekki að bjóða borgarbúum upp á þetta, aldeilis ekki. Og ég bara sakna þess að hafa ekki heyrt það hefði einmitt þannig að geta verið akkurat þessi viðbrögð sem hefðu passað þar inn og þá hefðu nú borgarbúar orðið aldeilis glaðir. En ég verð að segja það að þessi sífelldi samanburður við aðra borgir, Oslo eða London eða Singapúr, hjálpi mér hvað næst. Og ég minna bara á hvað margir búa hér versus í Singapúr. Þetta er náttúrulega ekkert sambarilegt. Og að bera okkur saman við Oslo, þar sem almenningssamgöngur eru aldeilis frábærar. Og þetta er ekkert hægt að bera okkur saman við borgir eins og Oslo. Þannig að förum nú bara aðeins að horfa svolítið til raunveruleikans. Við erum bara óskup fámenn, svona 50 til 100 árum kannski eftir einmitt borg eins og Oslo. Og ætlum að fara að þykjast vera bara eins og þau þar. En þar einmitt í þessari ferð, þar var verið að vara við að fara ekki af hörku gegn fólkin í borginni vegna þess að það býður bara upp á leiðindi til langs tíma jafnvel og gæti komið þess annar stjórnmálaflokkur sérstaklega stofnaður til þess að fara gegn svona gjöldum. Þannig að ég veit ekki hvort að við eigum eitthvað að vera að leika þennan leik. Og mér fannst það býsna bara ósvífið að koma frá þessari Oslo og ferða að henda sér beint í fréttirnar og nánast fara að hóta einhverju svona tafagjöldum. Og fólk hafði ekki eins og heyrt þetta hugtak, tafagjöld, hvað í veröldinni var nú það? Jú, þetta eru svona myndavélar settar upp hér og þar í borginni og stundum ertu í mynd og svo ferðu úr mynd og aftur inn í mynd og allt eftir því svona hvar þú ert í borginni og hvað klukkan er og á hvernig bíl þú ert og síðan kemur reikningurinn. Þetta er náttúrulega bara algjörlega ólíðandi að láta sér detta þetta í hug á meðan almenningssamgöngur eru eins og þær eru og ef ekki bara byrja á réttum enda, byrja að fjárfesta einmitt í öðrum faramáta, almennilegum almenningssamgöngum, ekki að byrja það á þessari borgarlínu og sjá hvort að hún rísi og hvernig hún virkar. Og nú ef að hlutin eru ennþá ekki að ganga og fólk er bara alltaf að koma á mengandi einkabílum niður í bæ, að þá má kannski skoða svona gjöld, en það gerum við heldur ekki nema í samráði við fólkið, því að öll viljum við geta andað að okkur góðu andrúmslofti. Á og til heyri ég einhverja svona sérstakar stunur í salnum, hafið tekið eftir þessu. Bara, þetta er svona frekar truflandi, ég veit ekki hver í veröldinni lætur svona hljóð frá sér. En ok, nóg það, ég ætla nú að gefa tími í það, þetta er samt svona áhugaverð hljóð. Nú allavega, ég vil aftur höfða til samráðs og mér var bara og ó þegar þetta kom inn í umræðuna því að ég leiði eins og einn góðan bara mjög fljótlega morgundag myndi ég vakna og borgarfulltrúinn Sigurbjörg Ós Karlsdóttir væri búin að setja á tafagjöld og það fær engin neitt við ráðið. Þetta er bara gert alveg sama hvað þú segir eða hvað þér finnst eða hvernig fólki líður með þetta. Og þetta er enga megin sanngjarnt einmitt gagnvart svo mörgum hópum, bæði þeim sem að eiga minna milli handana og líka þeim sem eru hreyfihamlaðir og finnast nóg komið af vondu aðgengi og töfum að fara ekki líka að bæta á það fólk öryrkja jafnvel einhver svona gjöld. Þannig að
þetta ábyrgðarlaust tal að henda inn svona orðræðu og fólk upplifir þetta jável bara svona sem einhvers konar ógn og mér finnst þetta að það þurfa aðeins að hugsa betur áður en talað þegar talað að setja skatta á fólk og taka meira úr buddunni þeirra heldur en nú gert. Að ekki bara tala svona fjálglega það, skattar hér og skattar þar. Þannig að þetta var sko aldils ekki skilaboðin frá þeim í Oslo, svo mikið víst, vegna þess að ég lagði mig fram að heyra einmitt akkurat hvað ráðamenn voru þar að segja varðandi þetta og ráðleggingarnar voru alveg skýrar, svona gerum við ekki og ef þeir hafa gert þetta eitthvað rangt þar þá sjá þeir sannarlega eftir því núna. En aftur við erum ekki með þetta almenningssamgöngukerfi eins og þar Þannig að ég hér og ætla að fá með leyfi forseta að lesa bókun í þessu máli til þess að spara tíma ef það í lagi. Og hún einhvern veginn á þá leið að tafagjöld sem stýritæki á umferð aðför að bílaeigendum. Hafa verður í huga að almenningssamgöngur í borginni eru langt frá því að vera viðunandi. Jafnvel þótt þær væru skárri, hentar sá ferðamáti ekki öllum. Andúð þeirra sem skipa meirihlutann í borginni gagnvart bílum líka þeim vistvænum jaðrar við þráhyggju. Bíllinn skal úr miðborginni. Nú hefur einnig verið bannað að leyfa fornbílaeigendum að aka niður Laugaveginn í sýningarskyni á 17. júní. Sýning sem glatt hefur auga margra áratugum saman. Þetta einstaklega táknrænt einmitt fyrir þessa umræðu. En aftur að bókunni. Að setja á tafagjöld, hugsanlega andstöðu við borgarbúa, ótímabæra, bara hrein kúgun. Þær borgir sem sett hafa á tafagjöld í óþekkt borgarbúa vara við slíku og tala þá af reynslu. Þær borgir geta þó í það minnsta státað af góðu almenningssamgöngukerfi. Hvað með þá sem minna hafa milli handana og þá sem eiga erfitt með hreyfingu? Tafagjald myndi síður en svo vera hvatning fyrir þann hóp. Nógu slæmt aðgengi þótt komuskattur bætist ekki við. Eins mikið og hjalað samráð sést þó það sjaldan í praxís. Nýjasta dæmið skort á samráði lokanir í miðbænum. Í nýrri könnun Center og Samtaka verslun og þjónustu sýna niðurstöður almenna óánægju meirihluta rekstraraðila og borgarbúa nema helst búenda miðbæjarins og þeirra sem koma til að sækja skemmtanalífið. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur lokið mál sínu, veitir þá andsvar Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi. Það sem ég langaði bara að nefna hérna örstutt að þegar kemur á samanburði á Reykjavík við aðra borgir, þá ávallt sagt við erum ekki Oslo, við erum ekki Singapore, við erum ekki New York. En það mjög mikilvægt að halda til haga að við erum ekki ólík öðru fólki. Íslendingar eru manneskjur eins og annað fólk og það sem virkar á aðra, það virkar á okkur. Mjög gott dæmi það uppbygging hjólreiðastíga fyrir hjólreiðar. Af hverju nefni ég það? Ástæðan svo, það alltaf sagt, já við hjólum ekki svo mikið, það svo hræðilegt veður hérna. En við erum með borgir líkt á Tromsø, þar sem miklu kaldara, og borgir líkt í Suður-Ameríku, þar sem miklu heitara, þar sem nákvæmlega sömu rökin, en það virkar í öllum þessum borgum það sama að byggja upp stíga fyrir hjól og þá koma fleiri hjólandi. Við erum öll eins. Sigurborg Ósk Haraldsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Næstur á mælendaskrá Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ég þakka málshefjanda fyrir að starta þessari umræðu og hún kallar hér eftir svona almennum sjónarmiðum fólks og það sjálfsagt að verða við þeirri beiðni, þó ég tali nú fyrst og fremst kannski fyrir sjálfan mig, svona það ég við að þessi sjónarmið sem hér eru. Mér finnst athyglisvert að þrír flokka sem hér hafa talað nefna niðurstöðu skoðanakönnunar í Björgvin sem svona ákveðið rök í máli sínum og þessi flokkur sem kom með 25% í skoðanakönnun og það ég get staðfest að ég tekkaði það rétt að slíkur flokkur til og hann mælist núna með eitthvað svona tveggjastafa tölu í skoðanakönnun
og hafa nefnt þetta sem máli sín til stuðnings. Reynslan sýnir reyndastundum að fylgi svona einsmælisflokkar gjarnan aðeins óætlað í skoðanakönnunum og síðan kemur eitthvað annað á daginn þegar að talið upp á kössunum og hvað þá eftir 4 ár þegar menn eru kannski komin með eitthvað annað. Þannig að ég er ekkert endilega viss að dæmi slíka flokka sé eitthvað sem ég myndi mæla með, maður myndi taka sér til fyrirmyndar. En ég myndi mér nú kannski að menn hafi fyrst og fremst nefnt það til að reyna að vekja athygli á því að þessi mál kunna að vera umdeild. Og auðvitað er það rétt, það þýðir ekkert að skafa á því að hugtökin fyrirkomum gjaldheimtu eða fjármögnunar á opinbera framkvæmda eða annarra bara stór pólitískt mál og gjarnan umdeilt. Ég hef alltaf talið mig vera hægri mann og ekki vera að skammast mín fyrir að bera þann stimpil. Ég líka eitt þeirra sem átti á sín tíma þátti að stofna samtökum bíllausa lífstíl sem eitt af því sem ég hvað stoltastur af á mínum svona pólitíska og félagslega ferli. Þar var ég á svona stórum hópi fólk sem kom að því verkefni ekki einhvern veginn á þeim forsendum að bíllinn væri slæmt afl sem þurfti einhvern veginn að berja niður með öllum mögulegu afli og koma fólki inn í almenn samgöngur því þar myndi einhvern veginn verða svo félagslega þengjandi og vinstri síðan. Nei, alls ekki. Það sem vakti einfaldlega fyrir mér á þessum tíma og öðrum sem að þessu svipaða skoðanir var það að við töldum að það væri ákveðið markaðsójafnvægi innbyggt inn í vegakerfið. Það að segja að ýmislegt sem bíllinn tengi, þó svo menn talið að hann sé mjög svo skattlagt fyrirbæri, enga síður með þeim hætti að það verið að niðurgreiða þjónustuna með verulegum hætti. Til dæmis víða sett lágmörk á hve mikið bílastæðum þú þurfir að hafa nálægt ákveðinni þjónustu. Þannig að þetta eru kvaðir sem eru íþyngjandi fyrir fólk en enga síður lagðar á. Og það líka þannig að þó svo að það sé vissulega fjármagnað vegakerfið með þeim hætti að leggja á skatt á bensín og bíla, þá samt ákveðin munur eins og nefnt var hér á annars vegar afnotagjöldum og hins vegar skatti. Vegakerfið okkar að mestu leyti fjármagnað með skattheimtu. Almenn samgöngukerfið okkar til dæmis stærri hluta fjármagnað af afnotagjöldum. Og það athyglisvert að við höfum vanist í svo mikið að það eru ekkert rosalega margir sem tala fyrir því að finnist það gríðarlega óréttlátt að það kosti að fara í strætó eða í flugvél eða í bát. En þegar á að kosta að taka bíl og keyra á vegi þá þykir það dálítið ósanngjarnt. Ég verður reyndar að nefna það og það ákveðið samræmi í þeim skoðunum Miðflokksins að hafa lagt til að gera strætósamgöngur einnig ókeypis og það þá kannski eitthvað samræmi sem má hafa að vilja hafa bara alla samgöngur ókeypis og fjármagn þá með skattheimtu bara einungis, en ég bara ekki þar. Ég á sama hátt samkvæmt sjálfum mér að ég vil ekki hafa strætó ókeypis, ég vil hafa strætó góðan en hann mætti jafnvel vera dýrari mín vegna, en á sama hátt vil ég hafa vegakerfið gott, en það þarf ekki að vera ókeypis að nota það mín vegna. Og ég hef ekki heyrt að neitt hafi sakað mig að hata strætó ennþá. Það að ég vilji ekki hafa strætó ókeypis heldur ég vilji hafa afnotagjöld sem greiða fyrir stóra hluta reksturs og hann sér fyrirmyndar að það sé dæmi strætó hatur mitt. En það það ekki. Á sama hátt það engan veginn dæmi eitthvað svona vegahatur eða bílahatur að ég sé tilbúin að fallast á það að fólk greiði fyrir að leggja bílnum sínum í höfuðborg innan við 100 metra frá ráðhúsi. Mér finnst það ekki dæmi bílahatur. Mér finnst það heldur ekki dæmi bílahatur að það komi til greina af og til að menn borgi fyrir það að nota göng eins og Hvalfjarðargöng eða aðra framkvæmdir sem við kunna fara í. Það verður bara ekkert með neitt bílahatur að gera. Heldur einfaldlega prinsip að það rétt og það getur skapað réttar markaðslega forsendur að fólk greiði fyrir bein afnot af þeim gæðum sem það fær úthlutað. Þannig ég svona fyrirfram ágætlega jákvæður í garð ýmissa hugmynda sem geta falið í sér að menn greiði fyrir bein afnot af einhverjum vegum og gjöldum. Ég ekki ennþá búin að lenda hjá sjálfum mér hvort að einhver útfærsla á vega tafa gjöldum mengunar sé einfaldlega rétta nálgunin til þess. Það kann til dæmis að vera að það væri heppilegt í okkar tilfelli í Reykjavík að notast í miklu meira mæli við bílastæðagjöld vegna þess að það er gjaldstopp sem til, það þarf ekki að búið til nýja gjaldstopp, það er gjaldstopp sem fólk þekkir, þannig að það myndi ekki vera umdeilt að koma honum á, það tiltölulega auðvelt að stækka, myndi ég segja, með því að gera gjaldskít á miklu fleiri stöðum heldur en nú og við myndum líka kannski, svo ég nefni það eitt, það eitt kostur við tafagjöldin í stórum erlendu borgum sem við fáum ekki alveg beitt með nákvæmlega samhætti, sem sá að til dæmis ef þú ert að setja tafagjöld í gegnum London þá ert að stuðla því að fólk aki ekki gegnum höfuðborgina bara í gegnumakstri.
Í okkar tilfelli þá náttúrulega miklu meira það að fólk eigi þá loka erindin í höfuðborgina, þannig að við værum ekki að koma í veg fyrir gegnum akstursumferð, en við gætum enga síður haft, myndi ég segja, talsverða jákvæða hvata af því að hvetja fólk þess að nota sér aðra samgöngumóta. Þannig að þetta er svona mín megin sjónarmið í þessum efnum. Ég leggst ekki í hugmyndir það að leggja á gjöld á þá sem aka út af því að hata fólk sem keyrir á bílum, alls ekki frekar en ég styð það að það sé gott strætókerfi og það megi kosta og að það sé til einhverju til dæmis það að ég hati strætó. Pavel Bartósek borgarfulltrúi hefur lokið mál sínu. Næsta mælendaskrá er Þórdís Pálsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, tafa og mengunargjöld. Mér finnst þetta mjög svo áhugavert, ekki endilega því jákvæða, en þessi tafagjöldin, af hverju Sundabrautin, hvað hún stödd núna? Af hverju má ekki setja göngubrýr yfir stórar, langar eða breiðar götur? Af hverju má ekki setja misla gatnamót? Þetta myndi auka flæðið all verulega. Það er ekkert svo geðveika tafir. Mjög góð lausn held ég. Mengunargjöldin, þau eru náttúrulega, maður getur alveg skilið þau, algjörlega. En þetta er auka skattur. Ef borgarbúar væru ekki með svona svakalegan skatt, þá er ég nokkuð viss það að það væru fleiri tilbúnir að gera þetta. En fólk að borga gríðarlega skatta. Hvað er að segja? Þetta er þétting, tafa og mengunargjöld og þétting miðbæjar gera það verkum að það eru margir sem að forðast algjörlega miðbæinn. Og nú bý ég í úthverfi og hef gert það bara eiginlega alla mín af, ég hef aldrei búið hérna í miðbænum og ég sakna þess held ég ekki, ég veit það ekki. En ég veit þá, ég heyri í fólki í úthverfunum að unga fólkið, það eru margir sem að fara í önnur sveitarfélög til þess að kaupa ódýrara húsnæði, að fara betur með fjölskylduna, allt ódýrara, vinnustæðir sem að þar sé í úthverfunum, ef fólk allar hittast eftir vinnu, það fer ekki niður í bæ. Það nennir ekki að finna bílastæði, það nennir ekki að taka marga strætóa. Þannig að fólk finnur sér yfirleitt einhverju staði í úthverfunum eða jafnvel öðru sveitarfélagi. Hvað varðar þjónustuna, þá er mjög erfitt að fara í bæinn til þess að fá þjónustu. Fólk fer jafnvel bara í önnur sveitarfélög og finnur það sama. Þetta er ekkert auðvelt. Já, þjónustan sést þetta fyrir annað. Þannig að fólk, þetta er ekkert aðlaðandi, það er 0 aðlaðandi að fara í bæinn. Ég gerði mér reyndar, fór nú í bæinn daginn bara til að skoða. Marta var sér mjög flott, ég ætla ekkert að neita því. Svo fór ég í aðra borgir, þar sem voru svona túristaborgir, og það hugsaði maður, vá, þetta er nákvæmlega eins og Reykjavík. Þetta er bara túristasvæði. Það er miðbærinn hér. En ég ætla bara að segja ykkur það, gott fólk, að þið missið bara borgarbúa úr miðborgin algjörlega ef þið haldið áfram þessari stefnu og skatta aukningu. Hún er alveg næg fyrir. Takk. Þórdís Pálsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið mál sínu og þá ætla Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi að veita henni andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn. Sem ung manneskja þá vil ég bara mótmæla þessu. Ég bý í 101 á ekki bíl og tel það að vera mikinn kost að búa þar sem almenningssamgöngur eru góðar, þar sem þéttleiki byggðar er mikill og möguleika manns á að komast af án bíls sem kostar samkvæmt útreikningum Félags íslenskra bifreiðaeigenda það bil 1 milljón á ári. Ég tel það vera mikinn kost að geta verið þar og
ég vil bara tala fyrir mína hönd og hönd annara ungmenna sem að vilja gjarnan búa í miðbænum og finnst hann frábær. Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvarssvar, þá andsvari Þórdís Pálsdóttir borgarfulltrúi. Ragna, ég skilði alveg rosalega vel að þú býrð í miðbænum og þurfir ekki bíl og finnst þetta æðislegt líf. En þetta unga fólk sem býr í úthverfunum ekkert að hoppa upp í strætón og gera bara hvað sem Það þarf svolítið bílinn. Fólki upp á Kjalarnesi, sem Reykjavík líka. Þannig að þetta ekki alveg, ég get alveg skilið og tek algjörlega undir að þetta örugglega æðislegt. En þeir sem búa í úthverfunum kannski ekkert alveg svo sammálaðir. Þórdís Pálsdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Forseti vill minna á að nota fullnafn borgarfulltrúa og þeirra titil þegar vitnað til þeirra. Og þá það Þórdís Pálsdóttir Ragnar Sigurðardóttir borgarfulltrúi sem óskar eftir að veita andsvar öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, það þetta ágætt að sé til staðar val það að búa í úthverfi og það eru mjög fín úthverfi í Reykjavík og ég vona innilega að borgarlína komi sem fyrst og þetta til þess að bæta almenningssamgöngur til úthverfina sem hún mun gera og sérstaklega í fyrsta áfanga þar sem hún mun liggja frá Grafarvoginum og upp í gegnum miðbæinn og í Kópavoginn sem dæmi. Og ég get sagt að ég ólst upp í Kópavogi og það var, þó að það sé annars sveitafélag, það var hægt að kalla það eins konar úthverfi og ég valdi að fara í miðbæinn þannig að það gott að sé til staðar val og við viljum auðvitað halda í þannig en auðvitað tekið undir það að við viljum bæta almenningssamgöngur til úthverfina. Það alveg, ég held að sem flest hér inn í þessum sal sammála það. Og þá hefur Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Og ætlar þá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi að loka þessari umræðu. Forseti borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég þakka fyrir þessu umræðu. Hún var gagnleg og góð og sýnir það hvað málið raunverulega óþroskað að hálfu meirihlutans og formaður skipulags- og samgönguráðs ekki með lögfræðileg hugtök á hreinu þrátt fyrir að þau séu notuð í þessar umræðu og það mjög dapurt, mjög dapurt. Mér finnst umræða líka einkennast pínulítið hjá meirihlutanum að því að eitt útiloki annað þannig að varðandi þessi mengunargjöld sem að verið að tala að þetta sé gert til höfuðs fjölskyldubýlum í Reykjavík, það alveg hreint með ólíkindum og það eiga bara allir helst að búa á 101 svæðum eins og kom fram í andsvari hér áðan. Varðandi það að ákveðnu borgarfulltrúar fyrst fínt að búa niður í miðborg Reykjavíkur og ég ætla að minna á það að það ekki öll ungmenni og ungar manneskjur eins og hún svo heppin að hafa fjármagn til þess að búa á dýrustu reitunum í Reykjavík, því miður, Vesturbæ, miðborg og svo framvegis. Það eru þeir aðilar sem búa í úthverfunum og hafa ekki ráð á því að kannski vera eins og ég segi á þeim stöðum þar sem fermetraverðið 650.000 upp í milljón að búa þar. Þannig að meirihluti verður að fara að horfast í augu það að Reykjavíkurborg fjölbreytt höfuðborg með mismunandi þar sem íbúarnir hafa mismunandi áherslur og mismunandi sýn á lífið. Þannig staðan. Borgarlínan ekki komin í efast hún komi, þess vegna verður að greiða götu fjölskyldubílsins sem mest verða má vegna þess að Reykjavíkurborg í eðli sínu mjög strjábíl. Reykjavíkurborg nær upp á Kjalarnes. Það eins og meirihlutin átti sig ekki að því að Kjalarnes hlut af Reykjavík og hún teygir sig hér út víðan völl, upp í Grafarvog, upp í Úlfarsárdal, upp í Norðlingaholt og svo framvegis. Það eru ekki allir Reykvíkingar sem búi í 101 og 107. Það sem enga brekkur það hægt að hjóla.
opnið augun í eitt skipti fyrir öll og svo að refsa þeim sem að búa fyrir utan þetta svæði með vegatollum. Þetta er ekki hægt, virðulegi forseti. Ég þakka umræðan og hér með bókun sem ég ætla að lesa með leyfi forseta. Tafa- og mengunargjöld eða vegtollar eru komin að dagskrá meirihlutans. Komist slíkt til framkvæmda felur það í sér auknar álögur fyrir borgarbúa og landsmenn alla. Fyrst er götum lokað eða þær þrengdar, götuljósin er ekki höfð á bestun til að greiða umferð og hraða hindranir út allt. Hvernig væri að opna göturnar fyrst, útrýma töfum og gera umferðina greiða áður en farið er í íþyngjandi gjaldtöku? Fyrst er þrengt af fjölskyldubílnum og þegar umferðinu er komin hnút þá að taka gjöld af því. Þetta er svo arfavitlaust að allir eru orðlausir. Vegatollar leggjast jafnt á alla og taka ekki tillit til ráðstöfunartekna og því hafa þeir hlutfallslega meiri áhrif á lægri tekjuhópa. Meiri hlutin þekkir ekki muninn á gjöldum og sköttum, ekki má innheimta gjöld nema heimild sé fyrir þeim í lögum. Slíkt gjald verður ekki innheimt nema að það standi straum af þeim kostnaði sem almennt hlýst af því að veita þá þjónustu sem gjaldtöku heimildin er til. Miðflokkurinn hafnar alfarið öllum hugmyndum slík gjöld. Hlutdeild bifreiða í heildarlosun gróðurhúsalofttegunda hér á landi er einungis 6% og nú er rétt að aðförinni af fjölskyldubílum í Reykjavík ljúki. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og ætlar þá borgarstjórinn Dagur B. Eggertsson að taka þetta máls. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla örlítið að bara blanda mér í umræðuna og þakka fyrir hann og það sem hér hefur komið fram. Rétt til þess að staðsetja okkur í þeim umræðum sem að hafa verið milli ríkis og sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu og því hvernig í raun umræður veggjöld koma inn í pólitíkina að þá kemur hún inn í hana eftir í raun að flestir flokkar á Alþingi ná saman það að það þurfi að fjárfesta meira í innviðum samgöngumála heldur en svigrúm ríkisins leyfir og það er nú ekki síst kannski Jón Gunnarsson fyrrverandi samgönguráðherra sem bar þessa umræðu uppi framan af og reyndar fulltrúar Miðflokksins og þingi sem hafa leitt umhverfis- og samgöngunefndina þar sem gerðu það. Það voru settir niður hópar í tíð Jóns Gunnarssonar ráðherra sem voru að greina þetta og þeir skiluðu af sér í tíð núverandi ráðherra og þannig kemur umræðan inn í raun þá stöðu sem að teiknast upp í samtölum ríkisins og sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu sem meta það sameiginlega að þurfi átak í samgöngumálum hér á svæðinu, ekki síst grænum samgöngum, auknum almenningssamgöngum en heildar fjárfestingarþörf næstu 15 árin hefur verið metin á réttum 100 milljarða. Annars vegar í borgarlínu eins og hér hefur verið nefnt, hjólastígum líka en líka í stofnbrautaframkvæmdum og það myndi í raun taka til sín eiginlega allt vegafé á landinu og í raun hefur verið teflt fram hugmyndin veggjöld inn í þessa stöðu til þess að reyna að brúa bilið milli þess svigrúm sem er og þeirra framkvæmda og fjárfestinga þarfar sem er fyrir hendi. Sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu hafa gert fyrirvara varðandi útfærsluna. Við viljum eiga hlut að henni en höfum ekki útilokað að gjaldtaka geti verið góð leið til þess að flýta framkvæmdum, rétt eins og gert var varðandi Hvalfjarðargöngin og hér hafa sumir nefnt Sundabraut. Það var aldrei verið talað Sundabraut öðruvísi en að hún var að hluta til fjármögnuð með gjöldum. Og þessi stóri samgöngupakki, hann verður heldur ekki fjármagnaður nema að það komi til einhvers konar gjaldtaka. Ég held að allir sem séu raunsæir í umræðinu horfist í augu við það. Þannig að það er ekki að velja bara framkvæmdirnar en ekki umræðinu fjármögnunina. Síðan er það sem hér er kallað mengunar- og tafagjöld, það er eitt en bara eitt svona form af útfærslun á þessum gjöldum. Það eru líka til önnur form. Til dæmis er hægt að innheimta eins og í Hvalfjarðargöngunum í tengslum við tiltekna framkvæmd. Nú sum borgarsvæði eru með svona slá hring í kringum borgarsvæðin og innheimta þar og það er þannig útfærslur sem að
minn skilningur að fulltrúar ríkisins voru að tala fyrir hér sem mest síðastliðið haust, en það verður ekkert verið ákveðið í þessu. Það er hárrétt. Það þarf lög frá Alþingi, það þarf samkomulag ríkisstjórnar og sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu, en það eru viðræður í gangi það og það er bara gagnlegt fyrir okkur öll að ræða þetta hér aðeins og svona almennum nótum, því að það er alveg hárrétt að útfærslan liggur ekki fyrir, niðurstaðan er ekki komin, en það er alveg ljóst að ef við ætlum að gera stórátak í grænum samgöngum og stórátak í fjárfestingu í samgönguinnviðum, þá þarf annarkvort að nást pólitísk samstaðan þá á þingi að allt vegafé til næstu 15 ára fara á höfuðborgarsvæðið eða sammælast einhverja svona leið. Það hefur borgarstjóri lokið máli sínu, veitir þá andsvar Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, mér finnst það svolítið leiðigjarn ávani hjá borgarstjóra að koma alltaf upp í raunverulega þeir eru búið að ljúka umræðum eins og oft er. Þeir eru búið að halda loka ræðu og jafnvel lesa bókanir, þá biður hann orðið þegar dagskrárliðnum er að ljúka og borgarfulltrúar að fara yfir í nýjan dagskrárlið. Mér finnst það leiðigjarnt og mér finnst það vera svolítil misnotkun á stöðunni, því að eins og borgarfulltrúar og almenningur veit, þá getur borgarstjóri talað þess oft og hann vill og er ekki bundinn af því sem er varðandi málfrelsi borgarfulltrúa, því við megum bara koma upp í 2 andsvör í hverju umræðu og höfum mjög takmarkaðan ræðutíma, þannig það sé sagt í byrjun. En auðvitað eru tafagjöldin Sjálfstæðisflokknum að kenna eins og allt annað sem að kemur hér upp á sem eru óþægilegt fyrir meirihlutann. Alltaf er hægt að finna blóra böggulinn og það er Sjálfstæðisflokkurinn. Einhvern tíma var farið alveg svo langt aftur að það var meira sem verið að vísa í það var eitthvað sem var í borginni í nútímanum var Geir Hallgrímssyni að kenna. Þannig að þetta er orðið líka nokkuð leiðileg og ósanngjörn rök gagnvart umræðunni hér í borgarstjórn. Núna var hægt að þvæla Miðflokknum inn í þetta út af því að Miðflokkurinn átti formann samgöngu- og umhverfisnefndar Alþingis, en þó að sé eitthvað til umfjöllunar í Alþingi, þá er það akkurat meirihlutans í Reykjavík að berjast á móti íþyngjandi tillögum sem leggjast á borgarbúa, eins og til dæmis vegatóll. Það er alveg sama hvort sé borgarlína, vegatóllar eða hvað það er eða samgönguáætlun að þá er alltaf vísað í þingið og það er allt Sjálfstæðisflokknum að kenna. Annað sem er mjög skrítið, það er það að það er ekki hægt að fara á stað með nokkurt verkefni í Reykjavík nema ríkið eigi að koma að því og borgarstjóri bar sig illa yfir því að ef vel ætti að vera þá ætti allt fé í samgönguáætlun að komin úr Reykjavíkursvæðið. Komin tími til, segi ég nú bara. Þetta er sá hinn sami aðili sem satt í meirihlutanum þegar öllu vegafé ríkisins var afsalað á altari strætósamningsins. Nú er verið að væla yfir því að ríkið kom ekki með peningin í vegakerfið. Ekki í Sundabraut, ekki inn í Misla gatnamót, ekkert inn í neitt sem lítur að stofnæðum ríkisins í Reykjavík og á höfuðborgarsvæðinu. Það er út af því að þessi sami aðili, borgarstjóri eða með minnum nú hafi verið Jón Gnarr sem var borgarstjóri þessum árum, undirrituðu þann samning við ríkið að afsala sér öllu vega fyrir 10 ára fyrir skammgóðan vermir í strætósamningnum til 10 ára. Það er ekki bæði sleppt og haldið, forseti, í þessu efni. Það er ekki bæði sleppt og haldið. Og upphafið og endin er náttúrulega fyrst og fremst Samfylking og Vinstri græni borgarstjórn. Það er staðreyndin. Blekkingar í aðra átt eru algjörlega tilgangslausar. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar, þá ansvari borgarstjóri. Ágæta borgarstjórn, ég ætla bara að ítreka það að ef þá ráðast í þetta risastóra átaki í samgöngumálum hér á höfuðborgarsvæðinu og land allt, þá verður að horfast í augu við það að það þarf að koma til sérstök gjaldtaka. Þegar ég var að vísa til þess að Sjálfstæðisflokkurinn hefur borið málið fram á þingi og talað fyrir því, þá hafa allir sem fylgst hafa með umræðum samgöngumál hljóta af að tekja eftir því. Og þegar samgönguáætlun var afgreidd út úr þingnefnd 29. janúar síðastliðinn, það er nú ekki lengra síður, bara 29. janúar síðastliðinn, þá var það undir forystu Sjálfstæðisflokksins og auðvitað stjórnarflokkana en líka með stuðningi Miðflokksins.
Það voru aðrir stjórnarandstöðuflokkar sem voru þar með ákveðna fyrirvara en Miðflokkurinn studdi það eindregið. Þannig að mér finnst það merkilegu skáldskapur að það sé Samfylkingin og Vinstri græn í borgarstjórn sem að hafi falið samgönguráðherra það að útfæra gjaldtökuna og samþykkt veggjöld og helstu stofnleiðum eins og segir í nefndaráliti meirihluta umhverfis- og samgöngunefndar frá því 29. janúar síðastliðinn. Við þurfum ekki að rífast þetta. Ég held raunar að það sé breið pólitísk samstaða það að efna til átaks í innviða fjárfestingu, en það verður þá líka að vera svona breitt pólitískt raunsæi að hluta af því þarf að fjármagna með nýrri gjaldtöku. Þannig að við gerum rétt í því eins og við höfum gert inn í dag að ræða bestu leiðirnar í útfærslu á því. Ef við viljum þetta stórátak í fjárfestingu sem ég held að sé sammæli Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Borgarstjóri talar hér ennþá sjálfstæðisflokkinn og Miðflokkinn að þetta sé þeim að kenna. Ég er borgarfulltrúi Miðflokksins. Það er skylda mín að starfa fyrir borgarbúa. Og þó að Miðflokkurinn hafi verið aðili að ykkur nefndaráliti í Alþingi, þá er það skylda mín að berjast á móti þessum veggjöldum því að eins og var sagt hér í ræðu áðan, það er allt í botni í gjaldtöku hjá borginni. Allar gjaldskrár eru í hæðstu hæðum útsvarið í botni. Það er nóg komið. Það er nóg komið. Það er merkjum það að bæði ríki og borg eru mjög illa rekin ef að þarf að taka upp enn eitt skattinn. Það er merkjum það að það er ekki verið að forgangsraða hjá ríki og borg í grunnþjónustu og lögbundna þjónustu. Þetta er merkjum það að þurfi meiri skatttekjur, að það sé verið að eyða og sóa allt og miklu fjármagni bæði hjá ríki og borg í gæluverkefni. Það er ekki endalaust hægt að fara onni vasa borgarna að sækja meira fé til að leika sér með. Það er komið að tímamótum. Það er samdráttur framundan. Þingið er að fara að endurskoða fjármála áætlun sína til 5 ára og því kalla ég eftir því og boða það á fyrsta borgarstjórnarfundi eftir sumarfrí. Þá ætla ég að setja hér á dagskrá umræðu fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar til næstu 5 ára og endurskoðun á henni. Borgin getur ekkert verið stikkfrí í því. Það er samdráttur í kortunum. Þetta verður ekki sótt í vasa landsmanna og ekki Reykvíkinga á meðan ég er hér borgarfulltrúi. Það er alveg klárt, því eins og ég sagði í ræðu minni, vegtollar eru í eðli sínu mjög ósanngjörn gjaldtaka. Fyrsta lagi vantar lagaheimild fyrir henni og öðru lagi leggst hún þyngst á þá sem minna hafa milli handana vegna þess að allir greiða sama gjald. Þetta er gjaldtaka sem er ósanngjörn og gengur ekki upp og má ekki ná fótfestu hér á landi. Ríki og borg hafa nægar tekjur eftir öðru leiðum til að eyða í bæði gæluverkefni, lögbundi verkefni og grunnþjónustu. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar. Næstur á mælendaskrá er þá Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Við erum hér að ræða tafagjöld en við erum farin aðeins út fyrir efnið. Borgarstjóri var að tala hérna sjálfstæðismenn og veggjöld og þess vegna verði kannski aðeins að koma hérna upp. Það er alveg ljóst að það er greitt fyrir vegaframkvæmdir af bensín- og dísilsköttum og þannig hefur það verið. Undantekningin hefur verið eins og í Hvalfjarðargöngum, það sem er sértæk framkvæmd og það hefur verið sátt undanfarið. En síðan er framtíðin þegar við förum í nýja orkugjafa þannig að við verðum að fara í aðra gjaldtöku heldur en af bensín og dísil. Sjálfur keyri ég rafmagnsbíl og ég borga hlutfallslega allt og lítið af því að ég borga ekki þennan bensínskatt. Þannig að það verður að koma einhver tíman einhver veggjöld. Það er framtíðin. En við erum hér í Reykjavík og við verðum að passa það að það fari ekki allt og mikið af fjármagninu hvort sem það tekið að bensíni, dísil, veggjöldum eða öðrum gjöldum út á land og Reykjavík og höfuðborgarsvæðið sitji eftir. Og ég hef saknað þess að
Reykjavíkurborg og þingmenn Reykjavíkur berjist fyrir því að sá skattur og þau gjöld sem við höfum verið að greiða fari þá aftur í framkvæmdir og samgöngur hér á svæðinu. Ég vona að starfshópurinn sem átt að skila af sér núna fyrir síðustu mánaðamót og borgarstjóri að koma að skili góðri niðurstöðu, ég vona það, en ég óttast að það geti orðið sú staða að höfuðborgarsvæði borgi tvisvar. Og burtséð frá tækninni, þá má það ekki gerast að það veri sérstakur höfuðborgarskattur á okkur hér. Og þeir sem aka í gegnum göngin, sem eru á landsbyggðinni fyrir 20 milljarða, aki frítt. Það þarf að vera sanngirni og það má ekki vera með auka álögur hér á höfuðborgarsvæðinu og ég treysti því að allir hér inni passi upp á það. Fleira ætlaði ég ekki að segja, ég ætlaði ekki að ræða tafagjöldin hér, vegna þess að tillögurnar eru ekki komnar. Það er ekki einu sinni lagaheimild fyrir þeim. En ég vildi bara nefna þetta með veggjöld af því að þau eru til, hafa verið í göngum, Hvalfjarðargöngunum og Vaðlaheiðargöngum og eru rædd á Alþingi. Pössum það að við séum ekki tvísköttuð. Stöndum saman á það, alveg sama hvað finnst annað. Þá borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Altarsson lokið máli sínu, ekki hafa fleiri hvatt sér ljós undir þessum lið. Ekki tilbúin bókanir. Og nú verður gert áskilur eftir bókunar og nú verður gert 10 mínútna hlé á fundi til klukkan 19:45. Er það rangt? Er það rangt? Talið upp í 10 hjá forseta. 10 mínútna hlé. Það samt bara 8 mínútur. Já.
að það tryggi í auknum mæli fjárhagslegt og félagslegt öryggi íbúanna. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið máli sínu og þá tekur næstur til máls Pavel Bartósek borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, ég þakka Sönnu Magdalenu Mörtudóttur hennar ræðu og hennar tillögu og ætla að hafa maður nokkur orð. Hér sem sagt lagt til ákveðna tegund ef maður segja sér skattalækkunar á tekjur sem eru lægstar og það má auðvitað það segja að það nokkur kannski spurningar sem vakna fyrsta lagi svo kannski borgarfulltrúinn orðaði að það kannski ekki víst að við gætum en að ramma nú virkilega útfært svona tillögu þó að við gætum hugsanlega reynt að gera það með þeim hætti að við myndum finna tekjur þessa fólks og einfaldlega endurgreiða þeim, það var ákveðin útfærsla. Síðan kemur þetta á svona nýrri tegund af skattkerfi þar sem við rauninni erum, ég held að niðurstaðan væri svona svipuð eins og hækka persónuafslátt og koma síðan á rauninni nýju skattþrepi þarna á einhver ákveðnu bili. Niðurstaðan með því reyndar eins og oft að myndi hugsanlega vera svo að jaðarskattur á þessu tilfellabili myndi aukast eitthvað og þetta er að vera sko alltaf í samhengi þegar við setjum skatta því að sko hver einasta tekjuskerðing svona réttlætanleg út frá sjálfu sér en það eru bara 100 krónur í 100 kalli þannig að það gæti haft ef við leggjum allt saman skerðingar til dæmis á atvinnuleysisbótum, skerðingar á öðrum félags sem gerum svo skatt þá getum við lent í töluvert miklu skerðingu á þessu okkur bili og það eru það nú þegar. En það kannski, svo ég segi nú alveg sagt, kannski ákveðið aukadri í þessu. Þannig að þessum meirihluta koma fjórflokkar sem hafa kannski ekki allir sömu skoðuna í skattamálum en við höfum náttúrulega fallist á bara það að leysa skattamálin okkar með þeim hætti að við munum ekki leggja til neina breytingar á útsvari á þessu kjörtímabili og það bara sú lína sem við höfum saman okkur inn á. Þannig að við munum ekki taka undir að fallast á tillögur sem ganga út frá því að myndu hafa verulega áhrif á það hvernig okkar útsvarstekjum háttað, hvað þá að hafa verulega áhrif á tekjur borgarsjóðs og svo þetta Ég meina það augljóslega þannig að þessi tillaga vona ætti að býta eitthvað myndi hafa veruleg neikvæð áhrif ef við orðum það orðalag á tekjur borgarsjóðs. Þannig ég ætla að fá að lesa bókun með leyfi forseta og leið þá leggja til að vera felld. Bókun svo hljóðandi, þetta er bókun frá fulltrúum Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna. Umræddar hugmyndir myndu hafa veruleg áhrif á fjárhag borgarsjóðs og kalla mikla breytingar á samþykktum fjárhagsáætlun borgarinnar. Það stefna meirihlutans að útsvar haldast óbreytt á kjörtímabilinu. Þá hefur borgarfulltrúi Pavel Bartósek lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvar, borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, borgarstjórn. Það var einmitt lagt fram í tillögunni að þessi svona endurgreiðsla færi fram að því að það væri vissulega flækjustigum háð að vera að leggja þetta niður, það væri í rauninni ekki hægt, þannig að það var lagt til að þetta yrði innheimt og síðan endurgreitt og við erum vissulega að tala útsvar hér en það er spurning hvort það væri hægt að skoða þetta sem einhvers konar fjárstuðning til hinna verst settustu en ég veit að hér erum við bara að tala útsvar og það hefur skýrt komið fram að það verður ekki tekið undir þessa tillögu en það væri samt sem áður ánægilegt að sjá hvernig slíkt gæti orðið útfært og ég vona að við getum allavega að skoða þetta. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að veita andsvar og þá hefur óskað eftir að taka til máls borgarfulltrúin Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn. Ég skil mjög vel
hvaðan þessi hugsun borgarfulltrúa Sönnu, Mörtu, Magdalenu og nú snýri ég þessu við, að við gera það alltaf, fyrst ásökunar. Vegna þess að þetta akkúrat það sem Flokkur fólksins hefur líka, gengur út á líka, sem flokkur sem stofnaður í kringum fátækt og til þess að hlúa að þeim sem minnst mega sín, fólki sem býr við þá staðreynd að geta ekki náð endum saman, þannig að það náttúrulega bara verulega það sem að við erum að reyna að hugsa, hvernig getum við komið á móts við þá sem að eru þannig staddir. Og með árunum hefur það þróast þannig að munurinn milli ríkara og fátækara að verða æ meiri hér á Íslandi og í borgin okkar. Ég man þá tíð þar sem tala var að það væri ekki nein stéttskipting hér á landi, en við vitum það öll núna að það vaxandi stéttskipting og hún mjög áberandi og raunveruleg. Það fólk sem á ekki til hnífs og skeiðar og síðan það fólk sem kann ekki aura sinna tal og allt þar á milli. Og í svona litlu samfélagi þá þetta bara frekar dapurlegt því að við þurfum ekki að hafa þetta svona. Og tillaga sósíalistaflokksins sem var verið að lesa, hún ein leiðin til þess að reyna að gera eitthvað í þessu og auðvitað hægt að fara ýmsar leiðir til þess að ná fram jöfnuði. Nú í borgarstjórn sitja flokkar sem hafa gefið sig út fyrir að vera flokkar sem vilja ná meiri jöfnuði og maður skildi svona ætla að það væri þá meiri áhersla lögð á að nákvæmlega það að hjálpa þeim sem eiga sárt að binda með allskyns aðferðum, geta verið margbreytilegar aðferðir. En það alveg ljóst að það þarf að koma með sértækar aðgerðir til þess að ná einhverjum jöfnuði. Á meðan að hækkanir að ganga í gegnum allan skalan, þá verður aldrei neitt jöfnuður. Þá verður alltaf þetta mikla bil og það bara eykst. Þannig að mér langar að lesa bókun hér sem við þessum lið og hún svona að það hægt að fara ýmsar leiðir til að ná fram jöfnuði. Tillaga sósíalista ein leiðin, koma þar með sértækar aðgerðir fyrir skilgreindan hóp sem berst við fátækt. Flokkur fólksins var með tillögu að gripið verði til sértækara aðgerða til að létta undir með fátækum barnafjölskyldum. Tillögunni var vísað frá. Hefur borgarmeirihlutin ekki áhuga á að styðja við baki á þeim verst settu spurt. Núna reyndar hópur af störfum sem skoðar sárafátækt og mættu tillögur sem lúta að leiðum til að jafna kjör borgarbúa, gjarnan vera vísað í þann hóp til frekari útfærslu í stað þess sífellt að hafna þeim. Því raunveruleikin jú blákaldur og hefur verið skilgreindur meðal annars af fjármálastjóra borgarinnar. Skóginn kreppir víða og ekki síst í velferðarmálum, heilbrigðis- og öldrunarmálum. Á 900 umsókna eru eftir félagslegri leiguíbúð í Reykjavíkurborg og tæp 500 börn búa undir fátæktamörkum og tæp 800 börn eru börn foreldra sem að fá fjárhagsaðstoð í Reykjavík. Hópur efnaminni fólks og fátækra hefur orðið út undan í Reykjavík síðustu ár. Hátt leiguverð og gríðarlega erfiður húsnæðismarkaður étur upp það sem fólk þénar á mánuði. Og þessir flokkar sem nú eru í borgarmeirihlutanum fyrir utan Viðreisn og Pírata að sjálfsögðu hafa skilgreint sig sem jafnaðarflokkar með stefnu sem einmitt átti að bæta kjör þeirra verst settu. Bókun lýkur, en ég sakna þess að heyri ekki meira þessi mál hjá meirihlutanum og þessum flokkum sem segjast vera jafnaðarflokkar. Hérna áður fyrir voru jafnaðarflokkar líka í borgarmeirihlutanum, Reykjavíkurlistinn og þetta voru flokkar sem voru að hugsa þá sem minna mega sín og þeir gerðu það með mun meiri afgerandi hætti heldur en að verið að gera núna í þessu meirihluta og líka þeim síðasta. Það bara sjaldan talað þá sem eru fátækir af þessum meirihluta, finnst mér. Sérstaklega hérna í sal borgarstjórnar. Það jú auðvitað á velferðarsviðinu verið að vinna í þessum málum og ég veit að það verið að gera
hluti til þess að hjálpa þeim sem að minna mega sín, en það er bara ekki nóg. Það er ekki nóg gert, annars værum við ekki með þessa stöðu sem ég var að lesa. Allar þessar umsóknir eftir félagslegu leiguíbúð sem að hefur bara voðalega lítið gringað á. Eitthvað kannski einhverjir 10, 20, 30, ég veit ekki, innan við 100. Þessi listi er ennþá gríðarlega langur. Hann er eiginlega jafn langur í kosningabaráttunni. Og það skuli vera 500 börn sem að búa undir skilgreindu fátæktarmörkum í þessari litlu borg sem að státar sig að hagnaði. Og síðan kemur flokkur eins og sósíalistaflokkurinn og flokkur fólksins með tillögur. Og í stað þess að beina þeim þá inn í vinnuhópinn, þá er það bara felldar eða vísa frá. Mér finnst þetta svo óaðlaðandi aðferðafræði. Af meiri hluta sem að helmingurinn er í það minnsta einhvers konar jafnaðar fólk. Ég skil vel að Viðreisn og Píratar ekki að gera neitt í þessu. Þau hafa aldrei gefið svo út fyrir það heldur. Þau eru að tala alltaf hluti og það er bara heiðalegt. Það er gott að segja það bara, okkur er alveg sama þannig laga, þetta er ekki okkar stefnumál, en hvað með samfylkinguna, gömlu góðu? Okkur hætti hún að hugsa fátækt fólk? Hvað myndi nú fyrrverandi borgarstjóri Ingibjörg Sólrún segja hér? Ef hún myndi nú lítið við sviðið. Konan sem gaf sig út fyrir og virkilega tala þessi mál. Ég sakna þess að það er ekki sambærileg umræða hér í gangi hjá samfylkingunni. Og Vinstri græn sem ætlaði að hafa frítt í strætó og fría gjaldmáltíðir og öll þessi fögru loforð í kosningabaráttunni. Hvað varð þetta allt saman? Sáttmálinn bara þurrkaði hann út. Í alvöru talað, ég meina annarkort eru þið jafnaðarflokkar eða ekki. Það hætti bara að láta vera það og segi það bara eins og þetta er ekki forgangurinn okkar. Það væri mikið hreinlegra, bara eins og Píratar og Viðreisn sem eru bara tala ára hluti. En í staðis alltaf að henda öll út af borðinu eins og þessari tillögu sósíalistaflokksins hér, mér finnst það svo ósmekklegt. Og fleiri tillögur sem eru í þessa áttina að vilja minnka þennan mun milli ríkra og fátækra í þessari litlu borg sem státa sig að hagnaði og hafi nóga peningum til að setja í allan, já, ég ætla ekki að segja fjandann, ég má ekki segja það, en og vill fara skattleggja bara fólk sem ætlar að koma nýr í bæ og svona. Þetta er náttúrulega bara frekar dapurt. Og bara eigið að samþykkja þessa tillögu sósíalistaflokksins og vísin inn í þennan hóp sem er á störfum og leyfa þessum hópi að vinna úrinni þar. Búa til úrinni eitthvað sem hægt þá að gera eitthvað, við getum öll gert saman. Það má koma með, taka svona tillögu og koma með kannski einhverja pínlitla breytingu og smellinni við aðrar tillögur, ykkar tillögur í meirihlutanum kannski, í stað þess að fella tillögu sem er til þess hugsuð að hjálpa þeim sem eru fátækir. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að koma upp í andsvörum. Þá er það Pavel Bartósek fyrstur. Gjörðu svo vel. Virðulegi forseti, það er náttúrulega örlítið erfitt að þurfa að sitja undir ræðum það sem er alltaf í að menn hafi ekki einhverja tiltaka skoðun sem er svolítið setta fram til þess að menn neyðist til að koma og leiðrétta. Og ég hjó orðið jafnaðarmaður sem hér var sagt að hér væru jafnaðarflokkar og ekki jafnaðarflokkar. Og ég get kannski tekið undir það að ég telst persónulega ekki jafnaðarmaður í þeim merkingu orð sem oft er notað á íslensku yfir einhvers konar sósíaldemókrata, því það er oft sú þýðing. En ég held að sé ekki margir á Íslandi sem tala ekki fyrir jöfnuði. Ég held að flestir á Íslandi vilji hafa jöfnuð. Það er kannski einhver deilur að hvað meiti að beita skattkerfinu og ýmsum kerfum til að hafa jöfnuð, en ég held að það sé ekki heiðarlegt að leggja skilningi á fólki að menn séu einhvern veginn á móti jöfnuði. Og ég vil í ljósi misfalls bara með leyfi forseta vísa í ræðu sem formaður okkar Viðreisnar hélt á millþingi seinast
Og þetta segir henni frétt Viðskiptablaðsins. Þorgerður Katrín Gunnarsdóttir, formaður Viðreisnar, segir að stéttir sem mest hafi hækkað í launum þurfa að sýna á vilja froskallan á þjóðarsáttum jafnari tekjudreifingu og vill að hæstu laun hjá ríkinu verið frist. Þetta sagði hún á milli þingri flokksins fyrir í dag en RÚV greindi fyrst frá. Þannig að það nú í flestum flokkum uppi svaðir hugmyndir að jöfnuður á Íslandi, að jöfnuður sé af hinu góða. Ég hins vegar ekki enn sannfærður það að þessi tillaga sem var lögð fram hér sé áhrifavekasta leiðin til að stöðva jöfnuði. Ég nokkuð sannfærður svo sé ekki. Ég held að þarna sé fyrir mjög dýr aðferð sem mun kosta borgarsjóð mjög mikið og ekki jafn árangursrík aðferð til að ná fram jöfnuði og margar aðrar aðferðir sem getur verið miklu ódýrari. Vegna þess að hún náttúrulega ekkert mjög hnitmiðuð. Hún beint að fólki með ákveðið tekjubil og það getur verið fólk í ólíkum stöðum þar. Námsmenn, fólk sem hefja sín fyrstu skref á vinnumarkaðnum. Það til miklu hnitnaðar leiðir til að beita borgarsjóði til að stuðla jöfnuði. Þá hefur borgarfulltrúi Pavel Bartósek lokið að veita andsvar og þá veitir andsvar Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langaði að lesa fyrir borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur litla klásu hérna úr meirihluta sáttmálanum þar sem hún hefur ágætt því að við höfum ekki áhuga á fátækt fólks. Þar stutt klásula með leyfi forseta, stendur unnið verði markvisst gegn öllu ofbeldi og margþættri mismunun og einelti í borginni, vinnum vilja gegn einangrun fólks og ætlum að vinna gegn sárri fátækt með markvissum og veldeflandi hætti. Ný aðgerðaáætlun verður unnin og sett í forgang. Við höfum rætt þetta, það hörmulegu staðreynd að fólk fátækt á Íslandi og fólk fátækt í Reykjavík. Við höfum rætt það nokkuð oft í velferðarráði. Við höfum þar samþykkt margar aðgerðir þar sem við erum að reyna að sporna gegn því að fólk búi við fátækt. Við fengum góða kynningu á skýrslu sem gerði fyrir velferðarvaktina, lífskjör og fátækt barna á Íslandi og héldum hana opinn fund þar sem við fengum fólk til skrafs og ráðgerð það hvað við getum gert. Við stofnuðum hóp sem að vinna núna praktískum tillögum, búin að hittast margoft og að vinna praktískar tillögur fyrir velferðarráð til þess að sporna gegn fátækt barna. Við munum setja þessa aðgerðaáætlun að stað í kjölfari á því þar sem við erum að skoða fátækt fleiri en barna og hvað mikilvægt að horfa fyrst og fremst að börnin. Og við höfum sýnt það líka í fjölmörgum málum hér í borgarstjórn og við erum að huga því að fólk búi ekki við fátækt í Reykjavík og ég frábið mér þær ásakanir að jafnaðarmannaflokkur Íslands sé ekki að vinna að jöfnuði þar sem hann að störfum. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmisdóttir lokið við að veita andsvar. Fleiri eru ekki á mælendaskrá þannig að umræðu þennan lið telst lokið og við tökum tillöguna til atkvæðagreiðslu. Ég óska eftir því að borgarfulltrúar komi í salinn. Þá ber ég tillöguna til að borgarfulltrúar Sósíalistaflokks Íslands endurgreiðslu útsvars til hinna tekjulægstu. Þeir sem eru samþykkir tillögunni gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá endurtek ég atkvæðagreiðsluna. Þeir sem eru samþykkir tillögunni. Þeir sem á móti kunna vera. Borgarfulltrúar hafa boðað að gera grein fyrir afstöðu sinni. Tillagan felld. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds óskar eftir að gera grein fyrir atkvæði sinni. Og lesa bókun. Forseti, borgarfulltrúar og tilheyrendur, bara svo það sé skýrt af hverju við erum ekki að fallast á þessa aðferð. Þá það í fyrsta lagi þannig að útsvarið hæst hér af öllum sveitarfélögunum á höfuðborgarsvæðinu og við höfum lagt til að lækka það almennt. Síðan spurning hvort að þetta geti leitt til skattlagningar ef þetta greitt tilbaka
og það er óvissa það. En við erum bara með þessa bókun. Sjálfstæðisflokkurinn leggur áherslu á lægri skatta og hefur ítrekað lagt til lækkun á útsvari sem í hæstu hæðum í Reykjavík. Almenn lækkun útsvars myndi skila sér til allra launþega. Auk þessum sú leið heimil í lögum. Útsvar lægra hjá öllum nágrannasveitarfélögunum í Reykjavík og væri fyrsta skrefið að lækka það. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að lesa bókun og þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir óskað eftir að lesa upp bókun. Borgarstjórn, í lögum félagsþjónustu sveitarfélagana kemur fram að markmiðið sé að tryggja fjárhagslegt og félagslegt öryggi og stuðla að velferð íbúa á grundvelli samhjálpar. Skal það meðal annars gert með því að bæta lífskjör þeirra sem standa höllum fæti og að grípa til aðgerða til að koma í veg fyrir félagsleg vandamál. Margir borgarbúar lifa við fátækt og slíkt tekur heldur betur á. Fulltrúi sósíalista telur að borginni beri siðferðisleg skylda til að gera allt sem í hennar valdi stendur til að tryggja að enginn búi við fátækt. Þó að meiri hluti borgarstjórnar hafi ákveðið að gera engar breytingar á útsvari á þessu kjörtímabili, þá er vel hægt að skoða þessa leið sem sértækan fjárstuðning við hina verst settustu. Enginn á þurfa að búa við fátækt og borgin getur gert ýmislegt til létta byrðum á þeim sem búa við erfiðar fjárhagslegar aðstæður. Þá hefur borgarfulltrúi Sanna Magdalena Mörtudóttir lokið við að lesa upp bókun. Óska fleiri borgarfulltrúar eftir að lesa upp bókun? Svo ekki, þá telst þessum lið dagskrárinnar lokið og við göngum til næsta dagskrárliðar. Það tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins að nýta metangas sem Sorpa framleiðir á metanvagna Strætó BS. Það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi sem málshefjandi. Forseti, góða borgarstjórn. Að lesa hérna tillöguna Flokks fólksins að nýta metangas sem Sorpa framleiðir í metanvagna Strætó BS. Borgarfulltrúi Flokks fólksins leggur til að borgarstjórn samþykki að álykta að Sorpa hætti brennslu á metani og að það verði þess í stað nýtt sem eldsneyti, til dæmis með því að fjölga metanvögnum Strætó BS. Strætó á nú 2 metanvagna. Metan á söfnunarstað verðlaust og metan sem ekki selst brennt á báli. Tillagan gengur út á að byggðarsamlagið Strætó BS nýti metan sem byggðarsamlagið Sorpa framleiðir en nýtir ekki. Samkvæmt upplýsingum frá Strætó BS var í nýju útboði óskað eftir tilboðum í vetnisvagna. Það sérkennilegt að ekki óskað eftir tilboðum í vagna sem nýta metan, jafnvel þótt hér sé framleitt metan sem ekki nýtt. Vetni myndar vissulega ekki mengunarefni í borginni. Framleiðsla á vetni með rafgreiningu hins vegar dýr. En það eina leiðin til að búa það til hér á landi, þess vegna myndi þurfa að flytja vetnið inn. Í ljósi þess að metan til og ekki nýtt eðlilegt að borgarstjórn fari fram á að þessi 2 fyrirtæki hafi samráð að annað nýti efni sem hitt framleiðir. Hér verið að tala hagræðingu og sparnað. Við þessa tilhögun minnkar sú sóun sem felst í því að brenna metani og á móti dregið úr innflutningi á eldsneyti. Nokkur orð metan. Metangas myndast við að náttúrulega bakteríur brjóta niður lífrænt efni. Í Álfsnesi lífrænt sorp urðað og þar myndast metangas og því gasi safnað. Metanið orkuríkt en einnig slæm gróðurhúsalofttegund eða 30 sinnum áhrifameiri en koltvísýringur. Sé það ekki nýtt betra að brenna gasinu en að leyfa því að stíga út í andrúmsloftið því að við bruna metani myndast koltvísýringur og vatnsgufa. Eins og framan greinir kom fram í svari frá Strætó BS við fyrirspurn borgarfulltrúa málið að fyrirtækið hefur óskað eftir tilboðum í vetnibíla en ekki metanbíla. Þótt nóg sé til af metani og það vægast sagt sérkennilegt. Skynsamlegt væri að Strætó BS eignaðist fleiri metanvagna og nýtti gasið frá Sorpu.
Þar sem Reykjavíkurborg á meirihlutann í báðum þessum byggðasamlögum, Strætó, BS og Sorpu, ætti borgin að geta haft einhverja skoðun á því hvernig þeim er stjórnað þegar kemur að hagræðingu og sparnaði. Almennt séð þá er vont til þess að vita að Sorpa skuli ekki geta selt allt það metangas sem hún framleiðir og í þess stað þurfa að brenna því engum til gagns. Það er óskiljanlegt á hverju annað fyrirtæki geti ekki nýtt sér það sem hitt framleiðir. Fyrirtæki sem bæði eru að stórum hluta í eigu borgarinnar. Rökrétt er að reyna að nýta metangasið á stóra bíla þar sem illa hefur gengið að koma því á almenna bílaflotan. Að nota gasið á strætisvagnana er því sjálfsagt mál. Það er sóun að brenna gasum til einskis nema í þeim tilgangi að minnka gróðurhúsaáhrifin að sjálfsögðu. Metangasöfnunin í Álfsnesi árið 2014 samsvaraði 2,2 milljónum bensínlítra og hefur varla minnkað síðan. Þarna er nægt gas til að nýta á fjölmörga strætisvagna sé vilji til. Og aðeins í framhaldi af þessu þá langar mig bara að rifja upp hérna þessa frægu tilraun sem var gerð upp úr árinu 2000, verkefni þar sem átti að nota vetni, reyna að nota vetni sem eldsneyti í strætisvagna Strætó. Og í stuttu máli gekk það verkefni ekki upp og hérna kostaði mikið fyrir borgina og þetta var talið vera framtíðin. En hér átti alltaf að vera fullt af vetnibílum strætisvagnu núna en við sjáum alveg hvernig það fór. En ég læt þetta duga sinni. Takk. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Og næstur á mælendaskrá Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég þakka frumælanda fyrir að koma með þetta mál til umræðu hérna og satt til það er blóðugt að sjá metanið brenna þarna upp á Álfsnesi. Hluta því er notað en hluta af metaninu sem er framleitt er ekki notað en sem komið er. Og ég tek líka undir það sem að kom fram í máli borgarfulltrúans Kolbrúnar Baldursdóttur að við þurfum að finna leiðir til þess að nýta þetta öllum til hagsbóta. Það verður hins vegar að horfa á það og það er rétt í taki framhjátt svona til að byrja með að ég er í stjórn Strætó, þess vegna er eðlilegt að ég er komið hér upp, að Strætó horfir mjög og hefur undanfarin ár horft mjög til orkuskipta, það er að segja að fá vistvænni orku til að keyra vagnana en það hefur sýnt sig í sögunni að það er engin ein lausn á því og einu sinni bundu menn mjög mikla vonir við vetnið og svo er eins og það hafi minnkað, það voru bundar mjög mikla vonir við metanið og nú eru kannski mestar vonir bundna við rafmagnið, allavega í framleiðslu venjulegra fólksbíla og reynda strætóvagna líka sem framtíðar orkugjafa og sannleikurinn sá að það eru kostur og gallar við alla þessa orkugjafa og það er mjög mikilvægt að rannsóknum ráð fram með sem að segja heldur að Strætó hafi einhvern veginn ráðrúm til að velja besta möguleikann hverju sinni og hjá Strætó starfa bara færi sérfræðingar á þessu sviði og ég held að við sveitarfélögunum þó að við sem sagt ráðum ferðin í einhverjum skilningi þurfum við líka að hlusta á þeirra faglegu ráðgjöf. En sem sagt kostur og gallar, svo ég nefni það, að þá galli við metanið að þar er hávaðamengun og menn segja það sem hafa annarkvort verið að keyra á rafmagni eða vetni, við kannast þessu rétt, að það sé talsvert mikill munur að fara að keyra síðan metanvegna af því að það er svona ákveðin hávaðamengun af metanvegnum. Og
gallinn við rafmagn það að hvað maður að kalla, rafgeymatæknin ekki orðin það þróuð að það dugi á einn vagn, það að segja ein hleðsla dugi á einn vagn allan daginn sem væri þá æskilegast og þess vegna þar sem það hlaðað og upp. Og í vetni kannski einna mest í þróun af þessum orkugjöfum og það þýðir talsvert dýra fjárfestingu í upphafi. Kosturinn við þá vagna sem að nota rafmagn og vetni það að þeir eru hljóðlátir og þetta skiptir talsverðu máli. Og í varðandi rafmagni það mikill kostur líka það tiltölulega einfalt að byggja innviði í bækistöðvar, tengja hleðslustöð við heimtök og samkvæmt reynslu Strætó þá skilst mér að þeir reikni með að þar sé reikna með 55 milljónir króna á hverja 20 vagna sem ekki mjög hár kostnaður eða mikill kostnaður. Í vetni hins vegar óvissa með kostnað varðandi innviði og núverandi áfyllingastöðin sem margir vita við Vesturlandsveg og þar dugar áfylling allan daginn. Og talandi megan að þá það mat framkvæmdastjóra Strætó að það myndi þurfa að leggja minnstu kosti 400 milljóna króna fjárfestingu í innviði ef áfyllingabúnaður á að vera í bækistöð og það myndi þó duga fyrir 20 vagna og það þó aðeins ekki nákvæmlega fyrir hvað marga vagna og en sú áfylling myndi þó duga allan daginn. Nú það áfyllingastöð fyrir metavagna á Bíldsöfða á N1 og það tekur það bil 30 mínútur að fylla einn vagn sem alltaf mikil tími ef margir vagnar á ferðinni. Að því að það nefnt hérna sem sagt tilboð Strætó í vetnisvagna þá það þannig tilkomið að Strætó ákvað að taka þátt í tilraun og rauninni fá mjög góðan styrk frá Evrópusambandinu að prufukeyra vetnisvagna og nokkrar evrópskar borgir hafa tekið þátt í því og það enda komið í babb í bátinn vegna þess að það fengust ekki tilboð sem voru talin ásættanleg en það var álit stjórnar Strætó að það væri full ástæða til þess að taka þátt í þessum hægfaraskrefum sem að bílaframleiðendur og Strætóframleiðendur og rekendur víðum heim að pröfa sig áfram. Af því að eins og ég segi það engin ein lausn ennþá. Hvað ætla ég að segja meira? Jú, endurtaka það að það stefna Strætó að orkuskipti mikilvægt stefnumál. Það hins vegar ekki alveg á hreinu hvaða leið hagstæðust fyrir Strætó og eins og ég búin að rekja og þess vegna það mín tillaga að þessari tillögu verði einfaldlega vísað til stjórnar Strætó og hún verður þó rædd þar. Það eiga fulltrúar allra sveitarfélaganna sæti og það eru sérfræðingar á þessu sviði sem hægt að spyrja úr þá. Þannig ég legg til að þessari tillögu verði vísað til stjórnar Strætó. Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar biðja að veita honum andsvar. Það fyrst Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn. Ég byrja að þakka borgarfulltrúa Hjálmari Sveinssyni fyrir sitt svar eða viðbrögð og eins og ég skil þetta þá þetta tilboð í vetnivagna þá ekki lengur upp á borði. Það sem sagt þá runnið út í sandinn. Nú ég vil þá bara fagna því að eins og ég sagði áðan að þá rafgreining á vetni dýr og það að flytja inn þessa og þetta myndi verða okkur mjög dýrt. Þetta tilraunaverkefni sem ég talaði hérna áðan
sem var hérna upp úr 2000 er í rauninni stórmerkilegt að lesa því að þetta kostaði víst 1 milljarð eða svo og og árangurinn var náttúrulega lítill sem ekki neitt og í rauninni voru stjórnvöld þarna plötuð og iðnaðarráðherra og borgarstjóri á þessum tíma héldu virkilega að væri komin þarna lausn, ódýr og hagkvæm leið til að stuðla aukinni nýtingu endurnýjanlegrar orku í umhverfisskyni. Þannig að það er svo mikilvægt að það verði ekki gerð sömu mistökin aftur og við höfum þá lært af þessu og við höfum bara ekki resúrsana til þess að vera með vetnibílana hérna. Þess vegna var ég hissa þegar ég hafði samband við forstjóra Strætó og hann upplýsti mig þetta tilboð í vetnivagn. Á meðan verið að brenna þessu metani þarna í Álfsnesi og ekkert að nýtast okkur. Þannig að varðandi hljóðmengun, ég hef ekki heyrt það áður að það sé svona mikið háaði, kannski eitthvað hljóð, en hvort það sé eitthvað trublandi eða lýjandi með einhverjum hætti, ég veit ekki hvort það búið að gera einhverja skoðun á því og þykir þá merkilegt að heyra það og þá mikilvægt náttúrulega bara að skoða það. En á móti kemur að svo framálega sem hljóðið er ekki bara gargandi hátt og verulega mikil mengun og fólk kvarti sáran, þá verður við að horfa þarna í peningamálin og hugsa hagræðing og sparnað. En ég get ekki annað sagt en að ég bara fagna því að þessi tillaga fær þá allavega framgang inn í stjórn Strætó og ég hef alltaf svona áhyggjur á svona byggðasamlögum eins og ég hef áður talað að mér stundum fundist borgin með sinn fulltrú ekki ráða miklu þarna þó að þetta sé meirihluta eigandi og stærsta sveitarfélagið. Svona byggðasamlag, ég veit ekki hvað mikið vægi borgarfulltrúin hefur í stjórn, en ég vona að það verði eitthvað og hann haldi þá þessum merkjum á lofti. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, og lokið við að vita andsvarsvar þá andsvari Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Í fyrsta lagi að því það talaði tilraunir sem voru gerðir þarna 2000 og það er auðvitað vont ef að þær hafa kannski ekki gengið eftir en ég held sem mjög mikilvægt að menn verða að geta gert tilraunir og megi ekki vera ofhræddir við að mistakast þegar verið að þróa nýjar tæknilegar aðferðir af því að ef að menn eru hrædd við það þá gerist ekki neitt. Varðandi sko, ef ég man þetta rétt þá var þetta það bil 100 milljón króna styrkur sem að Strætó fékk fyrir kaupa á þessu vetnisvöggum eða fékk þar að segja vilyrði fyrir þessum tæpu 100 milljónum og það þótti bara freistandi að taka þátt í þessu tilraunaverkefni þannig að Strætó EF gæti tekið þátt í þessu með öðrum þjóðum að þróa vistvænan orkugjafa. Varðandi það sem að fulltrúi borgarinnar í stjórn Strætó getur sagt, þá má alveg ræða það hvort að Reykjavíkurborg ætti að hafa fleiri fulltrúa í stjórn Strætó. Það er kannski ekkit alvitlaus hugmynd með hvað Reykjavíkurborg er stór, en fulltrúi Reykjavíkurborgar hefur haft undanfarin ár mjög mikið að segja í stjórn Strætó og þessi mikla þjónustuaukning sem að gerða síðasta kjörtímabili með því að taka upp næturvagna, með því að lengja tíman á kvöldin, með því að leggja niður svokallaðan sumartíma og með því að auka tíðni á leiðum 6 og ásnum og 6-unni í 10 mínútur. Það er allt komið frá Reykjavík og það voru svona flestir sæmilega sáttir við það og núna held ég allir bara mjög glaðir í öllum sveitarfélögunum sem að standa þessu samlagi. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúar, ágætu tilheyrendur. Ég ætla að biðja það að ég verði tekin að mælendaskrá því ég sé að bókunin mín passar betur sem andsvar við ræðu Hjálmars. Ég rugla honum alltaf saman við prestin, ég svo slæm í Hjálmar
Sveinsson, ég ætla að vera að segja Hjálmar Jónsson afsakið, það er farið að líða á kvöldið. En mér fannst ræða hans svolítið rugluð og akkurat þetta hopp þarna á milli en bókum mín er svona í þessu máli. Hinn 15. maí síðastliðinn birti varaborgarfulltrúi Miðflokksins eftirfarandi færslu á Facebook síðu sinni. Reykjavíkurborg er aðaleigandi Sorpu og Strætó. Ákveðið var að stækka jarðgerðastu Sorpu og þrefalda þannig framleiðslumagn á metangasi. Framleiðslan fer við það úr 6.600 bíla ígildum ári í 9.800 bíla gildi. Í dag er aðeins markaður fyrir sölu 1.600 bíla ígilda árlega og því 5.000 bíla ígildum brent og mun svo tala hækka í 18.200 bíla ígildi. Fagnandi hélt meirihlutin á næsta fund og nú var það Strætó. Ákveðið var að halda áfram vistvænni skynsemisstefnu Sorpufundar og ákveðið var að kaupa umhverfisvæna strætisvagna. Fyrir valinu urðu kínverskir rafvagnar, 14 talsins og vermiðin var 1.500 milljónir og innifalið var 1 stykki hleðslustöð. Rafvagnar þessir eru slík gæðatæki aðeins þarf að skipta þeim út 2 til 3 sinnum á vakt í hleðslu. Hefði ekki verið ráð að sleppa kaupum á 14 rafvögnum og kaupa í staðinn 30 metanvagna fyrir peningin, metanvagna sem geta keyrt allar vaktir á vandræða og skila þannig hið minnsta þreföldum afköstum rafvagna. Eitthvað segir okkur á Sorpa, systir Strætó hefði fagnað því svo við tölum nú ekki umhverfið, tilvitnun lýkur og þar með bókuninni. Annars þakka ég borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur kærlega fyrir þessu umræðu. Orði tíma töluð, hún raunverulega bendir hér á ráskinnungsleikin sem í gangi hér hjá meiri hlutanum varðandi umhverfismálin og varðandi það sem verið að gera í borginni og jafnframt þessi bókun sem var að lesa upp sem að birtist á Facebook síðu varaborgarfulltrúa Miðflokksins 15. maí sýnir jafnframt líka það hvað vinstri og hægri höndin hjá borginni ekki að tala saman. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvarsvar, þá andsvari Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjóri frá borgarfulltrúanum Vigdísi Hauksdóttur, ég ætla ekki að svara honum, aðeins að fullyrða það að þetta snýst ekkert hægri og vinstri, það eru fulltrúar allra flokka í stjórn Strætó og reyndar í meirihlutanum frá sveitarfélögum þar sem að hægri menn eru í meirihluta. Og svo fullir í það bara að þrátt fyrir svígurmæli borgarfulltrúans að þá hafa þeir sem hafa verið í stjórn undanfarin ár unnið sín störf af mikilli alúð, Strætó státar líka mjög góðu fagfólki og allar ákvarðanir sem hafa verið teknar að yfirlegu ráði, rannsóknum og faglegri ráðgjöf. Þannig nú bara það. Þá hefur Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari veitir þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Virðulegi forseti, borgarfulltrúar og tilheyrendur. Auðvitað var þetta mál líka ljóta sjálfstæðisflokknum að kenna. Nú eru þau fyrir barðinu sjálfstæðismenn í kraganum. Sveitafélögum í kraganum, en þetta er bara ágætt, það er alltaf hægt að kenna sjálfstæðisflokknum allt til hamingju með daginn. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Fulltrúin er einnig næsta mælendaskrá, en það er þannig að fulltrúin fellur frá orðinu, þá er ekki fleiri sem hafa beðið orðið undir þessum lið og telst umræðið því lokið og verið gengið til atkvæðagreiðslu. Bókun er boðuð, þá er það svo að hingað hefur borist ein málsmeðferðartillaga sem er að vísa tillögu undir stjórnar Strætó og verður gengið til atkvæða þá tillögu. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Svo virðist vera, þá verður þessi tillaga nú borin upp. Þau ykkar sem samþykk eru að vísa tillögu undir stjórnar Strætó gefi merki og er það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Bestu þakkir fyrir það. Áður en lengra er haldið þá vill forseti upplýsa örfáar breytingar sem gera þarf á dagskrá. Fyrst er það svo að taka verður inn með afbrigðum kosningar sem að láðist að láta vita af fyrir fundin og eru það kosningar í
umhverfis- og heilbrigðisráð og skóla- og frístundaráð, en menningar, íþrótta og tómstundaráð var á dagskrá fundarins, þannig að það þurfti ekki að setja sérstaklega dagskrá, og biður forseti leyfi til að setja þetta inn á dagskrá með afbrigðum og gerir það ef enginn hreyfir andmælum. Þá það svo að við ætlum að ganga til kosninga og það önnur breyting sem forseti hyggst nú gera og það að flytja kosningu forseta borgarstjórnar og varaforseta aftast á dagskrá og klára það áður en fundi slitið. Og verður nú gengið til atkvæðagreiðslu í hinum ýmsu málum. Og í ljósi þess að hér að ræða margar atkvæðagreiðslur og staðfestingar þá bið ég borgarfulltrúa að fylgjast vel með. Og fyrst förum við yfir í málefni 9 sem kosning 2 skrifara til 1 árs og 2 til vara. Lagt til að borgarfulltrúarnir Hjálmar Sveinsson og Sanna Magdalena Mörtudóttir verði kosnir skrifarar og að varaskrifarar verði kosnir með sama hætti. Skúli Helgason og Örn Þórðarsson. Og nú verður gengið til atkvæðagreiðslu þetta mál. Þau ykkur sem samþykk eru sína þess merki. Og það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá fer fram kosning 7 borgarráðsfulltrúa til 1 árs og 7 til vara. Lagt til að eftirtaldir borgarfulltrúar taki sæti í borgarráði: Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Heiða Björk Hilmisdóttir, Dóra Björt Guðjónsdóttir, Líf Magnúsdóttir, Eyþór Laxdal Arnalds, Hildur Björnsdóttir, Valgerður Sigurðardóttir. Jafnframt lagt til að eftirtaldir verði kosin varamenn: Pavel Bartósek, Elín Oddný Sigurðardóttir, Sigurborg Ósk Haraldsdóttir, Skúli Helgason, Marta Guðjónsdóttir, Eyþór Jónsson og Katrín Atladóttir. Jafnframt lagt til að Þórdís Lóa Þórhallsdóttir verði formaður ráðsins. Nú gengið til kosninga þessa tillögu. Þau ykkar sem samþykk eru sína þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Og það samþykkt með 22 atkvæðum. Þá fer fram kosning varamanna í forsætisnefnd. Ekki betur, já. Lagt til að eftirtaldir borgarfulltrúar taki sæti sem varamenn í forsætisnefnd: Gunnlaugur Bragi Björnsson, Elín Oddný Sigurðardóttir, Hildur Björnsdóttir, Alexandra Brím og Valgerður Sigurðardóttir. Og nú fer fram atkvæðagreiðsla þetta. Þau ykkar sem samþykk eru sína þess merki. Og það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Fram fer það kosning í menningar, íþrótta og tómstundaráð og formannskjör. Lagt til að Jórunn Pála Jónasdóttir taki sæti varamanns í ráðinu í stað Arnar Þórðarssonar. Jafnframt lagt til að Hjálmar Sveinsson verði kjörinn formaður ráðsins í stað Pavels Bartósek. Þau ykkar sem samþykk eru sína þess merki. Og það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá endurtökum við kosninguna: þau ykkar sem samþykk eru sína þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Það samþykkt með 22 atkvæðum. Framför kosningi barnaverndarnefnd. Lagt til að Eldey Huld Jónsdóttir taki sæti í barnaverndarnefnd í stað Sólveigar Ásgrímsdóttur. Jafnframt lagt til að Sólveig taki sæti sem varamaður í stað Eldeyjar og Þórarinn Snorri Sigurgeirsson taki sæti sem varamaður í stað Þórarins Þórssonar. Þau ykkar sem samþykk eru sína þess merki. Og það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Framfer það kosning í stjórn Faxaflóa Hafna til 1 árs. Lagt til að Kristín Soffía Jónsdóttir, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, Skúli Helgason, Marta Guðjónsdóttir og Örn Þórðarsson taki sæti í stjórninni og Sabíne Leskop, Pavel Bartósek, Guðrún Ögmundsdóttir, Valgerður Sigurðardóttir, Hildur Björnsdóttir taki sæti til vara. Jafnframt lagt til að Kristín Soffía Jónsdóttir verði formaður stjórnarinnar. Þau ykkar sem samþykk eru sína þess merki. Og þau sem á móti kunna vera. Endurtökum atkvæðagreiðsluna svo að sjálfur hreinu og hendur hátt á loft. Þau ykkar sem samþykk eru og þau sem á móti kunna vera það samþykkt með 22 atkvæðum. Framför kosning í stjórn Orkuveitu Reykjavíkur til 1 árs. Lagt til að Brynhildur Davíðsdóttir, Sigríður Rut Júlíusdóttir, Gylfi Magnússon, Eyþór Laxdal Arnalds og Hildur Björnsdóttir taki sæti í stjórninni og Auður Hermannsdóttir, Margrét Björnsdóttir, Páll Gestsson, Katrín Atladóttir og Björn Gíslason taki sæti til vara. Jafnframt lagt til að Brynhildur Davíðsdóttir verði formaður stjórnarinnar og Gylfi Magnússon. Og
Gylfi Magnússon varaformaður stjórnarinnar, afsakið. Þau ykkar sem samþykki eru sýniðismerki og þau sem á móti kunna vera, og er þetta samþykkt með 22 atkvæðum. Er það ekki rétt? 22 atkvæðum? Já. Lagt er til að taka kosningu umhverfis- og heilbrigðisráð á dagskránni, við höfum nú gert, og lagt er til þar að Örn Þórðarson taki sæti varamanns í umhverfis- og heilbrigðisráði í stað Jórunnar Pálu Jónasdóttur. Þau ykkar sem samþykki eru sýniðismerki. Allir að fylgjast vel með 1, 2... Já, þetta var tekið með afbrigðum, það voru nokkra kosningar, 2 kosningar sem voru teknar með afbrigðum, það var umhverfis- og heilbrigðis, það var skóla- og frístundaráð og var forseti búinn að taka þeim með afbrigðum, en núna göngum við þá til kosningar undir þessum liðum, þessum 2 liðum. Lagt er til sem sé að Örn Þórðarson taki sæti varamanns í umhverfis- og heilbrigðisráði í stað Jórunnar Pálu Jónasdóttur. Það er hér tillagan. Þau ykkar sem samþykki eru sýniðismerki og er það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá er lagt til að taka hér fyrir kosningu í skóla- og frístundaráð og það var búið að taka hana á dagskrá með afbrigðum og lagt er til að Marta Guðjónsdóttir taki sæti í skóla- og frístundaráði í stað Valgerðar Sigurðardóttur. Jafnframt er lagt til að Valgerður taki sæti sem varamaður í ráðinu í stað Mörtu. Þau ykkar sem samþykki eru sýniðismerki og er það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Þá er lögð fram fundargerð borgarráðs frá 7. júní. Það er þar að... Já, það skulle hafa mælendaskrá undir þessum lið. Áður en við staðfestum þá liði sem þarna liggja undir, ætla ég að bjóða borgarfulltrúum að koma upp og taka til máls og minni á að nefna þá undir hvaða lið undir fundargerðinni það gildir um. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi ætlar að taka til máls. Forseti, borgarfulltrúar, ágætu tilheyrendur, ég er hér með bókun undir 30. lið frá fundi borgarráðs sem hljóðar svo: lagt er fram bréf endurskoðunarnefndar dags 7. maí 2019 varðandi álitsgerð fjárhagsáætlanir sveitarfélaga og viðauka ásamt fylgiskjölum. Einnig eru lögð fram viðbrögð fjármálaskrifstofu álitsgerðinni dags 13. maí 2019 og minnisblað fjármálaskrifstofu dags 5. febrúar 2019. Bókun mín hér á þessu fundi er samhljóða þeirra sem var lögð fram í borgarráð og ég vil draga fram hér í fundargerð borgarstjórnar og hljóðar svo með leyfi forseta: innri endurskoðun eru þökkuð afar fagleg vinnubrögð í ábendingum sínum sem hafa birst í skýrslum embættisins, þá einkum í skýrslunni Nauthólsveg 100, Bragaskýrslan. Fjármálaskrifstofa Reykjavíkur hefur nú orðið tvísag í túlkun sinni á hvernig farið er með útgreiðslur úr borgarsjóði án fenginna heimilda. Í minnisblaði sem barst borgarráði hinn 5. febrúar að beiðni borgarfulltrúa Miðflokksins kom fram sú túlkun fjármálaskrifstofu að þegar ársreikningur er lagður fram og samþykktur í maímánuði fyrir næstliðið ár er borgarstjórn að samþykkja útgjöld og rekstur borgarna fyrir árið. Þessari túlkun hafnaði borgarfulltrúi Miðflokksins samdægurs. Mikil umræða varð í kjölfarið í stofnunum borgarinnar þar sem kjörnir fulltrúar eiga sæti þessa túlkun allt fram yfir samþykkt ársreikning fyrir árið 2018. Nú hefur borist ný túlkun fjármálaskrifstofu sem hljóðar svo: til að taka af allan vafa lítur fjármálaskrifstofa svo á að ekki felist í afgreiðslu borgarstjórnar ársreikningi afstaða til einstakra fjárhagslegra ráðstafana. Eftir stendur svo staðreynd að Reykjavíkurborg braut sveitarstjórnarlög með útgreiðslu án fjárheimilda í bragganum. Í stað þess að viðurkenna brotið er skotið í allar áttir og gert lítið úr ábendingum eftirlitsaðila með fjármálum borgarinnar og áliti sérfróðs fræðimanns dregið í efa. Svona vinnubrögð eru Reykjavíkurborg ekki til sóma. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Óska fleiri borgarfulltrúar eftir að taka til máls undir þessari fundargerð. Svo er ef að gagnbókunin er tilbúin þá er það ágætis
mál. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hyggst lesa bókun. Minnisblað fyrrverandi fjármálastjóri Reykjavíkurborgar vegna álitsgerðar Traustars Fannars Valssonar sem hann vann að beina endurskoðunarnefndar staðfesti með skýrum hætti að verklag og reglur Reykjavíkurborgar fjárhagsáætlanir og viðauka eru í fullu samræmi við lög. Jafnframt verða enn og aftur staðfest með skýrum hætti hvaða áritun ársreiknings Reykjavíkurborgar felur í sér og hvað ekki. Fjármálaskrifstofa Reykjavíkurborgar hefur sinnt fjölbreyttu hlutverki sínu gagnvart borgarráði og borgarstjórn með einstaklega góðum hætti, meðal annars með ítarlegum skýrslum og frávikagreiningum umfram þær skyldur sem lög og reglur gera í þeim efnum eins og þar er rakið. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að lesa bókun, eða gaggbókun. Eru fleiri sem að óska eftir því að taka til máls undir þessu lið? Svo virðist ekki vera og verður það gengið til atkvæðagreiðslu þá liði sem að þar eru undir. Og er það fyrst 29. liður, tillaga að gjaldskrá tungumálavers. Eru allir borgarfulltrúar með það á hreinu að nú eru gengið til atkvæðagreiðslu? Og eru allir og loka umræðu? Já, við erum fyrst með borgarráðs hérna og svo. Já, það er búið að loka umræðu þetta sem svo, nú eru gengið til atkvæðagreiðslu. Allir borgarfulltrúar virðast fyrir salnum, er það gengið til atkvæðagreiðslu. Fyrst er það 29. liður, tillaga að gjaldskrá tungumálavers. Þau ykkar sem samþykk eru sýnismerki. Þau sem á móti kunna vera algjörlega skýrt, þau sem ykkar sem samþykk eru sýnismerki. Fylgjast með hendur hátt á lofti, takk, já takk, og þau sem á móti kunna vera. Og það er samþykkt með 22 atkvæðum. Já, það var ein hjáseta hjá borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins. Þá er gengið til 31. liðar sem þarf að staðfesta sérstaklega. Það er viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2019. Þau ykkar sem samþykk eru sýnið þess merki. Skýrt og greinilega. Og er það samþykkt með 15 atkvæðum. Þau ykkar sem og þau sem á móti kunna vera. Já, það er það 15 atkvæði sem að staðfesta þessa fjárhagsáætlun, viðauka við fjárhagsáætlun. 35. liður, Vatnsmýri, póstnúmer 102. Já, umræðu þessu fundargerð var í raun lokið. Nú erum við í raun bara í atkvæðagreiðslu fundargerðina en forseti skal leyfa borgarfulltrúum að taka til máls. Gjörðu svo vel, Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það eru ný tíðindi fyrir mér að umræðinni sé lokið þegar máli er vísað til borgarstjórnar. Vegna þess að við sem sitjum í borgarráði, við höfum ekki öll atkvæðisrétt. Við erum með 3 áheyrnarfulltrúa í borgarráði sem höfðu ekki tækifæri til þess að greiða atkvæðin þetta mál. En þeir sita hér núna frá Miðflokknum, frá Flokki fólksins og Sósíalistaflokki Íslands. Þannig að borgarstjórn sem á að vera málstofa okkar og vettvangur til skoðanaskipta og umræðina, það er dálítið skrítið ef að það koma í veg fyrir umræðu á þeim vettvangi. En ég verð að lýsa vonbrigðum mínum yfir því að borgarstjóri sem að leggur fram tillöguna, hann óskar eftir umsögnum frá íbúum í rótgrónu hverfi í Skerjafirði varðandi breytingu á póstnúmeri sem hefur verið allar götur frá því að hverfi byggðist að ég held 101, eða með skosti frá því að það var byrjað að merkja borgina með einhverjum póstnúmerum. Hann kallaði líka eftir umsögnum frá uppbyggingaraðilum og þeim íbúum sem komnir eru á Hlíðarenda og hann kaus að vilja bara annars aðilans, þar segja þeirra sem að búa á Hlíðarendasvæðinu og samþykja að póstnúmerið yrði 102 fyrir bæði hverfin. Það er heill flugvöllur sem skilur þessi hverfi að. Og íbúar í Skerjafirði hafa margsinnis komið sínum sjónarmiðum á framfæri við borgaryfirvöld það að þeir eigi lítið sameiginlegt með hverfinu sem er handan við flugvöllin á meðan flugvöllurinn er.
Skerfirðingar sækja alla sína þjónustu í Vesturbæinn. Þangað fara börnin í skóla, þangað fara börnin í leikskóla, þangað fara íbúar í sund, þeir fara í verslanir sem þar í hverfinu, þeir sækja öldrunarþjónustu og svo framvegis. Með breytingu á póstnúmeri þá vitum við það, borgarfulltrúar góðir, að það verður öðruvísi viðhorf gagnvart hverfinu. Það verður fara að telja það með hverfi sem hinum megin við flugvöllinn, sem er í rauninni Hlíðahverfi. Og ef það var hægt að koma til móts við vilja fólksins á Hlíðarenda, af hverju var ekki hægt að koma til móts við vilja fólksins í Skerjafirði, sem hefur þó haft þetta póstnúmer 101 og ekki að fara fram á mikið? Nei, það má ekki hlusta á raddir íbúa. Það verður að fara gegn vilja íbúa. Allt tal meirihlutaflokkanna íbúalýðræði er bara á tyllidögum notað sem skrautfjaðrir fyrir meirihluta. Af hverju þarf borgarstjóri að leggja fram tillögu gegn einu hverfi en standa með öðru hverfi? Hann verður að svara fyrir það. Ég stend með íbúum, ég greiddi atkvæði gegn þessari tillögu í borgarráði og ég tel að við ættum öll að endurskoða þetta vegna þess að það er svo auðveldlega hægt að koma til móts við báða aðila í þessu máli. Það hefur verið hægðarleikur einn. Það gengur náttúrulega ekki að vera með 2 aðskilin hverfi sem sækja þjónustu sína á sitthvort svæði. Það gefur auga leið. Ég veit ekki hvað þetta er. Þetta er einhver þvermáska eða einhver fiskur liggur undir steini sem við hinn vitum ekki um. Ég legg til hér breytingartillögu í þessum efnum hér á eftir. Hér í upphafi fundar komu íbúar Skerjafjarðar sem hafa núna á örfáum dögum safnað nær 280 undirskriftum gegn þessari breytingu. Ég vil að við hlustum á þessa íbúa og ég vil að við sýnum þeim það í verki að við meinum að það er eitthvað íbúalýðræði hér í þessari borg. Það eru ekki margir fundir, borgarstjórnarfundir, síðan hér var verið að ræða íbúaráð. Og hér var talað fjálglega íbúalýðræði og að íbúar ættu að taka þátt í lykil ákvörðunum sem snertir þeirra hverfi. Þessi er ekki staðið í þessu máli. Sá fundur var varla liðinn að borgarstjóri leggur fram þessa tillögu í borgarráði. Til hvers var borgarstjóri að óska eftir umsögnum frá íbúum í Skerjafirði úr því að hann ætlaði sér aldrei að gera neitt með þær? Þetta er vanvirðing við íbúa. Þetta er ekkert annað en vanvirðing. Síðan eiga þessi sömu íbúar að borga á 3. milljón, taka þátt í því með Reykvíkingum af útsvari sínum að borga á 3. milljón fyrir þessa breytingu sem er troðið ofan í kokið á þeim. Gegn þeirra vilja. Nei, forseti, það er komið tími til að borgarstjórn Reykjavíkur fara að meina eitthvað með tali sínum íbúalýðræði og fara að hlusta á raddir íbúa. Ég ætla að leggja fram eftirfarandi breytingartillögu. Hún hljóðar svo. Borgarstjórn Reykjavíkur fellur frá því að óska eftir breytingu á póstnúmeri í Skerjafirði og vestan Njarðargötu að Suðurgötu úr 101 í 102. Þannig heldur svæðið póstnúmerinu 101 en Hlíðarendasvæðið verði með póstnúmerið 102. Með slíku fyrirkomulagi yrði komið til móts við íbúa á báðum svæðum, bæði í Skerjafirði og á Hlíðarendasvæðinu. Ég vil ekki fara gegn fólkinu á Hlíðarendasvæðinu sem vill 102, en ég vil heldur ekki fara gegn fólkinu í Skerjafirði sem vill að halda sínu póstnúmeri 101 og við getum auðveldlega gert það. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Forseti vill árétta það að það var gefið rými hér til að taka til máls undir þessum lið, undir fundargerðum. Við vorum bara komin að atkvæðagreiðslunni og það var það alls ekki ætlun forseta að takmarka umræðu hér á þessum lýðræðisvettvangi. Þvert á móti vill forseti gjarnan standa vörð þann rétt og er það þá borgarstjóri sem óskar eftir að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vildi bara bregðast við með því að árétta að þetta er auðvitað ekki ný hugmynd, hún hefur í raun
sótt á alveg frá kosningunni Reykjavíkurflugvöll þar sem að stuðningsfólk flutningsflugvallarins kenndi sig við 102 sem festist, samanber heitið á bókinni skipulagssamkeppnina. Það sem hefur gerst í millitíðinni svo að þetta svæði sem við skilgreinum sem 102 orðið eitt mesta uppbyggingarsvæði í borginni og líklega mesta uppbyggingarsvæði núverandi vaxtarskeiði. Þarna eru þetta háskólarnir, Háskóli Íslands, Háskóli Reykjavík. Þarna að rísa mörg hundruð stúdentaíbúðir, beggja vegna flugvallarins, vísindagarðasvæðið allt og byggðin að Hlíðarenda, útivistarperla Nauthólsvík og svo þetta nýja byggðin í Skerjafirði. Og að öllu þessu samanteknu þá þetta umtalsverð byggð og það myndi skjóta býsna skökku við að bæta henni svona við póstnúmerið 101 sem þá orðið lang stærsta póstnúmerið í borginni. En rétt eins og borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir fór nokkur rækilega yfir þá hefur til dæmis Skerjafjörðurinn sótt þjónustu í Vesturbæinn þó að þar hafa verið ólík póstnúmer og þess vegna þó að mér finnst þetta gott mál og mörgu leyti svona rammi þá borgarþróun sem núna á sér stað, þá þetta nú kannski ekki alveg svona dramatískt mál að póstnúmer breyti því hvernig önnur þjónusta en póstþjónusta skipulögð, því að þannig það ekki, enda munu íbúar í Skerjafirði halda áfram að sækja þjónustu þar sem þeir hafa sótt hana þó að póstnúmerið breytist. En breytingin í raun orðin, hún komin í gegn af hálfu póstnúmeranefndar. Það skilyrði sem við erum að uppfylla hér að greiða þær breytingar sem þarf að gera á tölvukerfum út af þessu sem eru 2.300.000 auk virðisaukaskatts. Það var farið í samráð við alla helstu hagsmunaaðila og mjög margir voru mjög jákvæðir, aðrir sögðu bara pass og vildu láta aðra ráða, en það voru skiptar skoðanir hjá íbúum í Skerjafirði, það alveg rétt og meirihluti þeirra studdu örugglega príðisfélagið skjöld í að leggja til neikvæða umsögn þó að þar höfum við líka heyrt ýmsar jákvæðar raddir. En ég tók hér rétt fyrir fund við undirskriftalistum frá þeim sem eru mest á móti þessu og mun koma því fyrir á viðkomandi staða sjálfsögðu en legg til að málið verði að sjálfsögðu samþykkt. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Forseti vil undirstrika að verður að senda inn breytingartillögunni skriflega. Já, gott að heyra það. Glæsilegt mál. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel með ansvar. Forseti, góðir borgarfulltrúar, varðandi afstöðu íbúa Skerjafjarðar þá get ég upplýst borgarstjórinn það kom ekki ein einasta jákvæð umsögn sem var send inn til borgaryfirvalda eða til borgarráðs varðandi breytingu á póstnúmeri. Sömuleiðis þá hafa margítrekað komið fram skoðanir íbúa á vefsíðu Skerjafjarðar, á vefsíðu Prýðifélagsins Skjaldar varðandi afstöðu póstnúmerið. Og þar kemur það skýrt fram að það liggur við að þessi teljandi á fingri annarar handar sem að vilja breyta þessu póstnúmeri. Þannig að við skulum halda hér staðreyndum til haga. Það yfirgnæfandi meirihluti íbúa sem vill ekki breyta þessu póstnúmeri. Það engin þörf á að breyta því, það engin rök sem ég hef fengið sem að staðfesta það að það sé nauðsyn þess að breyta þessu póstnúmeri. Ég kalla eftir rökum borgarstjóra fyrir nauðsyn þess að breyta þessu póstnúmeri og borga fyrir það tæpar 3 milljónir. Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvarsvar, þá ansvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, rökin vísa til þeirra borgarþróunar sem í gangi og var lögð fram sem gögn í málinu fyrir póstnúmeranefnd og kannski ekki miklu við það að bæta.
Borgarstjóri hefur svarað andsvari, veitir það andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ítreka enn og aftur að það heill flugvöllur sem sker þetta hverfi sundur. Þannig að ég vonast til þess, borgarfulltrúar góðir, að þið endurskoðið afstöðu ykkar hérna og þið greiðið atkvæði með þeirri breytingartillögu sem ég boðaði hér áðan og verður borin upp fljótlega. Þannig munið þið koma til móts við íbúa, þannig munið þið sýna og sanna að þið hlustið á raddir borgarbúa vegna þess að það eru engin haldbær rök fyrir því að breyta þessu póstnúmeri meðan flugvöllurinn í Vatnsmýri. Hann ekkert á förum og hann verður þarna næstu árin, þannig að það engin nauðsyn til þess að breyta þessu póstnúmeri. Og sýniði núna hvað í ykkur býr og standiði einu sinni með íbúum. Ekki gerið það oft. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Og næst á mælendaskrá þá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur. Það ekki nýtt að meirihlutinn velji ófrið þegar friður í boði. Ekki nýtt. Nú það póstnúmeramálið í Skerjafirði. Kostar útsvarsgreiðendur tæpar 3 milljónir. Fulltrúar þeirra aðila sem á móti þessari breytingu komu hér í Ráðhúsið við upp að borgarstjórnarfunda í dag og afhentu tæplega 300 undirskriftir þar sem að þessum gerræðislegu vinnubrögðum mótmælt. Hvers vegna velur borgarstjóri og hans fylginhettir sífellt ófriðinn þegar friður í boði? Eigum við að taka hann aðra ögrun, beint á vilja íbúana? Eigum við að ræða Laugaveginn? Eigum við að ræða þessa arfa skoppandi, ringlandi vitleysu að snúa umferð við á Laugaveginum? Hvað málið? Af hverju vill borgarstjórnin, eða réttara sagt meirihluti borgarstjórnar, hafa alla upp á móti sér? Hvaða trend þetta? Telur meirihlutin sig vera orðin það valdamikil að það sé hægt að fara gegn vilja allra íbúa í Reykjavík hverju gælu verkefni og fætur öðru? Ég spyr mig, fólkið sem að horfa á þennan fund spyr sig, íbúa Reykjavíkur spyrja sig, sífellt verið að fara á móti vilja íbúana. Eigum við að taka málið upp aftur sem vorum að ræða hér fyrir í dag? Flugvöllin í Vatnsmýrinni? 70.000 undirskriftur lágu þar að baki, samt haldið áfram. Þetta hreint með ólíkindum, virðulegi forseti, þetta dæmi þráhyggju, þetta dæmi mikla ögrun eins og ég sagði. Jú, endilega hafa íbúi í Skerjafirði algjörlega hreint á móti sér. Sem betur fyrir eru borgarstjórnarkosningar eftir 3 ár. Sem betur fyrir. Fólk gleymir ekki svo glatt þegar stjórnvald eins og Reykjavíkurborg fer beint á móti vilja þess. Ég hérna með bókun sem ég ætla að lesa, forseti, og hún hljóðar svo. Borgarstjóra voru afhentar tæplega 300 undirskriftir íbúa Skerjafjarðarsvæðisins í upphafi borgarstjórnarfundar, þar sem því mótmælt að breyta í póstnúmeri í 102 auk Vatnsmýrinnar. Þetta svæði allt sunnar Hringbrautar en mörk póstnúmeri 105 og 107 haldast óbreytt. Þessi mótmæli eru engu höfð hjá meirihlutanum. Það til skammar hvernig haldið hefur verið á málinu þvert á vilja íbúana. Íbúalýðræði bara upp á punt og notað í ræðu og riti á tyllidögum. Borgarbúar verða að vita það að þessi þvingaða póstnúmerabreyting kostar þá tæpa 3 milljónir og skal kostnaðurinn tekinn af kostnaðarliðnum ófyrirséð. Meirihlutin velur ávallt ófrið þegar friður í boði. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Það kemur kannski ekki óvart að nýja hverfi vill nýja númerið og gamla hverfi vill gamla númerið. Þannig er það. Og ég skil vel að þeir sem eru á Hlíðarenda vilji fá nýtt póstnúmer. Það er hins vegar svolítið asnalegt að vera að biðja álit íbúana þegar að það síðan liggur fyrir í Skerjafirði eða gamli Skerjafirði vill ekki vera með. Þá hefði verið heppilegra að fara bara með Hlíðarenda. Og svo er það hitt, ég ætla nú ekki að tala ófrið, en er að meiri hlutin á val það að eyða nokkrum miljónum eða ekki, þá vilur hún á að eyða nokkrum miljónum. Og það er kannski skrítið að við séum sem borg að borga hlutafélagi Íslandspósti fyrir uppfærslu á kerfinu sinu. Ég held að við ættum ekki að vera að borga fyrir uppfærslu á farsímakerfinu eða öðrum kerfum svoleiðis. En að öðru leyti þá held ég að þetta sé gott númer fyrir Hlíðarenda og það er nýja byggðin og maður sé fyrir sér að nýtt póstnúmer henti nýrri uppbyggingu, ég er alveg sammála því. En það hefði náttúrulega verið skemmtilegast ef að það hefði verið gert í friði með íbúanum og ekki kosta nokkra milljónir. Þetta er bara þannig og ég held að það hefði verið svona léttari yfir því að láta nýja hverfið fá 102 ef að gamli Skerjafjörðurinn hefði bara fengið að vera í sínum 101. En það er svona, þannig er þetta og við erum hér. Við ættum náttúrulega ekki verið í borgarstjórn að rífast póstnúmer, en það er staðan og við þurfum að klára þetta hér. En vona að það verði gert siðsamlega og það verði ekki dónaskapur hér. En við allavega sátum hjá flest og sáum ekki ástæðu til þess að styðja þetta, en við erum ekki á móti því að nýja hverju fá nýtt númer. Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, ég var nú svona kannski verið að viðurkenna það að fyrst þegar þetta mál kom upp var ég ekki mikið upptekin að því. Mér fannst þetta ekki vera svona kannski málana, en svo fór ég náttúrulega að hugsa þetta í samhengi við allt þetta tal samráð. Og mér er þótt eins og ég hef áður sagt það vera meira í orði en á borði og og auðvitað skiptir það meiri hluta þessara borgar hér í borgarstjórn engu einasta máli þó að Skerjafjörðurinn fá að halda sínu póstnúmeri eitthvað lengur. Þannig að þetta á auðvitað ekki að þurfa að vera, það á ekki að þurfa að henda þessu inn núna bara til þess að róta upp einhverjum leiðindum. Hér er alveg ljóst að þetta skiptir marga máli í þessu hverfi og það ber að virða það, hvað sem svo hverjum þykir mikilvægi þess. Við erum jú að tala póstnúmer. En hér mætti einstaklingar, íbúar með undirskriftir fyrir fundin í dag sem bara sýnir hvað þetta fólk hefur lagt mikið á sig til að safna þessum undirskriftum og þetta er greinilega tilfinningamál og við verðum auðvitað að virða það. Þannig að ég hugsa með mér og líka í ljósi alls þessa leiðinda í kringum þessar lokanir á Laugaveginum þar sem að lítið ef nokkuð hefur verið samráð, já bara alls ekki neitt allavega við rekstraraðila sem þarna eru, eins og þeir segja, að þá er þetta svona aftur verið að fara gegn vilja fólks og það stórum hópum og það finnst mér hið versta mál. Þannig að ég er með stutta bókun og hún er svona: Borgarfulltrúi Flokks fólksins vill styðja íbúa svæðisins í þessu máli vegna þess að yfir þá hefur verið valtað af borgaryfirvöldum. Þetta er enn eitt dæmið loforð, samráð sem er að mestu bara í orði en ekki á borði hjá meiri hlutanum. Dæmin eru víðar, til dæmis er gróft dæmi yfirgang og skort á samráði hvað varðar lokanir gatna í miðborginni og ákvörðun varanlega lokun sumra þeirra allt árið án samráðs við rekstraraðila og borgarbúa. Vel kann að vera stundum sé kallað eftir sjónarmiðum íbúa og þá kannski meira til að geta sagst hafa gert það, en síðan eru sjónarmið athugasemdir einfaldlega hundsaðar. Flokkur fólksins tekur undir með borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að á meðan flugvöllurinn er enn í Vatnsmýrinni breytir engu þótt þetta póstnúmer sé áfram það sama.
Hér er ekki neins konar forgangsmál að ræða og óþarf að verja fé í þetta núna sem betur mætti nota til að styrkja grunnþjónustu. Og síðan auðvitað bara hugsa ég með mér að hér ættu allir að taka þátt í þessu og ekki bara meirihlutinn, heldur líka allur sjálfstæðisflokkurinn. Mér skipta máli líka að flokkurinn standi saman að þessu máli. Og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur virkilega farið fram af krafti og flokkurinn hennar á þetta standa að baki henni þar. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Ekki hafa fleiri beðið orðið undir þessum lið og telst þá umræðu lokið undir framlagningu fundargerðar borgarráðs frá 7. júní og verður gengið til atkvæðagreiðslu á þeim lið sem eftir að greiða atkvæði sem er 35. liður Vatnsmýri póstnúmer 102. Okkur hefur borist ein breytingatillaga. Er það svo að allir borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins eru á þeirri tillögu? Er þetta frá borgarfulltrúanum Mörtu Guðjónsdóttur? Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, lagði fram þá tillögu og verður fyrst gengið til atkvæðagreiðslu þá breytingar tillögu sem okkur hefur borist og hljóðar breytingartillagan svo. Borgarstjórn Reykjavíkur fellur frá því að óska eftir breytingu á póstnúmeri Skerjafirði og vestan Njarðargötu að Suðurgötu úr 102, 101, 102. Þannig heldur svæðið póstnúmerinu 101 en hlíðarendasvæðið verði 102. Með slíku fyrirkomulagi er komið til móts við íbúa á báðum svæðum, bæði í Skerjafirði og er þetta breytingartillagan sem að verður fyrst tekin afstaða til áður en að það verður tekin afstaða til tillögunnar sem slíkrar. Þau ykkar sem samþykk eru þessar breytingartillögu sýni þess merki og þau sem á móti kunna vera. Og er það fellt. Já, og ein hjáseta. 12 á móti, 11, nei, 10 með og ein hjáseta. Já, glæslegt. Og þá verður tekin afstaða til 35. liðar sem er Vatnsmýri, póstnúmer 102, afsakið. Þau ykkar sem samþykk eru sýni þess merki. Svo óbreytt. Og þau sem á móti kunna vera er það samþykkt með 12 atkvæðum gegn 3 og þá er 1, 2, sem þýðir 8 jásetur. Já. Það er alveg rétt. Já. Ætla borgarfulltrúin að lesa bókun? Já, gjörðu svo vel, Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, les bókun. Og tilkynning undir hvaða lið? Það er það væntanlega 35. lið. Já. Forseti góðir borgarfulltrúar, það hryggir mig að ekki hafi verið hlustað á íbúa Skerjafjarðar í þessu máli og íbúalýðræðið hefur ekki verið virt. Þannig að ég legg fram eftirfarandi bókun. Borgarráð kalla eftir sjónarmiðum íbúa en það er marklaust ef ekkert tillit er tekið til athugasemda. Hægðarleikur hefði verið að koma til móts við alla aðila með því að breyta póstnúmerinu 102 á Hlíðarenda og leyfa póstnúmerinu í Skerjafirði og vestan Njarðargötu að halda sér meðan flugvöllurinn er enn í Vatnsmýrinni. Íbúar í Skerjafirði hafa margítrekað komið þeim sjónarmiðum sínum á framfæri við borgaryfirvöld að óeðlilegt sé að breyta póstnúmeri hverfisins úr 101 í 102 til samræmis við Hlíðarendasvæðið. Íbúar telja að á meðan flugvöllurinn er enn í Vatnsmýrinni sé ekki tímabært að breyta póstnúmerinu enda þá 2 aðskilin hverfa að ræða sem sækja alla sína þjónustu á sitt hvoru svæðinu og eiga lítið sameiginlegt. Þá benda íbúar í Skerjafirði réttilega á að þeir sæki sína þjónustu í Vesturbæinn sem tilheyri póstnúmerinu 107. Með breytingu á póstnúmeri Skerjafjarðar er farið þvert gegn vilja íbúa og sannar eina ferðina enn að allt tal meirihlutaflokkana í borgarstjórn íbúalýðræði er innantómt orðagjálfur á tyllidögum.
Ljóst að eingöngu komið til móts við vilja uppbyggingaraðila á Hlíðarendasvæðinu en ekki vilja íbúa í gömlu rótgrónu hverfi og engin rök styðja að ekki hafi verið hægt að koma til móts við vilja beggja aðila. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að lesa bókun. Verður það gengið til næsta liðar sem 19. liður. Lagðar eru fram fundargerðir forsætisnefndar frá 14. júní, skóla- og frístundaráðs frá 11. júní, skipulags- og samgönguráðs frá 5. júní og velferðarráðs frá 5. júní. Nú hafa þessar verið lagðar fram. Óski borgarfulltrúar að taka til máls eða flytja bókanir undir þessum fundargerðum, þá það sjálfsagt að gera það núna áður en gengið verður til staðfestingar liðana sem að liggja fyrir. Já, það búið að leggja fram fundargerðirnar og gjörðu svo vel og borgarfulltrúi vill lesa bókun undir þessum fundargerðum. Allt sem að heyrir undir þessar fundargerðir sem eru allir liðirnir hana undir. Já. Núna rétti tími. Gjörðu svo vel. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Ég með bókun undir liðin varðar samþykktir. Það liður 2. til 8. Það lagi. Vill borgarfulltrúi hafa sömu bókunina undir mörgum liðum? Já, þetta varðar allar samþykktir. Já, þannig að allar samþykktir sem frá 2 til 8. Samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og samþykktir fyrir fagráðin. Já. Já. Ég með bókun. Já, og íbúaráð. Og íbúaráði líka, já. 2 til 8 var ég búin að segja. 2 til 8. Já, ég fór að hugsa smá formála að þessir bókun að ég hef ekki getað haft nein áhrif á þessar samþykktir eða breytingar eða neitt varðar þetta. Mér finnst þetta nánast ekki koma mér neitt við, þannig að okkur ætti að vera samþykja eitthvað sem ég hef stundum komið með einhverja breytingatillögur en þær hafa bara farið eins og við vitum eitthvað annað. Þannig að mér langaði bara að hafa bókun hérna og hún svona borgarstjórn fjölskipa stjórnvald eða á að vera það en þannig það ekki beinlínis í praxís. Sem dæmi hefur borgarfulltrúi Flokks fólksins ekki tekist að hafa aðkomu að breytingum á samþykktum. Þær tillögur sem lagðar hafa verið fram í þeim efnum hafa ýmist verið felldar eða vísa frá. Borgarfulltrúi Flokks fólksins situr því hjá við atkvæðagreiðslu samþykktir. Af hálfu minnihluta fulltrúa hafa oft verið lagðar fram tillögur að góðum breytingum í vetur. Til dæmis að áheyrnar fulltrúa minnihlutans fá að sitja í öllum ráðum og nefndum nema barnaverndarnefnd til að geta betur fylgst með öllum málum. Annað dæmi tillaga að borgarstjórnarfundir hefjist fyrr en oft. En oft þarf að fresta helmingamálum fundarins vegna þess að langt liðið fram á kvöld og jafnvel fram á miðnætti. Þetta einungis brot af tilraunum minnihlutans sem lagðar hafa verið fram til að stuðla jákvæðum breytingum og samþykktum í stjórnsýslu borgarinnar. Og ég sendi þetta eftir smá, hérna laga einu öll. Síðan það bókun við lið 4 við fundargerð skóla og frístundaráðs í borgarstjórn. Borgarfulltrúi Flokks fólksins þykir leitt að þessi tillaga skyldi ekki fá náð fyrir augum meirihlutans. Hér mikilvægt verkefni að ræða, það innleiðing á heimsmarkmiðum Sameinuðu þjóðanna þar sem lagt sérstaklega til að fjalla verði þau í leikskólum borgarinnar. Þessi tillaga getur alveg fallið að menntastefnunni sem kemur einnig inn á heimsmarkmiðin. Flokkur fólksins hér að hugsa þau yngstu en geta flestir verið sammála því að með því að byrja snemma og einmitt á leikskólaaldri líklegt að börnin meðtaki fræðsluna og geti byrjað að taka þátt á eigin forsendum allt eftir aldri, getu og þroska. Allt efni hægt að fá að kostnaðarlausu hjá félagi Sameinuðu þjóðanna og á netinu. Mikilvægt ekki síður að grunnskóla leggja áherslu á heimsmarkmiðin í sinni almennu kennslu, starfi og leik. Það því leitt að þessi tillaga fékk ekki brautagengi eins og hún væri ekki þess verð að fá nánari skoðun. Vel hefði mátt leyfa henni að fljóta með samhliða innleiðingu menntastefnu. Borgin á að vera frumkvöðull hvað þetta varðar, draga vagninn og gera það með reisn. Og ég með bókun við lið 20 í fundargerð skipulagsráðs. Komið að því líka? Skipulags- og samgönguráðs frá 5. júní, já. Já. Það var 20. Já. Tillöga eða krafa
kröfu Flokks fólksins að haft verði samráð við rekstraraðila og borgarbúa vegna lokana í miðbænum var frestað í skipulagsráði 5. júní. 300 rekstraraðilar við Laugaveg hafa með undirskrift sinni mótmælt ákvörðun lokanir og óttast afkomu sína. Fyrir liggur tvíþætt viðhorfskönnun sem sendir rannsóknir framkvæmdi fyrir miðborgina okkar og samtök verslunar og þjónustu. Niðurstöður sýna mikla óánægju hjá rekstraraðilum og hjá borgarbúum sem búa ekki miðsvæðis. Fyrirtæki sem þjónusta mat, drykki og minjagripi ganga og ánægja helst meðal yngra fólks og þeirra sem sækja skemmtanalífið. Það stefnir í einsleitan bæ, bæði hvað varðar rekstur og mannlíf. Niðurstöður hljóta vera áfall fyrir borgaryfirvöld og miðborgina okkar sem greinilega væntu þess að sjá stuðning við stefnuna. Þvert á móti sýna niðurstöður að göngugötur að fæla fólk frá. Verði ekki horfið frá þessari stefnu bærinn að missa af 4. hverjum viðskiptavini. Ekki allir undrandi því sterkar vísbendingar voru að stór hluti fólks hættur að sækja miðbæinn. Samráð hefur verið lítið sem ekkert. Sérstakt að skoða kynjamismun í þessu sambandi en 25% karla og 21% kvenna myndu koma sjaldnar ef göngugötur væru varanlegar. Rekstraraðilar í miðbænum hafa ekki efni á því að missa svona stóran viðskiptavinahóp. Og þá held ég sé búin. Má forseti biðja borgarfulltrúa að endurtaka undir hvaða lið, undir skóla- og frístundaráði? 4. liður. 4. liður, skóla- og frístundaráðs frá 11. júní. Bestu þakkir fyrir þetta. Þá, já, glæsilegt. Þá það Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi sem hyggst taka til máls. Já, forseti borgarstjórn, ég með eina spurningu og svo ég með bókanir sem ekki tilbúnar, þannig að ef ég fæ að spyrja spurninguna og síðan klára bókanir. Mér langaði að spyrja aðeins með hlutverk nýsköpunar í nýju ráði mannréttinda nýsköpunar og lýðræðisráðs. Og já, takk. Já, Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi hefur klárað sína ræðu en þá það Skúli Helgason sem borgarfulltrúi sem hyggst taka til máls. Forseti ágæta borgarstjórn, kem hér upp til þess að svara fyrir afstöðu meirihlutans varðandi það mál sem Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, viðraði úr fundagerð skóla- og frístundaráðs frá 11. júní og fjallar heimsmarkmiðin. Allir sammála það að heimsmarkmiðin eru afar mikilvægt verkefni en af praktískum ástæðum, eins og við köllum það, þá vorum við þeirra skoðunar að það væri ekki skynsamlegt að fara inn í formlega innleiðingu á heimsmarkmiðunum í leik- og grunnskólum borgarinnar á þessum tímapunkti á sama tímum og við erum nýhafin í viðamiklu innleiðingaverkefni á menntastefnu borgarinnar. Hins vegar hefur vinna verið lögð það að skoða hvernig heimsmarkmiðin fléttast saman við þær áherslur sem í menntastefninu og það eru margir snertifletir sem að tengjast til dæmis heilbrigði, jafnrétti kynjana, sjálfbærni, auknum jöfnuði og svo framvegis. Og rétt að halda því sérstaklega til haga að ýmsar starfsstöðvar sviðsins eru í dag að vinna í reyndað innleiðingu á heimsmarkmiðunum að eigin frumkvæði, meðal annars undir merkjum réttindaskóla Sameinuðu þjóðanna. Á við Laugalækjarskóla og Laugarnesskóla. Hólabrekkuskóli að bætast í þann hóp í haust og síðan hafa allir grunnskólarnir í Vesturbæ ákveðið að koma inn í verkefni frá og með næsta skólaári. Melaskóli, Hagaskóli, Vesturbæjarskóli og Grandaskóli. Og þessu til viðbótar hægt að segja frá því að það mikill og vaxandi áhugi hjá mörgum leikskólum borgarinnar að koma sömuleiðis inn í hliðstætt verkefni. En ég ætla að lesa upp gaggbókun varðandi þetta mál. Hún svona: Vinna við innleiðingu menntastefnu Reykjavíkur í fullum gangi
og sú stefna endurspeglar með mjög markvissum hætti þá grundvallarsýn sem birtist í heimsmarkmiðunum. Rétt þykir að setja innleiðingu menntastefnu í forgang og það mat okkar að ekki sé skynsamlegt að ráðast í viðamikið innleiðingaferli á hliðstæðum markmiðum samhliða þeirri vinnu. Af þeim praktísku ástæðum greiðum við atkvæði gegn tillögunni þó málefnið sé sannarlega mikilvægt. Þá skal því haldið til haga að ýmsar starfsstöðvar sviðsins eru í reynd að innleiða heimsmarkmiðina eigin frumkvæði meðal annars undir merkjum réttindaskóla Sameinuðu þjóðanna og liggur fyrir að þeim mun fjölga talsvert strax á næsta skólaári. Skúli Helgason borgarfulltrúi hefur klárað sína ræðu og það þá Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi sem hefur óskað eftir orði. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég kem hér upp undir þeim lið sem snýr að samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskap borgarstjórnar. Ég tók nú svo langar ræður hér á forsætisnefndarfundi, ég ætla ekki að fara að endurtaka það enda tíminn kominn langt fram á kvöld og ég lýsi við mikilli gagnrýni á þessar samþykktir. Hugsið ykkur það að þurfi 87 greina samþykkt til þess að geta stjórnað Reykjavíkurborg og varðandi stjórnsýsluna þar að segja það sem snýr að pólitíkinni. Þetta alveg reynd með ólíkindum. Það búið að flækja þetta mál svo mikið og tvítaka og þrítaka hér í þessum samþykktum að þetta eru verra en þingsköp Alþingis. Þannig að sem dæmi til að rökstyðja mál mitt þá hér fyrsti kafli skipan borgarstjórnar, sjálfstjórn hennar og verkefni Reykjavíkurborgar. Hlustuðu nú hvernig fyrsta grein hljómar, skipan borgarstjórnar. Borgarstjórn Reykjavíkur skipuð 23 borgarfulltrúum sem kjörnir eru lýðræðislegri kosningu af íbúum sveitarfélagsins samkvæmt lögum kosninga til sveitarstjórna. Streku út, algjör óþarf að hafa þetta, það eru 23 borgarfulltrúar. Önnur grein, sjálfstætt stjórnvald. Reykjavíkurborg sjálfstætt stjórnvald sem stjórnaðar að lýðræðislega kjörinni borgarstjórn í umboði íbúa sveitarfélagsins. Delete, strek út. Svona þetta í 87 tölusettum greinum. Þannig að ég ætla ekki að leggja fram bókun, þetta fyrri umræða. Ég hef miklar athugasemdir við þetta eins og ég sagði, ræddum þetta vel á fundi forsætisnefndar og ætla að treysta því að nýr forseti borgarstjórnar standi við þau orð að við komum saman í sumar og förum yfir þetta lið fyrir lið, minnkum umfangið, reynum að koma svo fyrir á örfáum A4 blaðsíðum í stað þess að hafa þessa samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskap borgarstjórnar heila bók. Heila bók. Þannig að þessi orð verði ekki fleiri, ég ekki með bókun, ég treyst á samstöðu borgarstjórnar eða réttar að sagt forsætisnefndar í vinnu í sumar og fram á haustið áður en þetta verður tekið hér til samþykktar í borgarstjórn til annar umræðu og ef ég fæ ykkur ráðið þá verður þessum greinum fækkað mjög. Og þar að auki eru komnar hér breytingartillögur sem stangast hvor og aðra því þegar þetta eru svona umfangsmikið orðið að heilri bók þá ekki nokkur leið að hafa yfirsýn yfir málið frá þeim sem eru að breyta þessu. Þannig að það ég fann í fljótaskrift á síðasta fundi forsætisnefndar að minnst kosti 2 atriði sem stönguðust á í þessari samþykkt. Meðal annars snýrist annað atriðið hvort að það ætti að vera skriflega kosningar eða ekki skriflega kosningar. Einu stað áttu að vera og hinum ekki og svo til mig stendur í þessari samþykkt að kosningar skulu vera rafrænar. Það eru ekki einu sinni rafræni takkar hérna til að greiða atkvæði í salnum. Þannig að það fullt inni í þessari samþykkt sem bara á alls ekki við. Þannig að ég heiti ykkur því að ég kem til með að taka vel til í þessari samþykkt, fái ég ykkur ráðið og ég vonast til að nýr forseti hafi forgöngu það því að ég veit að hann maður einfaldleikans eins og kom fram hér í vinnunni varðandi siðareglunar sem var fækkað úr einhverjum 4, 5, 6 af 4 blaðsíðum niður í 7 punkta sem rúmast að hálfri blaðsíðu. Það vel gert. Þannig vil ég hafa þessa samþykkt. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við
lokið máli sínu og er það þá Páll Bartósek borgarfulltrúi sem hyggst taka þetta máls. Já, ég þakka nú ágætlega hlý orð í minn garð og ég svona kannski hef áhyggjur að ef að fækkun úr 4 síðan í 11 línu var ekki nóg, þá veit ég hversu miklu ég get lofa til þess að við endum það í stað að allir borgarfulltrúar geti sameinast þær reglur sem þar á endum munu sitja, því að þó svo að það sé gott að skera niður í þessum bálki eins og annars staðar, þá veit ég hvort að niðurskurður á þessari stærðargráðu sem þar jafnvel meiri sé raunsær. En ég get hins vegar tekið undir það að ég held að þessu máli sé alveg tilefnis að sjá hvort við getum ekki farið yfir þessar breytingar lið fyrir lið og ákveða hvort við getum ekki lendið þannig að við sannmælumst öll og síðan hvort sem í þeirri atriðum eða næstu ákveðið hvort að við sjáum tilefni þess að gera einhverjar breytingar annarkvort til einföldunar eða til þess að breyta með einhverjum hætti því hvernig við vinnum hér í borgarstjórn. En ég ítreka það og ég stend við það sem ég sagði þá á þessum forsætisnefndarfundi. Ég er meira en tilbúin til viðræða við hvern þann sem vill það að reyna að ná sáttum breytingar á samtökum stjórn og stjórnskipunar. Páll Bartósek borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og þá hafa ekki fleiri borgarfulltrúar hvatt sér hljóðs undir þessum lið og telst umræðu því lokið og verður gengið til atkvæðagreiðslu þá liði sem þarf að samþykkja. Og biði ég borgarfulltrúa að vera tilbúnir, enda eru þetta nokkrir liðir. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Svo virðist vera og verður gengið til atkvæðagreiðslu. Fyrst er það annar liður fundargerðar forsætisnefndar, breyting á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar ásamt viðaukum. Hér er lagt til að vísa þessari samþykkt til síðari umræðu. Þau ykkar sem samþykki eru sýna þess merki. Þau sem á móti kunna vera verða samþykkt með 13 atkvæði. Það er verið að leggja það til að vísa samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar ásamt viðaukum til síðari umræðu. Þau ykkar sem samþykk eru við endurtökum atkvæðagreiðslunnar sýna þess merki. Þau ykkar sem samþykk eru sýna þess merki skýrt og greinilega, bestu þakkir. Og þau sem á móti kunna vera og er þetta samþykkt með 21 atkvæði. Það verður tekin fyrir 4. liður fundargerðar forsætisnefndar. Það er samþykkt fyrir mannréttinda, nýsköpun og lýðræðisráð og hér er þessi samþykkt lögð hér fyrir og þau ykkar sem samþykk eru sýna þess merki. Skýrt og greinilega, þau sem samþykk eru sýna þess merki og þau sem á móti kunna vera og er það samþykkt með 20 atkvæði. Þá er það 3. liður fundargerðar forsætisnefndar samþykkt fyrir skipulags- og samgönguráð. Þau ykkar sem samþykk eru sýna þess merki. Þau sem á móti kunna vera og er það samþykkt með 21 atkvæði. Þá er það 5. liður fundargerðar forsætisnefndar samþykkt fyrir skóla- og frístundaráð. Þau sem samþykk eru sýna þess merki. Þau sem á móti kunna vera og er það samþykkt með 20 atkvæði. Þá er það 7. liður fundargerðar forsætisnefndar sem er samþykkt fyrir umhverfis- og heilbrigðisráð og þau ykkar sem samþykk eru sýna þess merki. Skýrt og greinilega og þau sem á móti kunna vera er það samþykkt með 20 atkvæði. Já, var það ekki? Sjálfstæðisflokkur, Flokkur fólksins og Miðflokkur sátu. Þá er það 7. liður fundargerðar forsætisnefndar samþykkt fyrir velferðarráð. Þau ykkar sem samþykk eru sýna þess merki. Þau sem á móti kunna vera er það samþykkt með 20 atkvæði. Það er 8. liður samþykkt fyrir íbúaráð. Þau ykkar sem samþykk eru sýna þess merki. Þau sem á móti kunna vera er það samþykkt með 20 atkvæði. Þá er það 13. liður fundargerðar forsætisnefndar tillaga sumarleyfi borgarstjórnar. Þau ykkar sem samþykk eru sýna þess merki. Og þá er það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Já, tillaga sumarleyfi borgarstjórnar hljóðar svo að það er samþykkt að fella niður reglulega borgarstjórnarfundi í júlí og ágúst samkvæmt heimild í 4.
málsgrein 8. greinar samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar fundarskap borgarstjórnar númer 715 frá 2013 í sumarleyfi borgarstjórnar fyrir borgarráð með sömu heimildir og borgarstjórn hefur ella. Næsti fundur borgarstjórnar yrði þá í byrjun september. Fyrsti þriðjudagi september. Þá höfum við lokið þessum málum og síðast á dagskrá kosning forseta borgarstjórnar og varaforseta, 1. til 4. varaforseta. Fyrst fer fram kosning á forseta borgarstjórnar og verður sú skrifleg. Það búið að samþykkja allar fundargerðir. Það hafa verið lagðar fram. Já, fundargerðir eru lagðar fram og það búið að samþykkja þá liði sem þurfti að samþykkja undir til. Nú höfum við lokið við það. Nú verður kosning forseta borgarstjórnar. Einu. Fyrst það forseti borgarstjórnar. Svo verður fyrsti forseti, annar forseti, þriðji og fjórði. Fyrir framan og eftir? Bara einn í einu. Bara einn í einu? Já. Annars að brjóta þessa flokkun samþykkt. Það verður kosið alla forseta. Fyrst það forseti borgarstjórnar, svo það fyrsti forseti, annar forseti. Núna bara fyrsti, nú eru bara að kjósa forseta borgarstjórnar. Eina mannesku. Forseti borgarstjórnar. Eins og að farið yfir í forsetisnefnd þá þetta einstaklingskjör eins og áður en það öðruvísi masterskjali? Á kosningunni? Forseti vill biðja skrifara, ekki þá nýkjörnu heldur skrifara forseta, gömlu skrifarana að koma. Það að segja Sigurborgu Ósk Haraldsdóttur og Vigdísi Hauksdóttur. Það biðja skrifara, mína skrifara Vigdísi Hauksdóttur og Sigurborgu Ósk Haraldsdóttur að koma og vera viðstaddar þetta kjör. Byrja að sýta þér að vatna fyrir. Þegar ég lúst.
Við teljum þetta fínt. Og þá verða lesin upp atkvæði til forseta borgarstjórnar. Pavel Bartošek, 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 Auður og Pavel Bartošek. Og það þá staðfest að Pavel Bartošek kjörinn forseti borgarstjórnar réttmætu kjöri, 22 atkvæði og 1 hjáseta. Verður það gert örstutt fundarhlé. Þá verður fundi haldið áfram. Borist hefur tillaga það að
kjósa varaforseta í einni kosningu, einni listakosningu. Borist hafa tilnefningar og ef enginn andmælir því þá verður það gert á þann hátt að 1. til 4. varaforseti verða kjörnir í listakosningu. Og enginn andmælir því og þá álitið svo að það sé samþykkt og verður það gert. Lagt til að 1. varaforseti verði Sabine Leskopf, að 2. varaforseti verði kjörinn Eyþór Laxdal Arnalds, 3. varaforseti verði kjörinn Guðrún Ögmundsdóttir og 4. varaforseti verði kjörinn Marta Guðjónsdóttir. Þau ykkar sem samþykk eru sýni þess merki. Og það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Takk fyrir það og innilega til hamingju. Áður en ég rétti nýjum forseta borgarstjórnar hamarinn, þá óska ég, og þá eftir að klára að lesa bókanir. Eigum við þá kannski að klára það fyrst? Ég held að ég byrja á því að klára mitt starf og leyfi nýjum forseta að klára bókanir af því að það unnarslegt. Og ég vil enda því að þakka fyrir þetta góða ár. Það búið að vera lærdómsríkt, krefjandi en líka skemmtilegt og gefandi. Og vil ég enda á því, af því að ég, sjáu þið til, og ekki endilega forseti, ekki lengur. Ég vil enda á því að lesa júnímorgun eftir borgarskáldi Tómas Guðmundsson sem prýðir líka þetta góða hús, ráðhúsið. Og það svo viðeigandi því það júní og gleði í hjarta. Og hljóðar ljóðið svo. Úðinn drýpur og sindrar í silfurgljá, í svona veðri finnst regninu gaman að detta, á blómin sem nú eru upptekin af að spretta og eru fyrir skemmstu komin á stjá og upp úr regninu rís hinn unga borg, rjóð og tær eins og nýstíin upp að baði og sólin brosir á sínu himneska hlaði og horfir með velþóknun yfir stræti og borg og torg og léttir geislar glitra lygnan fjörð eins og glóbjört minning tunglskinið frá í vetur og engan ég þekki sem gæti gert þetta betur en Guð að búa til svona fallega jörð. Takk fyrir mig. Ég óska þér velfarnaðar. Takk. Takk fyrir samstarfs. Takk. Nú áður en við göngum til hápunktar þessa dagskrár sem upplöstu bókana í lokasundar, þá langar forseta að þakka fyrir sig og það traust sem honum hefur sýnt í þessari kosningu að vera í forsvari fyrir æðstu stofnun höfuðborgarinnar, sjálfa borgarstjórnina. Nú ekki óraði forseta fyrir þessu að þetta myndi vera hans hlutskipti þegar hann steig hérna inn á land 1988 og fór í flugurutuna á leið í bæinn í gegnum mjög undarlegt landslag á honum fannst. En árið þar á eftir voru spennandi tími bæði í hans gamla heimalandi sem og í hinu nýja og þessi sameiginlegi pólitíski áhugi fléttaðist inn í áhuga sem fékk að blómstra, auðvitað líka þökk sé nærað umhverfi hjá hans fjölskyldu og hans skólafélögum sem kenndu honum íslensku og hans kennurum sem hjálpuðu til við það líka. Forseti eins og kemur fram mikill áhugamaður fegurð lýðræðis og þeim regluleikum sem því fylgja. Leikreglum sem gera meirihlutum kleift að taka ákvarðanir og minnihlutum kleift að lýsa skoðun sín á þeim og leikreglum sem tryggja friðsæl hlutverkaskipti á milli þessara tveggja hlutverka í samræmi við vilja kjósenda. Forseti mun starfi sínu einbeita sér því að vera forseti allra borgarstjórnar, allra borgarfulltrúa og leitast eftir því að búa til andrúmsloft umhverfi sem hvetur til samtals og málamiðlara. Forseti hættir ekki að vera borgarfulltrúi og mun áfram tjá sína skoðanir og vinna þeim brautargengi. En í hlutverki sínu sem forseti mun forseti vera fyrirsjáanlegur, formfastur og sanngjarn. Forseti þakkar einnig fráfarandi forseta, Dóru Björt Guðjónsdóttur, fyrir samstarf liðnu ári. Í hennar tíð gerist margt mjög gott. Til dæmis var samþykkt að stækka hóp varaforseta og fela fulltrúa minnihluta að stýra fundum borgarstjórnar.
Það er ákvörðun sem hefur reynst afar vel og skapað mjög jákvæða ásýnd borgarstjórnar að mínu mati. Atkvæðagreiðslan hér í dag leiðir í ljós að forseti nýtur ekki stuðnings allra í embættið, en forseti nýtur það sem áskorun og hvatningu til að hafa verkum sín þannig að allir borgarfulltrúar, sama hvað standa, geti berið til trausts. Forseti hlakkar til samstarfs við allra borgarfulltrúa og nú ætlum við að ganga til þess að lesa upp bókanir í lok fundar. Gjörðu svo vel, borgarfulltrúar Baldursdóttir. Forseti, Hamingju Óskir, borgarstjórn. Ég var með bókun við tillögu sjálfstæðismanna. Mig langar að lesa hér. Borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur ekkert á móti rannsóknum á veðurfari og vera kann að meiri upplýsingar nærveður muni koma að gagni. Borgarfulltrúi vill þó benda á eftirfarandi atriði. Skógur og skjólbelti draga úr vindhraða. Há skjólbelti hafa veruleg áhrif á vindhraða og þar með vindkælingu og álagi á fasta hluti. Byggingar breyta vindlagi í misjafnar áttir og þau áhrif tengjast hæð og byggingarlagi húsana. Erfitt kann að vera að meta slík áhrif með veðurstöð. Til að spá fyrir slík áhrif eru líkanprófanir á vindgöngum betri aðferð. Líkanprófanir eru til dæmis vel þekktar áður en hafnir eru gerðar til að mæla áhrif einstakra byggingarhátta svo sem brimvarnargarða. Veðurmælingar á nærveðri verða af ofangreindum ástæðum úreltar leið og umhverfinu hefur verið breytt og gildir þó einu hvort mælingar hafa kostað 10 eða 100 milljónir. Varla verður í framtíðinni unnið með úreltar upplýsingar og leggur borgarfulltrúi Flokks fólksins til að reynt verði að halda kostnaði við upplýsingar nærveður innan skynsamlegra marka. Ég átti eftir að lesa undir siðareglum. Borgarfulltrúi Flokks fólksins ekki mótfallinn þessum reglum, enda listi af almennum kurteisisreglum sem innbyggðar ætti að vera í hverja mannsku. Í umhverfi sem ríkir hér í borgarstjórn hef ég hins vegar ekki trú á að reglur sem þessar verði teknar alvarlega. Allavega ekki á meðan stjórnunarstíll meirihlutans litaður af slíkri valdbeitingu sem ég hef áður lýst í bókunum. Það verkferli sem meirihlutinn samþykkti einhliða til að starfsmenn eigi greiða leið að kvarta yfir borgarfulltrúum ber ekki mikinn vott vilja til góðra samskiptahátta eða samvinnu. Hvað þá svo óhróður sem borgarritari dreifði á sameiginlegu vefsvæði með stuðningi borgarstjóra fulltrúa minnihlutans og sagði þá vera eins og tudda. Með þeim orðum, þeir sem bregðast við orðum hans eru þeir segu. Einn fulltrúi meirihlutans kynntu undir á sama vefsvæði með því að nafngreina hrekkjusvínin eins og fulltrúin orðaði það. Varla samræmist þetta nokkrum siðareglum. Borgarmeirihluti núverandi sem að hluta til hefur setið í mörg ár hefur heldur ekki sýnt gott fordæmi þegar kemur að reglum gott siðferði. Í gögnum til dæmis úttekt braggans staðfest að valdhafar hafa farið á svig við siðareglur, til dæmis þær sem kveða á að forðast að hafa nokkuð sem falið getur í sér misnotkun á almannafé. Já, eftir líka að lesa við lið 7. Mína tillögu sem sagt bókun við afgreiðslu tillögu númer 7 metanið. Ertu með þetta? Borgarfulltrúi Flokks fólksins vill binda vonir við að tillaga Flokks fólksins að nýta metangas sem Sorpa framleiðir á metanvagna Strætó BS fá upplýsta umræðu í stjórn Strætó BS. Borgarfulltrúi brá talsvert við að frétta að Strætó hafi gert tilboð í vetnibíl og vonar að það tilboð sé runnið út í sandinn enda ekki mjög skynsamleg ráðstöfun. Eftir tilraun með vetnistrætó úr árinu 2000 ætlar borgarfulltrúi að vona að stjórnvöld láta ekki plata sig aftur enda það þannig að framleiðsla á vetni með rafgreiningu dýr.
En það er eina leiðin til að búa það til hér á landi. Þess vegna myndu þurfa að flytja það inn. Það er sárt að sjá hvernig metan er á söfnunarstað verðlaust og brennt á báli þegar hægt verður að nýta það sem orkugjafa á strætisvagna. Nefnt hefur verið að metanvagna séu hávaðasamir, borgarfulltrúi hefur ekki heyrt að það sé vandamál, en svo fremi sem ekki sé að ræða þess meiri hljóðmengun hlýtur sparnar og hagræðingar sjónarmið að ráða hér. Og þá held ég að þetta sé komið, þá eftir að senda þetta reyndar. Ekki slíta fundi fyrir en ég er búin að því. Gjörðu svo vel, Sanna Magdalena Mörtusdóttir, til máls til þessar bókunar. Samþykkt stjórn Reykjavíkurborgar og fundarskóp borgarstjórnar og líka undir samþykkt fyrir mannréttinda, nýsköpunar og lýðræðisráð, skóla- og frístaráð, samþykkt fyrir umhverfis- og heilbrigðisráð og velferðaráð. Fyrir borgarstjórnarkosningar á síðasta ári voru gerða breytingar á samþykktum borgarstjórnar sem felldu burtu rétt þeirra flokka sem ekki náðu kjör í ráð og nefndir að skipa áheyrnarfulltrúa með tillögu rétt og málfrelsi. Með því lokaðist það mestu aðgengi fámennra borgarstjórnarflokka að ýmsum ráðum og nefndum í stjórnkerfi borgarinnar. Nú nýlega hafa verið miklar umræður í borgarstjórn og lagðar fram tillögur í borgarráði sem hafa það að markmiði að gera kerfið skýrara og skilvirkara og fulltrúi sósíalistaflokksins leggur áherslu á mikilvægi þess að þeir flokkar sem ekki náðu kjör í ráð og nefndir fá að skipa þar áheyrnarfulltrúa. Hér er mikilvægt að taka fram að ekki barnaverndarnefnd að ræða heldur aðra nefndir og ráð. Þannig má auka skilvirknina ef fulltrúar allra flokka eru meðvitaðir hvað fer fram innan ráðana á þeim tíma sem slíkt á sér stað og slíkt tryggir að þeir geti þar lagt fram spurningar til að setja sig inn í málin. Slíkt tryggir líka tæplega 10.000 Reykvíkingar sem kusu 3 minnstu flokkana sem sitja í borgarstjórn fái að hafa sinn fulltrúa í ráðum og nefndum borgarinnar og slíkt tryggir þar með lýðræðislega aðkoma því að taka þátt í umræðum í ráðum og nefndum og slíkt eykur líka gegnsæi. Svo bókun við samþykkt fyrir íbúðaráð. Sósíalistaflokkurinn telur eðlilegra að íbúðaráðin kjósi sjálf formann ráðsins í stað þess að það sé í höndum borgarstjórnar sem kýs formann úr hópi kjörinna fulltrúa. Til að færa valdi til íbúðaráðana og auka á lýðræðistöku innan þeirra telur sósíalistaflokkurinn að ráðin sjálf eigi að fá að kjósa sinn formann. Svo bókum við tillögu sumarleyfi. Þó að borgarráð fari með sömu heimildir og borgarstjórn í sumarleyfi þess. Það er mikilvægt að taka fram að ekki allir fulltrúar borgarráðs hafa sömu heimildir innan borgarráðs með innan borgarstjórnar. Í borgarstjórn hafa allir fulltrúar atkvæðisrétt en slíkt á ekki við innan borgarráðs. Það er komið. Vilja fleiri borgarfulltrúar taka til máls til þessu bókunir? Já, gjörðu svo vel, Þórdís Lóa Þórsdóttir, borgarfulltrúi. Þetta er bókuvarðandi 35. lið sem snýr að Vatnsmýri. 18 ár eru síðan hugmyndin 102 Reykjavík fæddist í aðdraganda íbúakosninga Reykjavíkurflugvöll árið 2001. Í kjölfar skipulagssamkeppni var gefin út vegleg bók deiliskipulag í Vatnsmýri undir heitinu 102 Reykjavík. 102 Reykjavík var eitt mesta uppbyggingarsvæði í núverandi vaxtarskeiði borgarinnar. Nú þegar póstnúmerið er orðið að veruleika, tekur 102 Reykjavík við af 101 sem það póstnúmer þar sem mesta uppbygging landsins á sér stað. Innan póstnúmerisins eru Háskóli Íslands, Háskólinn Reykjavík, Stúdendagarðar Háskóla Íslands, Háskólagarðar HR, Vísindagarðar og allt rúmast innan póstnúmeris ásamt gömlu og nýju byggðin í Skerjafirði, nýju byggðin á Hlíðarenda og útivistarperlunni í Nauthólsvík. Áttu við ekki eftir að lesa strætóbókunina? Var búið að lesa hana? Og þá er það við mál til tillöguflokk fólksins vegna Sorpu. Stuttbókun best fer á því að stjórn strætó meti hvaða leiðir eru hagkvæmastar til að nýta vistvæna orkugjafa og efla þjónustu strætó. Umræðu vegna taf- og mengunargjöld, var búin að lesa það? Það var, við skulum bara doppeltryggja það, ég með þess að fallegu viskirödd núna. Rík samstæða hefur verið nauðsyn þess að fara í stórelda innviðauppbygging á höfuðborgarsvæðinu, í hjólastígum, borgarlínu og stofnvegaframkvæmdum, en heildarfjárfestingaþörfin inn á svæði hefur verið metin í rétt 100 milljarðar á næstu árum. Í skýrslu viðræðuhóps samgönguráðuneytis
og Samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu voru nýjar fjármögnunarlegar ávarpaðar sem eru jafnt hluti af þeim formlegu viðræðum sem nú eiga sér stað milli forsætisráðuneytis, fjármálaráðuneytis og samgöngu- og sveitarstjórnarráðuneytis annars vegar og SSH hins vegar. Og þá það umræða flugvöllinn. Vorum við ekki búin að lesa hana heldur? Skýrsla Þorgeirs Pálssonar margt mikilvægt framlag inn í umræðu hlutverk Reykjavíkurflugvallar í öryggiskerfi landsins. Meðal niðurstaðna í skýrslunni uppbygging nýs flugvallar í Hvassahrauni sem myndi efla hlutverk þess flugvallar sem var flugvallar fyrir millilandaflug. Hvassahrauni myndi tengja alþjóðaflugi í Keflavík við innanlandsflug í Hvassahrauni. Þá ótrúlega sá mikli ávinningur sem uppbygging íbúða í Vatnsmýri myndi hafa í för með sér. Nægir þar að líta til fyrsta áfanga uppbyggingar í Vatnsmýri sem nú á sér stað í Hlíðarenda í 102 Reykjavík. Og það var búið að lesa með siðareglur. Nei, það hugsa ég ekki. Áralangri vinnu við endurskoðun siðareglna nú lokið með samþykkt yfirgnæfandi meirihluta borgarstjórnar. Við vonumst þess að það einföldu og skýru reglur sem þar birtast verði okkur borgarfulltrúum öllum mikilvægt leiðarljós í störfum okkar út kjörtímabilið. Og þetta ekki tæmandi, forseti, held ég? Ég finn hann ekki. Getið þið sagt mér línu númer? Það var mál 2. Já, ég Ok, býtu já. Ég kom með þetta. Reglur skráningu fjárhagslegra hagsmuna sem vísað var til borgarráðs til fullnaðarafgreiðslu endurspeglar að mörgu leyti þær reglur sem Alþingi og alþingismenn hafa sett sér til að skýra frá sínum fjárhagslegu hagsmunum en bæta þó betur með þeirri breytingartillögu sem lögð var til sem eykur enn frekar á gagnsæi varðandi eignarhald. Reglur þessar hafa mikilvægar til þess að auka gagnsæi og miðla upplýsingu til almennings hvernig fjárhagslegir hagsmunir borgarfulltrúa eru. Þær eru settar til að auka traust á störfum stjórnsýslunnar og stofnana samfélagsins. Þá held ég að þetta sé komið. Þá hefur borgarfulltrúi Þórunn Þórðardóttir lokið við að lesa upp bókanir. Eru fleiri borgarfulltrúar sem þurfa að lesa upp bókanir? Svo sýnist ekki vera. Nú þá í ljósi þess að þetta seinasti fundur borgarstjórnar fyrir sumarhlé, þá ætlar forseti óskar bókafulltrúum öllum, starfsmönnum borgarinnar sem á borgarbúum, gleðilegs sumars og við sjáumst aftur í september. Fundi slitið klukkan 22:10.